Start screaming. Oh, thank you. Nice. Пожалуйста. Пожалуйста. Спасибо за cookies. За печенье. Så. За печенье. Запечень. Why does Russian always sound so Russian? They're always in a rush. Jan. Aha. They're always in a rush, Jan. Jan, they're always in a rush. Why? Okay. Ok. Hvar voru við? Ég vildi að koma því að því vorum að tala um hérna. Vorum að tala um sko að gera eitthvað sem er hérna Eiríkimanns verkarhing. Já. Já. Djöfull manstu. Það er Já, svona 5 klukkutíma síðan. Það var held ég ekki samt að síðast sem vorum að ræða að við slögtum. Nei. Það var mjög nálægt því. Vá. Allavega þá er hérna ein svona saga sem ég langar að segja af þannig hlutum. Þegar Lára var að vinna á hérna á tannlæknastofunni í bænum fyrir ofan eðlufólkið. Já, jú. Þá hérna kom sem sagt maður með aldraðra móður sína í tannlækningar og hún fer þannig í tannlæknastólinn og já, og þau eru að fara að gera við tennurnar henni og hann hafði ekki vita á því að láta þær í fyrsta leið vita að hún væri með stómapoka. Nei. Heldur, hafði hann ekki heldur vita á því að tæma stómapokan Ok. áður en þeir komu og svo annarkvort losnar hann eða rifnar hann eða eitthvað stómapokinn Ekki kallinn. og kallinn Á tannlæknastofunni. á tannlæknastofunni í stólnum og gæinn bara svona hands off, hægt og rólega bakkar út og bara Nei. og það er Lára sem stóð tannlæknir sem hún var að vinna með það er sáta bara uppi með bara gamla konu sem var bæði veið sko svona alveg orðin pínu rugluð sko, svona elli rugluð með rifin stómapoka út allt og ef það hafði ekkert með að fundið lyktina af þú veist þegar Svona marinuð kúk. nei, Marinast hann ekki svona og gerjast. nei, þú veist það er bara svona þetta er svona þetta er ekki alveg fullmelt fæða það er svona, það verður miklu sterkari eða svona alltaf öðru sér lyktaði og hérna þær bara einhvern veginn sáttu upp með að þrífa þetta pildi, Nei. þetta er einmitt svona þú veist ekki í mínum verkarhingdæmi Það er og þú veist gæinn leit líka á það þannig eins og þetta var ekki á hans ábyrgð heldur þetta er mamman skilur Ói, hvað það er eitthvað ömulegt þannig að já Það er En hvað þú veist, smúlu Já, eða hvað gerir gömlu konuna eða Þú veist, ertu með verkfærin í þetta? Þú veist, inn á tannlands ég veit að, þú veist, þú ert ekki mjög mikið að blóð út Nei, þú veist ein besta saga sem ég hef heyrt einhvern tímann var þegar við vorum eitthvað að borða saman með Hönn og Agli vinnufólk okkar og Egill svona byrjaði sögun eins og þetta væri mjög fólki okkar já, byrjaði svona sögun eins og þetta væri gerðið svona áhugaverð og löng saga og hann svona, herðu, ég átti einhvern veginn tannlækni hann var satisti og það var bara svona
átti hann Nei, þú veist, ég var hjá tannlækni sinni og maður sattist því það var bara alls annars Shit. Ég fór til tannlæknis þegar ég var barn sem var grínlaust yfir 90. Hann var, þú veist, 95 ára Shit, hvað það er ekki í lagi. og hann var bara þú veist, var með bara allar græjur frá 1950 Já, þú veist, bara eins og fólk sé það fyrir sér og hann var að sita eitthvað drasl í tennunur á manni já. sem var gert ólögulegt sko 1952 Svona asbest. Já, það var grínlaust eitthvað bara svona geislavirkt rugl í endajæslunum á mér Fuck. ógeðslega lengi og sér fór ég til annað tannlæknis Já. og hann er eitthvað svona að taka myndir og tekka á eitthvað og hann bara svona hvað ertu gamall? og ég bara 14 ára þú veist. og þá er ég með einhverja fyllingar sem eru bara í áttræðu fólki Já. en það er ekki búin að vera löglega síðan Hvað ertu gamall? Já, Það er mjög mikið, já, það er mjög mikið svona læknandótt sem svona af hverju er úraníum í þakkarreiminni eða eitthvað, þú veist þannig í gamla daga skiljur Já, það er eitthvað sem að var megurunapillur og amfetamín og þú veist eitthvað svona, þú veist rugl svo bara eitthvað svona fóstureyðingapillur, nei ekki fóstureyðingapillur þetta er þetta megrunarpill. neða eitthvað svona p-pillan eða eitthvað sem var bara eitthvað svona já, en það veldur líka legdauða eitthvað svona var svona hvað en þýska orðið yfir daginn eftir pilluna er uppáhalds orðið mitt í þýsku anti-baby-pillan anti-baby-pillan sem er það sem já en þú veist svona. það er bara hún heitir það samt bara Já, já kann ich habe eine anti-baby-pillen danke schön Ég held að þjóður hafa potið gert það upp á að fólk myndi síður kaupa ekki það. gera það, já Já, þú þarf að byggja með þetta uppátt í apotekinu þá Já. kannski svona anti-baby bitte ok, það er ræðilegt, shit en með svona eins og amfetamín og þetta vinnulif Já, þetta er amma var alveg grimm í þessu hún var háð af þetta minni. en hún var háð vinnu Já, og bara svona það þótti alveg eðlilegt að bara hennar kynslóð að þú bara eða þú kom síld þá bara tókstu nokkrar amfetaminpillur og vannst í 2 sólarhringa já, já. og síðan bara svona krassaðir og svafst í 2 sólarhringa og pappi voru að segja frá því sko að þau voru sko að passa ömmu þegar hún Já. búin að taka kannski þú veist 40 tíma vakt á síld Já, og síðan bara kom hún heim og bara herru ég er að fara að sofa núna krakkar þið bara fylgist með og síðan bara dó hún á sofanum og bara hreyfði sig ekki í kannski 2 daga og þau voru bara eitthvað já ég var að vekja mömmu eða ég var að ringi einhvern síldin er búin. Amma sefur nú. já, shit maður ég ímynda með svona Requiem for a Dream ömmu Já, það er hann er það, með það svona ógeðslega síðarót búin að lita svo hárið fyrir svona mánuði. Svona appelsínu gult. shit maður já, er pælið ykkur svona fleiru það er ekki endilega tannhandöldu bara svona shitið sem við gerðum bara Ég vil og samt gefa eiginlega Dotti segi hérna sögun úr sundlaugin á Kleppjárnsreykjum. já, please, nefnum Já. að segja söguna við vorum að það er svona pínu tengt svona út fyrir verkarring já, bara út fyrir eitthvert mannvitt Alheimsins. bara einhvers konar mannvitt það er sem sagt það er sundlaug á Kleppjárnsreykjum sem er gullfalleg fyrir alla sem hafa ekki komið á Kleppjárnsreyki fyrir allir sem hafa komið á Kleppjárnsreyki þá vitið þið hvaða sundlaug þetta er hún er hliðin á svona hvera rusl drasslviðbjóði svona reyðgaðar pípur og gattavýr og glærbrót og smekla hitt og það er sem sagt hverinu hliðin á sundlaugin er bara dælustöð sem að dælir sjóðandi heitu vatni inn í hús til að hita þau og þetta er bara svona, þetta lítur út bara eins og dælustöði niðuníslu það er að fara gegnum 2 girðingar til að komast að þeim og þess að litli bróðum var að vinna í sundlaugin en sumar og ég er eitthvað að fara að hanga með honum skjóta 3 stiga já, en það er gott að það fegst æfinguna jú, þurfti á hann
Þannig erum við að koma þarna sko inn og þá er eitthvað fólk sem að er að labba inn í sundlaugina og heldur á einhver svona handklæðabúndi og ég er bara eitthvað, þú veist, er að koma út af hverasvæðinu og ég er eitthvað svona, hvað er að gera þarna, skrítið eitthvað, fer inn, fer bara eitthvað inn í sal og síðan koma þau sem sagt inn í anddyri til Daða litli bróður með bara 3 ára barn umvafið í handklæði og er að útskýra fyrir honum að þau hafa ætlað að fara í sund í hvernum þar sem þau brutust gegnum 2 girðingar og viðvörunarskilti og gaddavírr og glerbrót og ryðgaðar pípur til að fara að einhverju svona drullu hverapolli sem hann bara svona Svona sjóðandi hólu. Já, sem er bara svona vellandi út úr einhverju röri þarna sem þú horfðir á sjóða fyrir fram að þig og þau eru svona það var svona að dýfa barninu sínu Ég sko líka ímynda með svona að þau hafa haldið í hælan á barninu og svona Því það afsakar það ekki en það bara gera það svona, já ok, þú ert svona fucking geðugur. Ef þú ert í þessu þá er það ekkert Tjóðlega er ekki til að vera þetta barn, bara svona hey, what the, ha? Kannski stinga putanum í kannski stinga einhverju öðru en barninu þínu. Já. Já, þú veist, hvers konar mælisteka er barn? Eitthvað svona, já, það getur Þetta hlýtur að vera Það þýðir annarkvort að það sé volt eða barnið er að fara svona að renna úr húðinni sinni. Kannski er það svánt, kannski ættu að prófa hitt barnið. Náði í hitt barnið. Já, það verður maður Sjáum hvort það virki. cross-testa þetta. Það var Það voðalega er voðalega er það heimst. Sér líka, þú veist, var hann í vandræðum bara hvern hringi maður í? Ég saði náttúrulega bara landhelgisgæsluna, bara eitthvað að fá þyrlu og bara svona henda þessu fólki. Nei, ég myndi hringja í einhverja handrukkara fyrst. Já, Eða einhverja svona ofbeldismenn. já, það er Já, svona red laces, eitthvað svona, annað hvað var það ekki svona eitthvað skinheads alltaf? Já, Já, fá okkur svona ódæðismenn. rauðrima. Já, rauðrimar. einhvern sem vantar svona útrás á útlendingum. Já, Svona, Já, hringja í þjóðfylkinguna. já, já. en maður líka sá svo aðeins, sko, þetta var ekki eitthvað svona, þú veist, þau voru bara svo algjörlega blankó á, þú veist, þau hafa aldrei En verið í umhverfi þar sem þau hafðu það möguleika að lenda í Nei, hættu. það er einmitt það sem er sagt vera vandamálið eins og með í Reynisfjöru bara eitthvað svona, herru, þið deyð deyð, ok alltaf leið, ég sé þetta skilti að ég stendur þetta bara svona, ef þú ferð þá deyrðu bara að þú deyrð og þau ekki svona, ok þú veist, það er einhvern veginn það er bara, það er svona, það er sagt það að þeir hafa bara, það er bara ekkert, þeir hafa ekki skinn fyrir því þú veist, svona hættu. Við horfum ekki á þetta sem hættu, við horfum á þetta bara sem bara svona, nei þú veist, skilur ekki, hver er bara svona, nei bara, en þau þurfa að horfa á þetta sem svona bíbú, svona varúð eitthvað, en við horfum ekki á það svoleiðis. Já. þetta er bara svona, þú veist, hlutur svona sem þú fattaðir þegar maður var lítill og fór út og svona þurfti að ekki deyja í meira en 5 mínútur. En þú veist, ef við setjum inn í eitthvað annað samhengi, eins og að við færum til útlanda með börnin okkar og ok, Já, bara sjáta til Alexanders. já, enn og aftur Gleðileg fucking jól, eins og hann segir. Já, í annað samhengi já, þú veist, að ég væri með barnið mitt í útlöndum og þú myndir dýfa því og ég onni myndi snákapitt já, eitthvað, þú veist, eitthvað sem ég onni hanabardaga. já, bara eitthvað sem Svona ég dýfa barnin onni hanabardaga. Fyrir ekki, Það er afsakið bara svona, nei, bara svona eitthvað sem að ég er ekki vanur myndi bara svona, þú veist, já, best að láta barnið fyrst aldrei. Mér er alveg sama hvað það væri. Nei, þú veist, ef það er líka einhver sjens á það að sé, þú veist, þú ert að sjá hvort það sé þú veist, Já, þú veist, þetta er einhver mælisteka. Í fyrsta leið það eru 2 girðingar sem þú þarft að svona brjótaði leiði gegnum og gaddavírr og shit. Bæði geggjaði hljómsveit, sko, gaddavírr X. Já, X gaddavírr X, shoutout Stjáni
allir. Hann kemur vonandi í podcasti fljóðlega. Já, gullamanni. Þetta er líka eitthvað sem er bara svo mikið svona innbyggt að þú átt bara svona að venda genin þín. Já, Þú ert bara með svona genin þín í bara svona, þú veist, portable mannesku. já. Kannski, þú veist, ég meina við vorum í gamla þetta þá bárum við út börnin okkar. Já. Kannski var þetta eitthvað svona, þau voru að reyna að bera út barnið sitt. Já, þau ætluðu að svona taka þátt í. Já, svona, herðu, við bara vissum ekki. En svo beiluðu Við þau á bara því vissum þau ekki voru svona, að- Það öskrar óslega mikið. Nei, kannski voru þau svona, nenduðu ekki barninu og svona, úps, Sá sér eftir því. já, svona, það er svolítið hátt. Þú svona, heyrðu gráturinn og svona, talandi hveri, það, fuck maður, ég hef örgulega minnst á þetta við ykkur ekkert, þannig að fréttin af gaurnum sem var í Yosemite þjóðgarðinum og datt Já, og hvarf, hann bara svona gufaði upp, það var bara skór á árbakkanum, eða á bakkanum skilur, hann datt honni og bara svona, og bara, það var svo súrt, hann gufaði bara. Hann bara svona dissolvaði. já, Þú veist, þú veist, ímyndar með svona, setja barnið þetta honni í það og svona, nei, það er hálft barn, úps. Nei, þú veist, ég veit ekki hvað er sambærilegt við þetta samt, ef maður myndi hugsa í svona sambærilega staðar sem maður myndi ekki eins og bara barnist, þetta er bara eitthvað svona, myndi ég fara þarna sjálfur, myndi ég fara, nei. þú veist, notuðu eitthvað svona apparat til að setja barnið, settuðu það á súlu Voru með svona teipuðu það á stöng, nei, með svona háf, Já. það eru með svona háf og difu barnið nonni Það voru svona guðisóðningar. Já. og í svona núðlu svona haldara. Hæ? Þetta er líka, það er svona út á landi, þá færðu svona meira svona brútal túristana Já, sem eru, þú veist, þeir eru allt í lægi, þú veist, inn á Laugaveginum eitthvað svona að dútla sér og þú veist, þeir komast bara upp og niður og síðan fara þeir inn í búður og út og síðan svona fara þeir út á land já, þar sem er engar girðingar og það er engin skilti og þeir geta farið hvert sem er já, og þeir bara Já. lenda í bara lífsættu bara við að fara á milli staða sko. já, já. Það er eins og Þetta er eins og fólkið sem var Sem- að elda, var með Google Maps í gangi og var að keyra fyrir austana sem að hérna, ég held að sé það sem að lónið sem sagt við hérna Kárununga er og það Mhm. og það er einhver vegur sem er á Google Maps Og þau keyrðu já, veist, sem er undir vatni núna en hann er sem sagt á Google Maps og þau keyrðu bara bara út í lón. út í vatnið. Þau bara Herðu, veistu, þetta er Ég ætla að bakka þetta baka út úr þessu. Þetta er svo vorum að fara, Við erum að skrúa upp gluggan, það er að fyllast alltaf vatni við vorum að fara þurftum að fara yfir Krossneslaug einhvern tíðan, vorum að fara með landmælingahofnum einhvern tíðan Það var yfir Krossneslaug Nei, Krossnesá Krossá Krossá, Já. vá, ég gæti ekki sagt þetta. En við svona, það var svona túristar upp í hérna Þórsmörk mm, á leiðinu við Þórsmörk og það eru túristar svona keyrt út í Já. á Jaris Já. og ég bara svona leit á þau og ég heyrði svona Curb Your Enthusiasm þemalægið svona spilast það bara svona, svipurinn var bara svona þetta bara, þarna kjáni ég en já, það er mjög fyndið hvað oft er svona, já, herðu, þeir fóru í Converse-konum sínum upp Og Toyota Icon fóru ofan í Eyjafjallajökul eða eitthvað, þetta er svona það er geðveikt svona. Það er Arnar, sjátt á Arnar Já. sem ég leiði með. Arnar Hann var að vinna upp á landnásetri að þjóna og fer eitthvað fram í sal og er eitthvað Nú, spjalla við eitthvað lið. Já, sjátt á já, herðu og er að þú veist bara að láta ykkur lifa kaffi sitt og er eitthvað, já, hvað er búin að lengi, hvað er að fara eitthvað, bla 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 og þau eru að fara sem sagt inn á Þingvelli Já, og eru að spá í sem sagt að fara Uxarríkina og Já, Arnar er bara svona, já, hvernig bíl er það
hann bara, já, ég er bara svona Jaris og hann bara svona, nei, ég er nú ekki að fara að Uxahryggjinn á Jarisnu, sko, það er aldrei að fara að gerast. Og þau bara svona, já, heyrðu, já, takk fyrir að láta okkur vita því, við förum það bara þjóðveginn. Síðan fer Arnar heim úr vinnunni og bara upp í sófa og horfir sjónvarpið. Kemur Björgunsveitar útkall, að því Arnar er í Björgunsveitinni. Hann er að fara upp á Uxahryggi að leysa bíl og hann er bara svona, ég veit. nei. Og síðan fara þau upp á Lítið Uxahryggina. land. Þetta eru gaman að sjá ykkur hérna. Síðan bara að sjá þau Jaris upp á Uxahryggjum og hann er bara, nei. Og síðan kemur, þú veist, pældi að vera í bílnum. Þú ert eitthvað búin að stelast upp á Uxahryggina og síðan svona kemur gæinn sem sagði þeir að fara ekki og svona bankar á rúðuna. Herru, ég er hérna til að bjarga þér. Þannig já, heiður eru bara hér. Gaman að sjá ykkur hér. Kallarnir mínir. Gaman að sjá ykkur hér. Alveg, af öllum stöðum. Þetta er svo þetta er svona við erum á einna svona tveggja hæða RV, við erum að pæla að kera lokinhamra. Já, gerðu það. Go nuts. Skemmtið ykkur. Það er eitt svona mest svona pungurinn og við fóru upp í magan á mér og ég svona þá svona vorum að kera lokinhamra á mjög þröngum stað, þú veist, á mjög þröngum stað og það svona kom bíl og við svona Ennio Morricone geti hafa bara skrifað lag fyrir þetta. Það var bara svona, já, ok, ætlaðu þú að víkja? Ef að fara upp í fjallsvegginn eða ef að fara niður í dauðfallið. Þetta var svona tveir valkostir. Hvernig viltu deyja? Er við einhvern veginn svona framjá? Ég kerði það þegar ég var mjög lítill sko, en ég man það bara ennþá hvað þetta var. Varst á mígrunni? Nei, ég var lítill. Varst alveg lítill? Nei, ég var ekki að keyra Þú sjálfur. varst mjög lítill mígrunna. Nei, ég er að tjóka. Þú leist hún út eins og kallin í Incredibles þú varst að gera á nýsta mígrunna. Ég var bara svona 8 ára kannski. Já. Og þetta er bara svona eins og hann að vegurinn í Bólivíu. Nei, er það ekki þar? Jú, það ekki, í Bólivíu. Jú, hann að dauða sem Baldur hjólaðan ekki. Jú, fór á mótur hjólaðan eða eitthvað. Frægi vegurinn sem allir deyja. Svona, hei yes, hérna, dauðanir hérna. Yeah, bro. Baldur fáiði. Djók. Sjátt á þetta Baldur. Sjátt á þetta Balla. Já. Hafið komið að borga fyrir Eystra? Nei. Já. Ég hef mjög oft farið austur en aldrei. Ég hef reyndar ekkert mjög oft farið austur. Ég hef svona 4 sinni farið austur. Ég hef ekki farið nóg oft austur. Það er skal segja það. Það er svona vegur þar. Já. Bara seinast í spottin að hún kemst inn á Borgarfjörð, sem er bara sem sagt bara svona fjall og bara svona hyldýpi og með svona beittum steinum. Það er eins og einhverju að fara niður og ytta þá. Þannig að þegar þú dettur þá svona nice death spike. Og þetta er sem sagt allt bara malavegur og þetta er sem sagt bara svona fram og tilbaka beygja. Já. Og við vorum að fara þarna með pappa og flugum til Egilsstað og tókum bílaleigubíl og þetta er svona mesta svona near death í bíl sem ég hef fengið, að því að pappi var svona að reyna að finna hvernig spólvörnin virkaði á bílnum. Og er svona að bara svona gefa honum alveg inn í beigjónum sko, til að fá hann til að spóla og sér bara, nú er þetta á. Nei, hann er ennþá að spóla. Nei, hann er kveiktur núna. Ég er að segja það er eitthvað svona að rífast við mömmu hvort að spólvörnin sé kveikt eða ekki. Að bara svona slengja afturendanum svona út á fjallsbrúnina. Það er svona verst í heimi samt. Ég var að keyra hérna þegar ég var frá Nóri. Ég var að keyra frá Steinssér sem er rétt fyrir utan að Þrándheim og keyra hann alveg svona 3,5-4 klukkutíma norður til í Nóri og það eru bara svona meiri klaki því lengar sjóferð. Þykkari og klakinn. Það var bara blöytari og meiri klaki og meira hræðilegt og ég svona var að keyra og síðan bara svona nei, við erum að fara á hlið. Þú byrjar bara svona snúast og þú er bara svona, ég er samt að fara áfram
En ég er samt að horfa eitthvað annað núna. Þetta er mannstu höfum að keira á patrólinum Shit. Á patról. Við vorum að keyra sko okkur skótu eða eitthvað annars eitthvað drasl fjölskyldubíl sko. Og við vorum á patról fullum af svona tækjum kvikmyndatökutækjum. Ég held við örglega svona næstum því dáið svona 7 sinnum. Já. Ég tel 3 skipti þar sem að ég var viss að við værum bara farðir. Þegar við vorum að fara yfir brúnna því ég var að taka fram á bílnum og svo bara svona Já. Og við bara svona framröðum okkar sneri að bílnum. Já. Og bara svona við erum á jeppa. Við erum að fara að deyja. Þetta er líka svona, þú veist, þú getur ekkert, þú veist, þú ert bara svona, hann er að fara á hlið. Já. Hvað ætlar að gera? Ég vil meina að við höfum bjargast engunga því ég er hinn fullkomni bílstjóri. Já. Við líka sko sátum og horfðum út framrúðuna, beint inn hliðarúðuna hjá þeim og horfðum eitthvað svona yfir brú. Og svona fara yfir brú og svona á hlið að fara fram úr bíl á jeppa og svona fullum af drasli og svona, já, þetta er búið. Já, veist, maður er svona Ég líka, líka það sem ég hugsa með þetta er sko hversu ruddalega töff þetta hefur litið út úr hinum bílum. Það er bara eitthvað Já, það er bara eitthvað komið 2 sulturslækir Toyota Drift bara. Og síðan sko, að því að bílinn bara svona við fórum fram á þeim og svo svona svona Ken Block shit. Já, þetta var bara, þetta var eins og Ken Block vídeó. Það var sko akkurat, það var búið að fjúka svona úr ánni upp á brúnna og frjósa. Já, þannig akkurat þegar hann fer út af brúnni sko þá svona rykkir hann sér. Já, það var líka ástæðan sko þegar ég var að taka fram úr honum. Ég fór og var að taka fram á bílnum og þá kemur svona hossa sko fyrir fram. Já, skil. Og þú veist, hann bara svona lyftist bílinn og þess vegna bara og svo réttist hann af á sama hátt hinum megin sko. En svo líka í sama skipti þá sko ég sofnaði sko undir stýri svona svolítið seinna en þá bara svona eitthvað svona þá var svona komið niður á hinn vegarhelminginn og það var svona bílar að fara að mæta okkur og ég bara fuck og alveg svona nei ég ætla ekki að kippa í stýrið að ég var svona alveg svona næstu svona rangaði mér og svona ég vil landa í einu svona shit maður. Það var bara svona, það var líka bara svona rétt slappur hóðn. Það var alveg nákvæmlega eins. Fokk maður. Ég gleymi aldrei að það veist Andrea, sjóta til Andrea bara. Já. Þegar maður keira á sko fucking, hvernig bíl var þetta? Eitthvað Renault Clio eða eitthvað. Bílinn hennar? Já, Clio. Ekki Megan? Nei, það er Clio. Eða Megan eða Clio allavega. Og hún svona var með báðar hendunar á stýrinu í símanum. Já, hvernig þú svona ítir höndunum uppið. Já, sýndu þeim, já. Er að tala um þetta? Já, og ég er svona, hei, það er beygja. Hún svona, heyrði ekki neitt og ég svona, það er samt alveg beygja. Það veist, ég sagði þetta kannski í vitlausum tón. Já. Ég er svona, það er beygja. Það er beygja. Ég reyndi mismunandi tónhæðir og svona. Já. Og síðan þurfti ég svona, að svona og svona rykja í stýrið og bara svona fór bara beint út af einhvert og það bíl sást ekki á bílum sko en við varum bara svona já, við skulum ekkert nefna þetta neinstaðar við nema í podcasti það máli núna, það er svo langt síðan það er nokkur ár síðan en maður er bara svona þetta er ekki gott. Já, ég er samt sko ég er rosalega sjaldan lent í ykkur á bíl svona þar sem ég er að gera eitthvað fáránlegt skilur. Ég var bara eins og þegar við vorum að leiðina á norðan þá var ég bara ógeðslega þreyttur og við vorum búin að vera í tökum bara í ruglinu. Já. Og þú veist þetta var bara svona bíðum aðeins kaffil þetta var svona pínu erfiðar aðstæður líka. Það var ófært fyrir tveindu. Við þurfum að bíða fyrir norðan. Já, alveg, það var ekki bara grænt og síðan hvít. Jú. Já. Og það hljómar svo mjög Já, við vorum búin að plana að taka þetta upp ekki í snjó. Já. Sem að gerðist ekki. Nei, en það var síðan gett gaman. Ég hef einu sinni líka lent í því
það er endur ekki rosalega langt síðan, það var bara núna í vor þá var ég alltaf að keyra upp í hérna Elkem á hérna Toyotunni minni. Toyotunni, Sem já plani. Hún hérna, þetta var áður en ég átti efni á að köpa mér vetrardekki á hana. Hún var bara á bara svona vírslitnum sumarslikkum og svo kemur bara svona brussulegur snjór og alveg bara svona þjappast og svona glerhálka og ég að keyra sem sagt úr vinnunni úr vinnunni í bæinn heim og ég svona þetta er búið að vera allt í lagi og svona það er alveg að passa mér rosalega mikið samt að því ég fann bara svona stundum var svona afturendir svona það bara nei Svo þegar ég var komin hann að Leirvostungum hann sem að ringbrúin er ón á hann yfir veginum það bara svona rennur afturendin og ég bara svona fer á hlið yfir á hinna greinina og það er bara svona ekkert þú veist, sama hvað ég gerir sama, þú veist, bremsa, beigi, gefi ég það bara, það er ekkert sem er að fara að breyta því hvað er að fara að gerast og ég er bara svona nei, fuck sem betur fyrir var bara engin umferð Já að því þú veist venjulega mér sá þessum tíma ég held ég hafi reynda verið búið að vera ég var eitthvað frammeittir í vinnunni og þess vegna var bara engin umferð á þessum tíma og hérna ég bara svona bara svona renn öfum svona aftur á bak á móti umferð bara svona á 90 svo svona næja að stoppa bílinn og það er einhverju bílar fyrir aftan mig svolítið svona koma nær og ég er svona að snúa við eitthvað keyri svo fram, fyrir bara í hringtorkið fyrsta hringtorkið sem kemur hann strax eftir keyri inn í það og svo bara svona það er bara svona á hlið í gegnum hringtorkið Það er svona trikk sem það er að gera til að komast frá því borgi í göngin og svona drift á hlið til að mælirinn náður ekki fuck you einhver til að prófa þetta þá væri við til í að vita hvað þetta virkir Já, þú veist bara hendið YouTube lekk á okkur Þeir eru búin að pröfa þetta það er eitt að finnast það sem ég man eftir þegar ég var að vinna í gjaldskilinu í göngunum það var bara svona var eitthvað gaur sem legði pallbíli sinn með pallhúsi á bara svona, já, Airbnb bara eitthvað, ertu með einhver skjöl eða eitthvað nei svo eitthvað svona komin í gegn göngin og svona, hei, ég mist af einhverju myndavél og svona ítt á bremsuna og svona og bara svona bíllinn fór framan aftar í dekkjunum Já, bara aftur í dekkin og allt bara svona bara fór undan bílnum og ég bara svona þetta var ekki að gerast hann bara fór allt aftan af bílnum hann stoppaði og svona jöðaðist og húsið bara svona ítti bílnum fram af dekkjunum og ég svona og hann eitthvað svona eitthvað og hann eitthvað svona gaurinn eitthvað svona einhver bandaríkjamaður eitthvað svona, já, ok, gera eitthvað í þessu og ég bara svona Hvað viltu eiginlega ég geri? Ég lift honum meðan þú færir dekkin undir Þetta er ekki fucking hjólbur, sko hvað? Þetta er bara fucking fáránlegt En ég bara svona Þetta var svona og bara svona hoppaði bara á dekkjunum Shit Þetta er mjög skrítið að þú þurfir ekki að sýna fram á í rauninni þú þarft að sýna fram á bílunum sem er skoðun til þess að geta leitt hann út sem svona bílalegu bíl hjá Airbnb Þú þarft ekki að sýna fram á neitt ekstra svona, já, hann þarf að fara í ekstra skoðuna því að þú þarf að fara að leigja hann út Nei Það er örugglega búið að breyta þess Já, ég vil fá bæði munið eftir á Íslandi hérna, já, munið eftir því Munið eftir því þegar vorum að munið eftir hérna keyri mig heim appinu bara svona fyrir mörgum mánum síðan núna það var svona app eða símanúmer ekki einu svona app þetta var alveg svona ekki
brjálaða snjallímavætt einu svona langt síðan. Það var svona þú gast ringt í dút og kom svona dút á bíl og tók bílið þinn og keyrði þig heim á bíliðinum. Já, Það er ennþá til, sko. Í alvörinni? Keyrði mig heim þetta bara eitthvað. það er geðveikt. Jú, ég man eftir þessu núna þegar þú segir Það var svona, ég var svona, sjá var ég að hugsa svona Uber, ég bara svona, djúvillorðið svona langt á undan í ykkur svona, Já, En þannig, þetta er samt svo miklu þetta er miklu þægilegra, þú veist. og mikið bara meikar meira sens, einhvern veginn, af því, þú veist, þeir eru, En er þetta þá þarf þá eða, veist, er þá einhver annar gæi sem skuttlar þessum gæja? þeir eru bara með bíla, skuttla dútanum í bílið þinn og hann skuttlaði heim, Já, og ég meina, og ná síðan í hann vantarlega. já, en ég meina, ég er bara svona, já, geðvægt. Þú veist, þetta er náttúrulega, þú veist, ef að þú ákveður til dæmis bara að fara Já, niður í bæ með leigubíl eða með Uber eða skuttlara eða whatever, þú veist, þá er náttúrulega engin þörf á þessari þjónustu. skuttlhópurinn á Facebook. Það er svona skuttlhópur á Facebook. Já, Þú ekki séð það? ég veit það, ég hef alveg ég skal segja, ég hef einu svona ætlað að taka svona skuttlara Já, og þá postaði ég inn á síðun eitthvað, hei, ég er hérna niður á Lækjartorgi, vantar skuttleim, og kemur einhver gæi sem er einhver útlendingur, ég veit ekki alveg, veit ekkert meira, en hann svona, já, ég skal ná í þig, og ég svona, ok, cool, og kemur á svona kælitrukk. nei. Svo sendir hann eftir smástund, er í lagi að félagar mínir koma með, Nei. eða eitthvað svona, eða hvort hann í að því að félagar hans kemur með, eða eitthvað svona, þú veist, hann var, ég man ekki hvort hann Það var er tek bara félaga mínu með. man ekki hvort hann var að spurja mig eða hvort hann var að segja mér að félagar hans kemur með, og ég svona, ætti maður að taka sjensin á því að þeir sé ekki að fara bara, þú veist, að ræna húsið mitt síðan, þú veist, að því að þetta er ekkert legit. Nei, veist, Nei, þetta er eins og Og allt. ég er ekki að segja að þetta er einhver útlendingur, skilur það bara, Væntanlega ekki. ef þetta hefði verið Íslendingur sem myndi segja, hei, ég tek félaga mína með mér, ég var bara, Veistu, Svo- ég er góður. svo svarar sem sagt annar gæi póstinu mínum eftir að þessi gaur er búin að Já. eftir að þessi gaur er búin að senda mér SMS, Já. og það er gæi sem ég þekki Aha. og veit hvað hann er og allt það, og ég er bara svona, já, Já, komdu, já, förum. Áður en þeir koma. og hinn gæin er ekki búin að svara því að ég sagði bara nei takk, og svo kemur þessi gæi sem ég þekki sem stá undan og nær, varst þú ekki með Dóti? Dóri P. hérna á kvikmyndaskólanum skuttlaði ykkur, nei, þú kannski Jú, ekki verið með. Við reyndum að ræða okkur skuttlar einhvern tíðan í það er, nei, það er alltaf, það var í Hagkaup. Manstu ekki því þegar hann það fucking Don't Walk Away gaurinn mætti, Can't Walk Away. Happy Gunn var bara í fór sér Dunkin Donuts og Á Solstis? já, skuttlaði hann ykkur, við hefum alltaf byggði hann far. Hann hefði gert það, sko. ferðast hann ekki bara á strætó? Já, þetta er rétt, hann er svo mikill maður fólksins. Já, en allavega Allavega, sorry. þá er ég komin upp í bíl hjá gærinum, hann Dóra sem kom að ná ykkur, og við bara förum heim, þá fæ ég SMS frá gærinum aftur, eitthvað svona, Já. what do you mean? What do you mean? Where are you? Og ég eitthvað svona, no, I've got it right, it's okay, og hann var eitthvað svona what, I thought we had a deal, eitthvað blablabla, og ég svona, hey, you're right, whatever. Þetta er sketchy dæmi. Já, Mér fannst þetta mér finnst þetta sko, þetta minnir mér svolítið á aðra Facebook-hópa, eins og ég man nú ekki hvað er heita lengur, einhver sem var að selja eiturlög á Facebook og eitthvað drasl. já, Þegar við sátum á jólunum fyrir ári eða 2 ári síðan, og þetta var bara, við gerðum þetta bara, við vorum bara öll með Facebook-hópið inn á þessum hóp að finnustu tilbúðin, já, bara eitthvað herðu, Adidas peysa í skiptum með kókain, þú veist, ég er bara eitthvað svona, hversu fallegt, ný ónotuð Adidas hettupeysa þú veist, 10.000 kall. í skiptum fyrir slag af kóki. þú veist, bara geðt,
Þetta er bara Það svona, er þetta er svona, við erum að fara svona aftur í fornan tíma Það og var skipta hérna örugglega geit fyrir Það var örugglega fólk í röðum Bara, ég skal 2 slög bara, Nei, 3 bara, já, Þú getur verið komin eftir korter. Já, ég kem núna með 4 slög og næða Ég er fyrir utan, ég er inn í stofu. Ég er í peysunni En þú veist- bless Ég nei, skildi nei, þú veist, finnst það var samt, þessi sölumennska, sant, Já, spik, feitur, femmi, maður, eitthvað skilur alveg geðveit, sko, ég var svona, ok, Klístraður, kemmari, stráka. klístraður, vel klístraður, engin helvitis nasista síra, ég bara eitthvað, já, það var hlutur, það var, Ég myndi alls ekki vilja kaupa nasista síru. það er svo svona, Ég veit ekki Þrefalt hvað það er, en ég bara vill það ég ekki. myndi svona, viltu nasista síru? Nei, eða þú veist, Við erum ekki, bara svona að sjá Nürnberg réttarhöldin. já, eitthvað svona 1000 yard stare þegar þú heyrir þetta, já en ég, Þetta er eins og það er stelpa sem að ég þekki sem er í pínur eða svona var í rugli og svona eitthvað svona hei, hefur þið prófað Hakakross e-pilluna? Nei, Nei. nei ég elskar samt, það er Það svo, er að spurja mig hvort að ég hefur pröfað það það er svo fyndið að hitta svona fólk, það er svo Ég fyndið hef að, aldrei pröfað e-pill á æfi minni ég hef svona heyrt fólk tala bara svona, þegar fólk er ekki svona, þú veist, ekki með svona að gera eitthvað plebba og ekki með svona að gera fólk sem veit ekki neitt hvað er að tala um, Já, heldur bara svona fólk sem veit hvað er að tala um og er að hafa samtal um það, bara hvað er ég var að fá nýja Adidas epilunar, hvernig finnst þetta eða að blái höfurungurinn, er hann ekki alveg ákvættur það, bara og bara svona samtal og þú veist, ég man ekki, ég var það eitthvað, er engin munur á svo krakkar mínir þetta er allt bara Það er allt hræðilegt, sama. Það er bara kannski hræðilegt. meira af vanilusikri í þessu eða eitthvað Nei, bara Pressa þetta með íbúfenni Já Mér er svo að finna, sko, ég myndi vilja Uber á Ísland bara sem að selja fíknefni líka Já. Það Eins er og reyndar í, ha, Eins og ísbílinn. íspillin Ísbílinn var bestaður fyrir bara svona 2 árum eða eitthvað. Ha, Þeir voru bara, ég var einmitt, ég var það hugsa bara píkur og weed Þá er þetta sweet Já, bara trúði svo við. trúði svo weed Ég var einmitt, sko, ég myndi eftir ég sá einhvern tíðan ísbíl og ég hugsa með þeim bara svona, það er engin leið að þetta sé að borga fyrir sig. Nei, meina, Nei. Það þetta er er ekki séns. Þetta er sko mest classic líka svona dæmi í heiminum Já, já, að ísbíl sé að selja fíknefni Hann sé að selja ís já. Já, Hey, Ís fá hérna, Klá bláan ópal, takk fá einn bláan ópal. Akkur, ef að enginn er búin að gera ef þú þarft að e-pillu blikka Ef enginn er búin að gera e-pillu sem heitir gætir blár þú ópal bara blikkað Já, Já. getur Ég verð- skrítið ég- að fara til ísbíl og bara svona, Nei, bara, Já. ég ætla að fá þetta trúðís Ég ætla að fá eitt Já, hölkís Eitt Já. mjög grænan hölkís, takk Og bláan ópal. Slíman hölkís Hver man ekki eftir því að kúka grænu í viku eftir að borða hölkís það var Tjóðu, þetta var hræðilegt Bara, man ekki Ég man þetta eftir því að þetta var eitthvað mál Já, Já. ég man þetta var ekki eini ísins á svona Ég man þetta Star Wars ísnum Það var svona droids sem voru Það var rauðir líka- En Það er líka blár hölkís, eða ekki? ég man ekki hvort það sé rétt En það var einhver sem sagði ekkert um að við mig þegar við vorum krakkar Og við vorum að fara út í hérna Óðinn Það sem var eða, gamla Óson Þú veist, dótabúð og svona draslar. Já, já Og hann sagði að veri til svona eitthvað svona trast sem hann getur til að lita kúkinn þinn. Og ég en þetta í dag veit ég ekki hvort það verið rétt eða Kannski var hann að tala um hölkís Ég meina, come on eða það var fyrir þann tíma reyndar en þú veist, En ég hugsaði what a brand við vorum að eitthvað gulur kúkur Við vorum að tala um eitthvað svona brjála Partytrygg. nostalgíu shit Svona smellur, ég það ekki smellur Hvað er það? Svona Pop Rocks jógurtið Já, já, Já. Þetta ekki smellur, Jú, var það smellur minnst það mjög Já, Mjög líklegt. það er mjög eitthvað svona Þetta er nafn, aggressive brand name. þetta er nafn Þetta er flott nafn Það var líka, þú veist, Þetta er það sem gerist þegar þú borðar þetta kjálkabrjótur Það var bara svona, þegar fólk kom með kjálkabrjótur í tíma og svona, það kom svona bólur á tunguna Já, já.
Og Þú varst með svona viku af svona hörnuðu slefi og sigurleðju Og í poka Og í poka, ég var alltaf með svona Mænið geti, það voru grænir Bland í poka, þú veist, bland í poka í grænum Já, poka í grænum pókunum, já. En ég man líka eftir að fara upp í, þú veist, ásvídeó Og kaupa pulsukók og lindubuff Á 250 kall Þú veist, það var alveg bara, það er ekki dúkslega langt síðan einu sinni. Það var bara Eða Subway á 300 kall Þegar ég var í hérna, sko Subway á 285 á hérna, Það er svona eðlilegt verð hvað, Eða hérna, bátur mánaðarins eitthvað, var það. Já, Hérna, en ég man eftir því, sko, þegar ég var í Fjölbraut, bara 2005-06 eitthvað svo leiðis, þá fór ég í bónusvídeó, kefti mig puls og kók og eitthvað súkulegast á 250 kall. Já, fucking, það er það svona besta sem ég man eftir og svona, þú veist, maður sé svona, þegar maður er eftir svona vínil, svona inn í plötubúðum og svona vínil svona, þú veist, farið fletti gegnum það plötuna svona, maður alltaf að gera það sko í ás og bónusvídeó, farið gegnum hryllingsvídeó og svona, djúl fucking saknaði þess maður, svo gott stuff. Já. Og þegar varst að leigja fucking Zelda og þú veist að fá rétta eintakið af leiknum á því að saveið þitt var inn á Nei, það var rétta fjastýringu Já, fjastýringin, já þegar varst að leiða tölvuna rétt fjastýring með réttu hversu cool var samt að leigja Nintendo 64 skilur tölvu Var það hægt? Já, við leiðum oft tölvu, ég leiðist bara fjastýringu þar sko. Já, ok Fjastýring sem var með réttu memorykartin í og hérna til að vera með auka fjastýringa þegar við áttum bara eina Þetta var bara hægt Fucking bara tölvuleiki líka með Rogue Squadron og þessi leiki maður fucking geði Mission Impossible leikurinn GoldenEye maður, fuck Ég þurfti alltaf að fá aðra frænda til að klára hérna Zelda Anna Ganon til að vinna Ganon það var ekki að fara að gerast hann var svo fucking svalur svo með pottaklippingu á þessum tíma Hann átti líka Dreamcast Já, fuck Hver átti Dreamcast? Ari frændi, engin annar Það er eina mann Ég man ekki eftir neinum öðrum sem átti Dreamcast Hann fekk tech savvy sko Hann er það náttúrulega ennþá Hann átti líka hérna, hvað heit það, Gamecube? Nei, jú, ég held hann átti hann líka Sjátt á til Ari Björn, þú veist Sjátt á til Ara Til Ara Björns Sjátt á til Ari Björn Ég er svo þreyttur Við átum svo fucking geðakar mat Já Og bara bors og hvað var það? Pelmini Pierogi Já, Pelmini Premini, heitir það ekki? Pierogi er pólst Við vorum bara rúst Þetta er alltaf sama en ég menna Þú veist Já, og drekka vodka og súra gúrkur og okkur Kallstöf En hérna, já, fucking ásvídeó maður Fuck hvað ég man eftir því í gamla daga Það maður fekk fucking nýtt lindubuff Það var mjúkt Gæstu fengið gamall lindubuff? Nei, þú veist, maður fekk átt bara svona Þegar þú veist svona varst að borða þetta og svona sættir þetta allt upp í það óvart og svona Nei, hvað, ég gerði það átt og því ég held að það væri mjúkt og síðan var þetta svona ekki svona Ístra Já, og það var eitthvað svona nammi eins og eitthvað skeitt sem var brjálaðslega súrt Já, þarna græna sýtti Já, þetta er eitthvað super sour eða eitthvað sour Það er svona cool þetta Já, oh my god, fucking þetta var líka bara svona síra Þetta var bara einhver tegund af síru Svona 4 kúlur í svona plast Já, Það blætti úr tungunum hann eftir Já Það var svona rifnaði líka svona, Já, þetta var bara svona eittis í gegnum þetta var bara síra Það var bara eitthvað svona síra Sítrónusýra, já En þú fuck off Við nefnum pipapúkum Já, það komið aftur Það heitast eitthvað svona Það heitir hérna Það heitir Eitthvað Trítlar Eitthvað svona deldraða trítlar Púkalega Púkalega góðir Þeir voru afturkallar að það var eitthvað dekkjagúmi með eitthvað svona rugg Það var eitthvað alveg Það er svo geggjað svona hlutir sem eru eins og blá rópan Það var bara ammoniaki Bara ammoniaki En ég meina Ég ætla að segja salmonella Er ég að grínast Salmiak er náttúrulega bara svona closet hreinsir eða eitthvað skilur síra Já, ég meina
og við elskum það bara. Salmiak maður. Já, ég elska svona, það var líka svona nammi sem kom út bara svona í eina viku og síðan var það eftirkallað og bannað að eilífu. Það var eitthvað fiskideginu mikla, það var eitthvað svona, ég heit eitthvað sterkur eða eitthvað, það var eitthvað svona salmiak brjósikur og þetta var bara svona, ég setti upp í hvað þetta, ég bara svona sem dýr veit ég ekki að borða þetta, eða veist, ekki sem manneskja, það er bara svona, nei Haltu þessu fjærið þér. haltu, og núna er þetta náttúrulega piparhúðaða trend, piparhúðaðar döðlur. Shit sko. Bróðir, hvað sagði hann aftur? Hæ? Er hann að það í möndlunar? Já. Hann hringdi í mig á setti. Já. Bara eitthvað, hvað er þetta að gera? Ég er bara í unni sko. Gæti getur komið heim bara. Hvað? Nei, enna mig. Vantar svolítið piparmöll. Svona þörf fyrir því, alveg svakalega nei. þörf fyrir því. Þér vantar ekki piparmöndlur. Þetta er líka svo gott svona að þú veist þegar vantar eitthvað og ert heima og getur ekki farin eitt og fær svona já þessi er að koma heima eftir ég tekka á honum Já. að því við gerum þetta mikið svona þegar einhver er úti þá svona ringir ég hann og tættu við mjólk þegar við kemur heim. Já, ég finna. Já, mér vantar mjólk. Nei, mér vantar piparhúðaðar möndlur. Mér vantar þær núna. Mér vantar það núna. Ég er enda sko, ég hef ekki þú veist borðað nammi eitthvað svona ráðið sínum 10. bekk en ég er bara búin að vera í vandræði með mig síðan þetta pipardæmi byrjaði. Ég þarf að borða allt með pipar. Sko, piparhúðaði djúpur, Ég er ekki á sterkur djúpur. Ég er ekki á piparlistinni alveg sko. Mér með þess að finnst þetta ekki svona gott sko. Þetta er bara eitthvað í þessu þú veist, Já, ég held þetta sé eitthvað, þetta er eitthvað svona eitthvað. þetta verður MSG. afturkallað eftir Já. bara áramót. Já, já. Þú finnir bara elska- eitthvað svona já ég þarf að borða meira af þessu. Ég elska eins og það er svona asísk búð í Steinsjálf sem ég bý í Noregi. Það er bara svona, já, kíló af MSG. Já. Það veist, En það er líka búið að sanna það Að að þetta- MSG er ekki Nei, þetta er líka bara, já. Það var bara eitthvað svona fólk sem gerði vittlausar rannsóknir og það var bara staðfest. Þetta er svo- MSG bara Já, það er bara búið að sanna það að MSG er ekki það sem að fólk sagði að það Já, en ég meina, þetta er svo fyndið. Þetta er svona sem að var að borða flögur eða svona snakk fyrir hérna svona 4 árum kannski. Svona pálmálía, það er Já. pálmálía í þessu sem bara svona, núna er bara svona engin pálmálía, guð minn almáttur fyrirgefið. bara ekki nota pálmaolíu. ekki minnast á pálmaolíu minni nærveru. Já, en þú veist, ég skil það samt alveg. Þetta var bara svona, herðu, við eittum heilli þjóð Já. fyrir pálmálíu eða eitthvað, þetta er bara svona Það eða er af- mikið af sveðjudauða í þessari pálmaolíu. Já, bara allur sveðjudauðin er í pálmaolíunni. Það er En þetta er gott fyrir húðina. Já, þú veist, Alveg ég, pottet sko. en þetta er svona tjóðliru, það var eitthvað bók sem ég var að kíkja á, mér langaði svo að lesa svona matartrend, hvað þau eru fucking brjáluð, eins og avokadóbrauð eitthvað, fucking Já. fárlegt. Það er bara svona, já, Mexiko fór á hausinn. Þetta er bara svona, þú veist, bændur er ekki efnaði að kaupa avokadó sitt. Nei, Já, Þú veist, en hvað, þeir rækta það. já, en hvað, þeir geta bara fengið sér. Þeir ná bara í það út á. já, en ég meina, þú veist, Ertu að meina fólk sem er ekki að rækta avokadó já, þú veist, það það er er, ekki efnaði að kaupa avokadó? já, en þú veist, fólk á sambærilegum, þú veist, kaupmátturinn er bara Bara svona, eins og kaffibændur skilur þeir hafa já, súkkulaði, kakóbændur já, hafa þeir smakkað súkkulaði sem er framleitt á kakóinu þeirra. það er mest upp. Þetta er líka Var ég búin að segja við þig að þú veist að spyrja Vietnam á hann hvort þið borðum ekki að brauði. Já. Vietnam er held ég annar eða þriðji. Bergur, það er að hitta mig. Þannig að hitta mig líka. Takk. Annar eða þriðji stærsti kaffi framleiðandi í heiminum. Ég sá það einhvers staðar. En þeir líka gera ruglakaffi. Alveg svona ruglakaffi. Er það alveg svona öðruvísi? Alveg svona öðruvísi stert kaffi. Og við erum að tala um þeir eru með svona condensed milk, hvað er ekki að segja, svona Það er svona niðursöðu. niðursögum mjölk. Og þeir gera svona sérstætt kaffi úr þessu svona Vietnams kaffi. Shit. Það er hérna fór að byrja 5 vietnamskir nefnendur í skólanum hjá mér og þeir eru bara svona, já,
við ætlum að gera kaffi fyrir þig og ég bara, fuck, ok og þetta er bara þetta er svo sterkt og Er þetta svona þegar þú byrjar að kúka og svitna á sama tíma? já, þetta er svona eins og það fengið malaríu en svona á geðveikan hátt. Það er Bíddu, gott kaffi. stoppa aðeins. Þetta er kaffið. Já, en hvað suður? Nei, þetta er vaskurinn sko. Wow, hvað það var ruglandi. Ég held það að vera suðið í einhverju. Suðið vaskurinn. Já, en þú veist fucking, maður. Já, ég var að tala með þú veist, Uber á Íslandi. Ég væri bara til Uber á Íslandi til að fá förðufuglan sem er reyna að selja sig. Já, þú veist, af því þegar eins og það var í Chicago þá voru maður pantaði bara Uber af því væntanlega þú veist og bara svona þeir þurfa 5 stjörnurnar sínar og þetta er alveg bara svona ef þú fer undir 2 stjörnur þá mátt ekki keyra eða þetta er eitthvað svona pínu skrítið og eitt skiptið voru að tala um eitthvað svona var að keyra með Andru bestu vingurum minni og kæristunnar og vorum ekki að tala um eitthvað svona geðvægt tengt vinnunni hennar og hún er eitthvað svona svolítið lögfræði tengt og hún er eitthvað svona þú veist innheimtu bla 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 og eitthvað svona þú veist prekat hún var að tala bínu tæknilega og eitthvað svona skilur og gellan sem var að keyra og bara that ain't right og það er bara eitthvað svona afsakið hvað sagður og hún bara fór og bladraði og bara tók brjálaðan þann þátt í samtalenu og ég held bara svona minnst ekkert að því en síðan var ég bara svona það er samt alveg bínu skrítið þú veist síðan var maður að pæla í því svona eftir að maður gera það svona 5 skipti þá var maður svona þá veist maður stígin í taxan og svona ég skal gefa þér 5 stjörnur og þú heldur kjafti bara svona hættu og sumir reyna náttúrulega bara ekki neitt sumir eru bara eitthvað að blasta kirkjumetal og bílunar lyktar svona vanilu ylvats body spray shampoo og maður bara svona var drapst einhvern inni ældi einhver úkslega mikið og reyndar að þrífa það upp eða eitthvað sem var örgulega keisið sko en já það er svona eina ástæðan sem ég vilja fá ég vil bara þú veist ég vil bara meiri furðufugla í Íslandi skilur eða þú veist svona við vorum bara að tala mikið um svona sveitadurga sem ég bara þeir eru bara takk sjáta til allra true believer sveitadurga bara sannir inn í kjarnan fighting the good fight já þú veist algjörlega ég bara svona takk af því maður hittir svo mikið af svona hryggleysingjum í miðbænum sem eru svona lási hvernig að haga sér á Reddit já svona það er biblían og það er svona eitthvað svona spútnik í nei ég veit ekki eitthvað svona einhverjir svona eitthvað svona bara svona trenderar já gæjar sem bara svona fljóta í trendinu og já mér finnst það bæði svona mér finnst það gott að fólk finni sig knúið að vilja gera það vera öðruvísi en bara svona finnið ykkur eitthvað sérstakt finnið ykkur eitthvað svona eitthvað angul eða skilur hvað við finnið ykkur eitthvað svona niche eitthvað sem þið þú veist þetta er svona persónuleg tjáning samkvæmt þetta við svona eitthvað svona já ég er að tjá mig í gegnum skóna mína sem eru glimmerskór þú ert ekki að því en bara nei þú ert of mikið að því eða þú ert að því sem process þú ert ekki bara það já það er líka svo það er svo svona hérna frískandi að hitta fólk sem er bara svona er bara sem er drull alla leiðin í gegn já það er bara ég þekki sumt fólk í Noregi sem er bara þetta er bara svona bara full on ég held að það séu ekki með tilfinningar fyrir öðru mannfólki skítalar og ég bara svona þeir eru svo hreinskilin ég elska ykkur það er æði þetta er bara frábært en ef það er eitthvað svona tilvista kreppu veit ekki hvað ég er þá er það í Noregi þeir veit ekkert hvað þeir eiga að gera
Veit ekkert hvað er að gera við allan olíupenningi. Nei, kemurunnar Við höfum reitt norðmenn til reiði. Fyrirgefðu Þeir eru að tappa strímið. Fyrirgefðu Net neutrality for the win. Það er ekki bú, eða samt, er það bara í Já, það er bara í Bandaríkjunum þetta ekki. Okkur er drull. Já, en þú veist það sem fyndið hann vorum að tala um daginn svona í eins og Reykjavík að ekki að ég sé ykkur sérfræðingur um þetta en maður bara svona bara maður lítur á það maður svona já, þið eruð að gera eitthvað þetta er eitthvað, avokadóbrauð eitthvað, shit, þetta er eitthvað trend að svona, þeir veit ekki hvort þetta er íslensk menning norðurlönsk, skandinavísk eða evrópsk menning Já. og þetta er eitthvað svona hvað erum við nei og samt eitthvað svona að reyna að vera cool fyrir útlendingarna en samt að reyna að vera Það er líka svo mikið svona, þú veist, þessi svona Reykjavík Grapevine Airwaves kultúr það sem allir eru svona, þú veist, scene kids í svona pelsónu sínum sem 15 manns hafa dáið í á 11 heimilum og eru svona við hlustum á alternative underground hip-hop rung eitthvað Þú veist, þetta er, ég vil meina að þetta sé menning sem er búin takk að kærlega fyrir já, Búin takk kærlega til fyrir að svona- færa okkur kaffi til þess að selja Reykjavík sem eitthvað svona, þú veist Já, nýpa sorp en destination hvað finnst þér Bergur? Hvað? Við vorum að tala um svona fólk sem svona heldur að persónuleg tjáning sé eitthvað sem þú gerir bara svona sem þú kaupir þér og þú gerir og ég veit ekki alveg hvað klæðið þig upp í eða einhvern anskotan fólk svona sem les Reykjavík Grapevine Já, ég fóra bara- alltaf á Airwaves og er svona og svona, við vorum að tala um svona ég veit ekki hvort að þessi borg eða bæri eða land eða hvað hvort þetta er íslensk norðurlensk, skandinavísk eða evrópsk menning eða hvort þið viti hvað viljið það vera skilur þú? þetta er Mér sko bara í fyrsta lagi fallast hendur þegar ég opna Reykjavík Grapevine sko. Ég hef Já. aldrei lesið neitt jafn tilgerðarlegt og smeðjulega mikið kjaftaði bara Þetta er allt eitthvað svona Já, ég fæ svona æðaslátt ég er svo pirraður já Og í fyrsta lagi þú veist, það var í fyrsta lagi Í öðru lagi, þú veist Ég hef aldrei farið á neitt á Airwaves af því að mér finnst það ekki vera hátíð sem er fyrir mig Mér finnst Nei, það vera hátíð sem það er er það fyrir nákvæmlega fólkið sem les Reykjavík Grapevine og fólkið sem að kemur að utan yngað á þessa hátíð En það er líka bara satt ég Já, meina svona er náttúrulega þetta miður er eins og með þetta ná að tala um ATP og eitthvað eða mann eitthvað það Óttumars Partís Sjáum bara eitthvað svona, herðu, þið með ekki kaupa með það, Íslendingar Það var bara eitthvað svona Svo bara eitthvað, herðu, það seldist ekkert, nennið að kaupa með það Nei, takk Bara Þú rítið svo þér því fucking artistunum sem hún spilar með þér Það er, Þú veist, Sleep átti að vera að spila þar já, þegar var cancel að hátíðinni og við fórum á Sleep það er svo fucking good Goblin áttu að vera að spila þar Nei Goblin? Enrico Simonettis Goblin What? áttu að spila á Voldemort Partís Fuck Ég man ekki eftir ekki pop spilaðar held ég ára á undan eða hvort Já. hann hafði átt að spila líka hann þegar þetta var cancela Já, Nick Cave var hann Þú veist bara flott Ég En meina þetta var er ekki líka- bara eitthvað svona ólegjastæmi Wow, hvað hátíð á það aftur, hvað heitir hún aftur? þetta var eitthvað Keflavíkur eitthvað Keflavík Music Festival eða eitthvað já, Þarna Fire Island, nei, þarna oh Oh shit Sko ég er ekki að djóka Ég hef heyrt sögur frá fólki sem var að vinna þarna Já sem, þú veist technicians, eða hljóðmenn og svona Mhm. sem bara eitthvað ári seinna voru að reyna að fá borgað þeim þá Já, gangið vel og þú veist, sumir hefðu ekki nóg mikið í höndunum til að fara í mál við hann skilur við eitthvað Svona, bara svona, svona hendur svo út er hægt að fara í svona fjöldamál? Er hægt að gera það? Er þetta að fara svona saman í mál?
Veit það ekki? Ég hef alltaf pælt í þessu Er þetta svona Já, eða, þú veist, ég meina Já, við erum smöndur að gera það í kvalnum Já, þeir eru þá undir ok, já, bara, nefnst Eða ég það er bara reyndar aldrei gert. Ég hef aldrei pælt Þá er tekið eitt mál sem er notað sem svona fordæmi Já, ég skil fyrir, Já, ég hafði bara ég hafði alltaf pælt í þessu hvort að þið er svona þú veist, ef það eru 500 mann sem voru bara svona, já, þið voru öll það, já, þetta þarf að vera allt sem er þetta þarf þá alltaf að vera bara jafnt á sömu forsendum og skilurðu. jafnt alveg í gegn í rauninni, eða Já, ekki? það er rosalega erfitt að vera að höfða mál fyrir fjölda af fólki ef það er allt mismunandi Já, störfum og kröfur. svona, já mismunandi gröfur og mismunandi Já, mér svo fyndið líka ég fór svona að pæla í svona tónlistarhátíð og hátíð með rauð svona smábæir eitthvað þegar eitthvað svona, herri, við þurfum eitthvað þú skilur við þurfum eitthvað Já, við erum með bókin út í hátíð ég bara svona, nei Njarðvík Njarðvíkudagar Njarðvíkudagar eða eitthvað, þú veist, maður bara svona þú við veist, erum ekki bara njarðvíkingar að hlusta á okkur varstu ekki að segja? jú, en ég meina, þú veist, ekki gera mér það er ekki til, en ég bara svona Er það ekki til? fuck, það er örugglega til Það er Það er til ytri njárvíkudagar og innri njárvíkudagar Það hittast þeir allir að stinga konan Nei, ég meina Þeir eru að hlusta, þeir koma og stinga okkur sko já reyndar Keflavíkingar líka þeir eru nú þekktir fyrir að stinga fólk Þeir eru með Já, það eru Þeir eru OG stingarannir Já, já, þeir eru innir sonnu en já, ég svona við vorum líka að tala um þetta í morgun að það var svona var Siglufirði eða eitthvað þeir eru svona að gera alls konar lyf úr hérna rækjuskeljum rækju hérna, jú, Rækjuskel já, skel, ekki skeljum það hljómar svolítið Rækjuskeljum, jú, þú segir það í fjöl já, það hljómar svolítið pínu undarlega Rækjuhýði rækjuhýði nautahýði er uppáhaldsorðið mitt yfir leður bæði vei, það er bara svo fallegt en allavega það er það sem þú átt að vera að gera eitthvað svona nýsköpun eða eitthvað, ég meina Akranes er bara svona, herðu, við erum ekki aflabær lengur, við erum ekki neitt lengur. Veistu hvað gerist á Siglufirði líka? Hvað? Gæinn sem er að reka þessa vesmiðu hann vildi bara er frá Siglufirði að fólk myndi flytja hann vildi gera Siglufirði að spennandi stað til að búa á þannig að hann byrja á því að gera það spennandi stað til að búa á og gera síðan vesmiða nákvæmlega Robby, shoutout já. Sjáttu þetta Robba flotti kall Mammi Ditta konunars og mamma voru saman í Lýðaskóla Já nice. og við fórum út til Arizona í hér út til þeirra wow. Indælt fólk já, ég trúi því Já, ég finnst nota þetta ég hef svo mikla trú á þessu að þú veist, fólk vill flytja ánga fólk vill alveg flytja út á land Ég var til að búa í Siglufirði Siglufirði er bara ekki ég hef bara hert mjög Akkur ætti fólk ekki að vilja að flytja út á land en það væri eitthvað að frétta þar Já, algjörlega ég meina, þetta er sko við erum bara enn og aftur smækkuð mynd af Bandaríkjunum þú sér það þetta er alveg það sama það er sama að gerast það bara svona annarkvort ferðu í hálunastarf í brjálæðislega dýri borg Já eða þú ferð í ódýra það sem ódýrt að búa en það er bara láglaunastörf bara láglaunastörf og mér finnst það bara saman að vera að gera þetta ég meina, það ekki ég meina Mér finnst þetta samt vera að þú veist, snúast svo því ég er rétt átt það er margt að gera, það er svona mikið svona gróska Ég finnst líka bara fólk vera að leggja meiri metna það er endar held ég engangu út af túrismannum Já að fólk er að leggja meiri metnað í sko kaffihús veitingastaði þú veist, þessar hluti að þeir vita að þetta er actually fara að það er reyndar líka örglóta samfélagsmiðlum þetta er fara að hafa svo mikil áhrif allt þetta hjálp og þetta dæmi ég líka bara, mér hlakka til að sjá eins og Grundarfjörður er alveg svona staðir það sem þú veist svona skip stoppa núna ég meina, hei, á Grundarfirði fyrir 7 árum þegar við vorum með 2 skemmtistæði hérna á Skaganum vorum með hérna breiðina og mörkina kaffi klístur og nei já, kaffi klístur og hérna eitthvað það var ekkert kallað, já, kaffi Varsjá já, hérna þú veist á sama tíma þá voru sko 3
svona gangandi pubbar á Grundarfirði. Nei, þarna, það sem hún sagði þarna, það er einmitt svona fyrir alla á Akranesi sem er að hlusta, það er það sem vantar. Það vantar ekki skemmtistæði, það vantar pub. Já, þú veist, það vantar bara fólk líka til að koma þangað. Já, en ég minna, mundur ekki, þú veist, að sjá Bjarn Þór Kolbeins eða Steingrímur Benediktsson sita á kaffislást að drekka bjór er bara svona, guð minn almáttur, má ekki bara fara með ykkur heim og gefa ykkur bjór, bara þetta er svo sorglegt að horfa á þetta. Ég er reyndar, þú veist, kíkti með, fór og hitti Bjarn Þór hérna á hérna Dölufyllibúðinni þegar var nýbúin. Já. Það var enda mjög næs. En ég meina, það er svona millivegurinn. Við fengum okkur einn öl og spjöllum dróna og svona. Flottu kall. Sjáta til Bjarn Þórs. Já, bara sjátt, góð maður. Já. Hann er ekki að hlusta örugglega. Nei, ég hitti Steinar Ben áðan líka. Já. Hann var hressokótur eins og alltaf. Já, það kemur nú ekki óvart. Hann talaði bara rússnesku við Anastasíu. Og ég var eitthvað, Talar hann rússnesku? hann var líka að þýða bækur úr finnsku og eitthvað. Síðast ég vissi. Glætan, hann talar ekki finnsku. Hann var að þýða einhverja ljóðabækur eða eitthvað anskotur úr finnsku. Þú veist, það skilur enginn finnsku. Finnska hefur líka ekki Finnland er ekki til. Við erum búin að tala um þetta. Já. Við vorum búin að, hæ? Mér finnst reyndar bara við tölum um þetta bara í lífinu. að þið séðan að tæmi með Finnland sé ekki til. Það sé svona skekkjumörk fyrir. Það er sem sagt hlutfallið af sem sagt vísendaleg hlutfall svona eru pluss mínus 0,1%. Það eru skekkjumörk svona, það eru svona það eru innan vísendalegra svona skekkjumarka er það sem sagt lögmætt 0,1% eða eitthvað. Já. Og Finnar eru sem sagt eitthvað 5 ég maður ekki hvað er margir 5 milljónir eða eitthvað. Já. Eru sem sagt 0,001% af heiminum. Þannig að samkvæmt eðlilegum vísandalegum útrenningum eru þeir öðru hvoru megin pluss mínus 0,1% en þeir eru 0,001%. Það þýðir að Finnar eru ekki til. Já, þú veist, vísindalega eru þeir ekki til. Vísindalega eru Finnar ekki til. Þeir gætu verið til eða ekki. En þú veist, það er alveg saman með okkur, skilur. Við erum það alls ekki til. Talandi Við erum bara eitthvað 0,000 eitthvað 0,5% eða eitthvað. Shit. Ég var líka talandi sko svona djúsi svona samsæðiskenningar. Ég var að lenda á einu núna. Maður fer allt svona þarf að finna eitt svona góðan YouTube-brúnt til að svekka sér í. Það er eitt sem er geðveikt sem er svona, þetta er pínutund sko en þetta er samt geðveikt. Það er hérna Most Royal Candidate Theory og það er sem sagt gæi sem heitir Harold Brooks sem er svona fréttamaður og stúsaði eitthvað, hann dó 2012 minnum mig og hann sem sagt rakti ættir allra forseta Bandaríkjanna aftur til John Lackland Englandskonung sem var uppi í 1160 eitthvað sem sagt, og hann var með þá kenningu sem hann náði alveg að bakka upp með svona plausible, það er mjög öðrugt að finna eitthvað um þetta á netinu svona undarlega erfitt með að hann hafi bara dáið 2012 og hann sem sagt hélt í fram að kandidati með meira sem sagt konunglegt blóð hafi aldrei tapað fyrir kandidata með minna konunglegt blóð. Ég hef heyrt þetta sem er sturl og þetta reyndar þetta með að þeir geti allir rekið ættið sínar til það er magnað líka. Þú veit það samt, þú veist það er svona þú veist, það er náttúrulega bara 50-50 þegar komið á þann stað að það er bara einn á mót einum í forsetakjöri Bandaríkjanna bara, veist, það er bara einn kandidat á móti öðrum kandidat þá er náttúrulega bara þú veist 50-50 líkur, það er bara annar sem er með minna royal blöð heldur en hinn og það er spurning hversu mikið minna það er samt en mér finnst magnað að ef það er allir forseta Bandaríkjanna að hafa alltaf verið hærra royalty í blóðinu
og unnið. Það finnst mér fucked up. Það er það. Sturl sko. Ég trúi ekki alveg. Nei, þetta er sko, ég var ekki búin að finna nógu mikið þetta sko. En þetta er mjög skemmtilegt samt. Já, það er Ef ekki þetta er rétt, það er mjög áhugavert. Aha. Ég veit ekki alveg hvað það segir samt, Nei, þetta er en það er mjög áhugavert. önnur líka svona djúsi. Já. Ég er búin að taka smá rassíu sko. Það er sem sagt kenningin að Jesú Kristur sé sem sagt afbökun af Júlíus Sesar. Að því að Júlíus Sesar myndaði alveg svona köld í kringu sig bara í lifandi lífi sko. Já. JC. Og þetta hafi sem sagt, já, sem sagt breytt út svona til svona átir rimmana í heimsveldinu. Og þá hafi verið að tala um hana. Já, var ekki einhver Júlíus, Jesús, Jón eitthvað, Jesús, já, Kristur. Hann var cool. Og hafði sem sagt byrjað eitthvað svona, fundið eitthvað spámann sem sagðist vera Júlíus Sesar. Og sem sagt klikkaði hlutin við sem sagt seinni helmingur samsæðukenningunni er að Rómverjar hafi síðan svona skrifað frumkristni sem svona crowd control mechanism. What? Að því að þú veist gyðingarnir voru alltaf með eitthvað vesen Já. og uppreisnir og læti. Síðan kom allir svona trúarbrögð sem segja bara svona já, bara borga skatta, vera friðsamur og það skiptir ekki máli þó að sé allt fucked að því að síðan fyrir til himnaríkis. Já. Það er bara stuð. Og síðan sem þess að virkaði þetta svona ótrúlega vel bara í Nasaret. Þannig að þeir segja, heyrðu, við bara adoptum þetta verður bara nýja dæmið okkar. Já. Sem þetta er líka mjög þund sko. Það er mjög En þetta er samt alveg svona þetta meikar svo mikið sens sem svona social policy því hvað áttu annars að gera? Nei, þú veist, honestly Já. að þarna á þessum tíma, hvað áttu annars að gera en að tala um einhverja aðrum áttakendir í alvörunni samt. Já. Líka ekki það klikkaðasta sem að rómverska heimsveldið hefur gert. Nei. Hei, en ég meina, þú veist ef þú hugsaður út í það, þú veist hei, fylgdu lögunum okkur, ég er í eyðimörkinni og ég er að deyja Já. og það er alltaf ógstlega vont, alltaf þú kennst þér himnaríkis? Ok. Þetta er svo mikið bara það, bara svona burt síða öllu, bara það er alveg svona ok, þetta er svo kjánalegt þegar maður hugsa út í þetta í því liti, þetta er bara svona en þú færð bíl á endanum þú færð eitthvað Ef þú ferði í gegnum þrautabrautina þá færðu bíl. já, en þetta er algjörlega til að halda fólki í Líka sem eins og öll önnur trúarbrögð svona fyrir þetta, eins og bara Gamla testamentið. Þetta er allt bara að fokkar enginn í þér. Þú bara stingur þá í fésið. Þú ert rugglaður gaur. Þú ert nöttar. Hefur líka, hafið lesið fyrstu blaðsjónur í Gamla testamentinu? Þetta er bara sæðilegt. Þetta er bara svona fara milli ættfólka og myrðarfólk. Þetta er bara saga bara svona sveðjumorð í Miðausturlöndum. Já, mér finnst það alltaf leið. Það er fínt. Ég meina fólk var sveðjumyrt. Já, ok. Já, þú veist þetta er svona þú veist, ég veit það ekki. Maður getur ennþá ekki hugsað þessa hluti í svona nútíma samhengi. Já, veist, ég hef ekki heila orkuna í að hugsa svona bull í nútíma samfélagi. Nei, en það er svo fyndið að hlusta fólk sem er að reyna að samfæra sko í fyrsta leið örugglega sjálfan sig það að þessi hlutir make sense. Augljóslega þetta er bara til að samfæra sjálfan þig. Já, ég elska sko, það er hann að hvað heitir hann eitthvað Steve eitthvað, það er svona gæi sem er svona YouTube channel hann fær svona fólk sem að kommentri á honum og hann svona er svona í símtali við þau og cool. þetta er svona fólk sem er með fáránlegar svona hugmyndir alls konar hluti. Ég verða að muna hvað hann heitir. Hann heitir eitthvað Steve eitthvað og þetta er hérna
Lítu bara á af hverju fólk leitar í trú til að fá skipulag í líf sitt. Af hverju myndi Rómaveldi ekki nota til að fá skipulag í allt? Þeir fíluðu skipulag. Klárlega, ég meina sensus og allt þetta skilur erum fyrsti til að vera með það. Hefðu lúmst skipulagsblæti. Lúmst Afar Þetta hljómar samt spennandi eitthvað að fá fólk hjá sér sem kommentar sér í síntal. Já, og þú veist, reyndar ég var búin að hlusta alveg á svona, þú veist, fullt af dæmi hjá honum og alveg svona stundum var þetta svona, já þú veist, þegar hann var að tala við, að því hann er alveg svona hardcore, hérna, hann er svona hardcore svona kapitalisti og svona, þú veist. Er það Steven Crowder? Já. Hljómar er svo Steven Crowder. Mér finnst honestly, mér finnst alveg, það hef ég alveg haft gaman að hlusta hann, sko. Já, hann er alveg með. Þegar hann og Milo voru með eitthvað fyrir, honestly, sko, bara, sorry, en það var bara, þetta var alveg áhugavert. Hann heitir ekki, hann heitir Stephen Bannon. Molyneux. Já, Molyneux. Já. Þú veist, hann er stundum svolítið harsh við fólk með það, ég veit ekki, þú veist, maður er alveg sammálunum, en þú veist, það var eitthvað gæði sem hringdi ekkert í mann og spurði eitthvað svona hugmyndir af eitthvað svona society sem fólk getur lifað í, eitthvað svona new government, eitthvað svona búa til nýtt af öllu eitthvað. Já. Og hann bara svona, búið að reyna að þegja hann eitthvað svona, þú ert ekki eins og hlusta bara, herru fokkaði þið bara eitthvað, þú veist, maður svona dude, ok en yfirleitt eins og hann er að tala við svona flat earth theory guy og þetta er alltaf alveg bara svona þú veist, að því að það er bara svona vídeo af honum fyrir fram hann svona hvítan bakgrunn og hann er með svona bluetooth headset og er að tala við fólk í síman og hann er svona Flathausar. Really? Flathausar er svo gott. Really? Það er svo gott orð yfir fólk. Já. Bara svona, já. Ég þekki Nei. tvær manneskjur í raunveruleikanum. Nei. Í raunverulega lífinu sem ég gæti farið og snert eins og ég er að snerta því núna sem að halda við búum á diski. Hverjir er það? Ég get settur það eftir. Bara off. Viltu ekki segja þið í byrjun? Nei, þú veist, ef þeir vaksa síðan upp úr þessu þá þurfa þeir ekki að lifa með því að hafa verið Ég bara En Æi. Það er mjög ægi. Voðalega. Þeir líka sko þeir gáðu það eftir daginn að Mars sé hnöttóttur. Já. Mars er hnöttur en ég meina það er svo margt. Það er alveg svona einmitt. Já. Bless. það er svo margt. Hvernig virkar þyngdarlögmál bara? Hvernig virkar ekki? Það er sko það er skem. Samkvæmt þeim er það sko segul eitthvað dæmi. Já, af því járnið í blóðinu er Nei, þess að þyngdarafli er bara niður. Já. Af því að jörðin er bara flöt. Já. Og hitt er bara svona uppstilling. En það er svo og svo er sko það er svo margt. Svo er þetta sko við erum inni í eitthvað svona dómi og tunglið og sólin er bæði inni í þessu dómi og sólin sko ferðast svona í hringi sem sagt umhverfis flatdiskinn en einhvern veginn spillast ljósið ekki hingað því að það er svona spotlight. Þetta er spotlight sko. Þetta er og suðurpóllinn er bara veggur sem er sko varinn af einhverjum vörðum sem sagt leyniþjónustunni. Já, leyniþjónustunni sem að og maður svona ok. Þetta er svona Occam's Razor þarna, bara kenningin með minnstar deviations frá það sem þú sér er oftast svona. Já. Þetta er rosalega mikið svona og þetta og þetta í staðan fyrir að vera bara svona
en allt en Bara svona, kannski er þetta hnött öll eðlisfræði Kannski erum við bara á hnött en bara öll eðlisfræði ever Það er líka sko, það var haldið svona flatcon fyrir svolítið síðan Já. og það var einhver gæi sem fór bara með myndavél og viðtalsbúna, það er bara ég er að fara á flatcon og ég vil tala við ykkur öll og svona það sem fólk sagði bara beint í myndavél og játaði alveg góðfúslega er það að aðal ástæðan fyrir að trúa þessu Já. er að það vill ekki viðurkenna það að það sé óendanlega mikið minna heldur en eitthvað sandkott fljótandi Æ, hvað það er ógeðslega fokking fyndið sko. það er bara Það er bara- ógeðslega grútlegt Já. Vá, hvað það er grútlegt Þetta er eitthvað svona minnimátt að kenna já, þetta er bara Í, bara þau Þetta er bara vilja- svona, nei, við trúum því ekki Við erum meir en þetta Já, eða þetta sé svona ekki minn, eða þú veist, já, þetta er svona að upphefa egoðið sitt að þú sért miðjan á þessu. En hvað kemur það málunum við hvort þessi flöt eða ekki Ég veit ekki, og líka þú veist, af hverju ætti ykkur ok, ef hún er flöt, af hverju ætti ykkur að reyna að fela það? Þú veist Hvað hvað græðir ykkur á því að það reyna að fela það? það En líka hvernig virkar sólar upprás er það bara svona það eru bara barndórs þú veist, sem að Já, þetta er spilið. Já, ok, spilið Nei, sólin er sko svona spotlight sem að fer svona Já, ok það er Já, make a já, sense já look into it Já, og ég fór svona að spá í að þeir eru alltaf svona já UN hérna United Nations logoið er þeirra map já, það er bara svona jörðin sem búið svona að setja svona í svona Býtu, hún getur samt ekki verið bara Hún getur ekki verið diskur samt Það meikar ekkert nei en Býr ykkur á endanum Nei, Það er eitthvað og svona Eitthvað svona toppur Ha það er veggur á endanum Já. sem er suðupóllinn sem er Ó, er þetta ísveggur, svona- sko. og ímyndað er að suðupóllinn væri svona flett jörðin svona þannig að suðupóllinn er hann er allar Já, hringinn, ok, ég skil og samkvæmt þessu þá er sko þú veist, hérna megin á disknum er Norður Ameríka og hérna megin á disknum er, þú veist, alveg Asíu, endin á Asíu skilur vegalengdin frá Japan til hérna Hawaii er yfir allan hnöttin Já, auðvitað þannig að þú veist þegar Japan gerur árás á Pearl Harbor þá flugu þeir héðan annarkvort meðfram kantinum alveg hérna eða bara beina línu hérna yfir Já, allt já þeir flugu yfir Bandaríkin til að ráðast á Pearl Harbor Já en er Kyrrahafið til í Flat Earth þeirri? En ok, býtu Ætti þá ekki flatjörðin að vera bara haf einum megin og land einum eða þú veist, já, hafið sér neðan á já, er það ekki bara málið? ha. Þú veist, ef þú lítur á plánetur og snýrið þið minna þá bara eiginlega bara vatn þannig að Honestly. Kyrrahafið er neðan á disknum Ég myndi hugsa það ég myndi halda það eða þú veist Það er svona aðeins lógið Nei, þú veist, ég held að það sé ekki þannig já. Þú veist, af því að það er ísveggur allan hringinn Já, og undir er allir hérna, allt eðlufólkið já, Píramidaflokkurinn Það er er með líka- höfuðstöðvar Já. eða bækistöðvar, eða bæði Ég elska ennþá það er í YouTube myndband það sem það er verið að taka við til fólk kostningarnar Píramindaflokkin Hann bara er á píramidaflokkurinn, eðlufólkið, það er að taka yfir Mér finnst Og það þeir æðislegt. klift þið bara höfðu það Minnst það bara Já, geðvægt Það er geggja fyndið þessi gaurar svo mikið að trolla ég var Já. í Íslandi eða Já. ha? Það er myndband á YouTube, það er bara svona að vera að spyrja fólk hvað er að kjósa og hvað hann bara eitthvað Já, píramidaflokkurinn, eðlufólkið er að taka yfir Og það er bara svona klift yfir í annars skott já, það er þeir Það er geggjað Fokk, var ég búinn að segja ykkur hérna það var svona ég var að horfa á svona morgun þáttar sjónvarp alveg svona, þú veist þið hugsa svona
CNN in the morning eitthvað svona Já, ég veit ekki CNN eða whatever Gæðinni sem fá ekki að vera lengur á kvöldin. já. já, þeir eru frekar í þingun en í fyllunni Já, þú veist, þeir eru pottitt vaka allar nóttina og verið fullir með já, bara svona- það veist þannig shit og með svona mest flammable umræðaefni sem ég hef heyrt í heiminum og bara eitthvað þannig að fucking þriðja kynið bla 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 einhverjum umræða en það var í Kanada og ég svona kveikt á þessu og þetta var svona panel umræða og Jordan Peterson var að tala á hana og eitthvað og þetta var bara svona það var alltaf bara gett kurteisir og þetta gett næs og hann er svona herðu býta aðeins hann ætlar að klára að svara Já, hérna það varst að sýna mér þetta og ég bara svona þetta er ekki þetta má ekki má þetta ha Var það sem var að tala við þarna transgender konuna og þau Já. voru bara geðið Já. bara næs og kam og já ég bara svona en flott það var einhver svona bandarískur pródúser bara svona að rífa úr sér í exlana þegar hann horfði á þetta. Já, hann er vist að koma til Íslands Hann er að koma. já. Ég var alveg til í að fara á hann sko. Ég var í pepp. já ég var að lesa einhverja status eitthvað ég veit ekki hvort það var grein eða eitthvað þetta er þarna ég man nú ekki nafnið á hann allt Karl Sísifoss hann með heimsbyggi pistla oft Sísifoss. já það verður ekki Bráma hann. já ég vissi ekki söguna af Sísifoss Sísifoss. Sisyphus sem er að Sísifoss. íta klettinum eða hann að íta upp Já. kúlunni Ég upp hugsaði hæðina bara Sísifoss. sem heldur upp flatjörðinni. já sem heldur flatjörninni Hann er bara svona svo pizzasendill. ja, hann var eitthvað svona að tala um að Jordan B. Peterson væri gáaði maður heimska fólksins og ég svona ok hvað áttu við af því hann talar mannamál eða Já. Nei, mér finnst hann ekkit ég er ekkit sammála öllu sem hann segir ekki næstuð því en ég alveg svona hann er nú bara frekar skýrmæltur Já. og ég veit ekki hvað mér finnst pælingarnar sem ekkit fárlegar sko Hann er líka svona, þú veist, Nei, búin að vinna þú veist, allt sitt líf bara sem, þú veist, praktiserandi sálfræðingur. já. Já. Hann er ég- bara svona að tala við fólk eins og hann sé að tala við fólk sem er að borga honum fyrir að gefa sér ráð og útskýra fyrir sér hluti. Já. það var mjög fyndið það sem Hvað heitir áttur hingæinn sem var hjá Joe Rogan líka þeir komum báðir, Jordan Peterson og Já, hann sem var úr Evergreen College. Hann var Hann heitir eitthvað svona Strebesis. eitthvað svona gyðinganafn Mm. eftirnafn hann, já, sjáta til Karls Ólafs hann er með svona spjall á rúf stundum svona heimspeki efni mjög mikið tilvistar heimspeki og alls konar það er mjög skemmtilega greinar eftir hann já, allavega Það er eitt skemmtilegasta svona podcast spjall sem ég hlustað var þeir þrýr. Það er brút. Bíddu, hver? sko. Hanna Jordan Peterson, Joe Joe Rogan og já, Falk. Það hét mann djöfullin. Hann heitir Steinberg, nei, eitthvað. Vá, ég er svo Steinberg ég er hægt að vera með mér að Nei, hann heitir ekki Steinberg, hann heitir eitthvað ég ætla Wolfstein. ég ætla að segja júðanafn er það ekki brosalega mikið er það ekki bannað að segja það Ef þú þarft að spurja það þá er það örgulega. Nei, ég hef aldrei Jew, er það ekki bara jú, Ég segir mér ekki gýðingur. jú en þú veist, er það ég veit ekki Ég hvort veit það er það hatturs Brett Weinstein. Brett Weinstein. Já. Weinstein, Já. já topical Hann er geggjaður, náungi. mm. Hann er lit. Hann líka talar bara svona hann bara svona yes the thing about the peculiar thing about people when they start arguing about these things is
they tend to go on a high note, and they don't really stop and think about what they are saying. Svona yfirvegaða moka kúk upp í þig. Ég elska fólk sem svona getur það. Og hann líka alveg bara svona, ég hef svo mikið rétt fyrir mér og þetta fólk er ruglað. Best að bíða og sjá. Bara svona Hann sást þú þegar Steven Crowder var hjá Joe Rogan? Ég held að það sé versta sem hann hefur einhvern tíðan. Hann var eitthvað blegaður. Nei, Joe Rogan var bara eitthvað fucking blegaður og fáiði. Það var að tala Cannabis þarna ruglið. Já Ég bara svona, nennir bara að halda fucking kjafti. Það var bara ógeðslega freðinn og eitthvað svona bara drep leiðilegur. Ég held að hann við bara svona dottið úr því að vera í podcasti og held bara að hann væri svona að rífast við félaga sinni með. Já. Algjörlega ómálefnalegur. Já. Það er mjög vont að vera með. Það er svo vandræðilegt fyrir hann sko. Já, hann reyndar auðvitað passa sögurnar og eitthvað. Já, ég held að hann hafi átt að sá þig líka hvað hann var í. Ég íslensk podcast hvað eru við einir? Nei. Fátækt fólk, það vil hlusta á það. Nei. Það er mjög, ég held að sé Mikael Torfason ég man ekki. Hann er geggjaður. Ég Hann- elska Mikael Torfason. Mikael Torfason, bara sjátt á til þín Já, Miki. eða þú ert einn af þessum þrem sem er að hlusta. Já, það var svona, hann verið að ræða við svona fólk sem er nálægt því að vera fátækt eða er bara fátækt og það svo fyndið svona fyrsta átturinn var bara svona við erum actually fátæk samkvæmt mörkunum Já, og þetta er mjög áhvert, ég myndi kíkja á þetta en það er vist eitthvað svona einhver nokkuð góð íslensk podcast Það er annað sem hefur breyst. Fílalag er geggjað Það podcast. er geðveikt podcast Fílalag. með honum Bergæpa Já, og og honum Snorra Helga. Nei, það ekki. Jú, getur verið, ég manna það ekki. Jú, ég held að það sé. Já. Þeir hlusta á lög og fíla lögin og að tala akkur þeir fílaði og að tala bara lögin, bara svona. Mér hefst takkið það sko. Þeir eru líka að taka fyrir alveg svona fullt af skemmtilegur lögum. Já, þátturinn það sem taka þarna More Than a Feeling af því það er lag að fíla lag. Já. Það var geggja þegar voru þeir voru með svona einhvern tímann voru þeir með svona live í útvarpinu á Rás 2. Þeir kom eitthvað svona í eitthvað morgun þáttinn og voru með að fíla hérna Nína með Steppa og Eyva eitthvað. Það er fílanlegt lag. Já, og það var geggja, það var geggja þetta voru að fíla það. Það er líka, það er svo mikið lag. Það eru verið búin að missa einn áranda. Það eru tveir eftir. Það eru ekki verið sáttir þegar fórum þetta í svona pólitík. Fyrirgefið þið. Við erum alltaf ekki búin að senda þér með en link. Nei. Deildur honum ekki á Facebook? Jú. Sendum ykkur með Þú voru að senda message. Það er að senda message um að fara á að kommenta að hafa spjall við okkur. Já, ég vil hafa þetta svona svolítið opna umræði hérna. Já, ég myndi vilja hafa það aðeins opnara. Við erum með svona alvöru YouTube komment. Já, eitthvað svona það byrja að skjöta þér. Já. Dótti, hvernig nafnið það? What? Mér finnst líka íslensk YouTube komment betri. Já. Þetta er svona þegar maður er svo vanur að lesa, þú veist, ensku YouTube kommentin sem er eitthvað svona mamma, þegiðu. Síðan þegar þetta kemur á íslensku það er bara svona, þú ert drullusokkur. Já. Þú ert drullusokkur. Bara svona, það er einhver heima að skrifa hjá sér, einhver sem að getur farið heimsótt, sem er að segja bara svona ljótur, hatta þig. Yeah. Í alvöru, ég elska svona þýttar svona auglýsingar. Býtu, já, svona þetta er svo mikið. Lestu beina hérna fyrir mig. 562 Íslendingar segja upp störfum sínum vegna Musk og byltingarkendu Bitcoin. Jólagjöfin í ár. Ég ítti orð á hana link Bitcoin. Já, þetta er bara ekkert sami fyrirsögnin. Ég er að bíða eftir nokkrum currencies. Já, nokkra mismunandi sko. Nei. Já. Monero og Ethereum og
Já, þetta var alltaf tæknilegt, ég ætla að hætta. Það var bara Ég sko reyndi að nota svona renderfarm í skólanum sem renderar þrívíta drasl. Það er Svo langaði svona að stelast til að svona, Það er að farma það er smá. Það Það þýttir allt bara skjákvarta, vinslu, crazy, servera, örgjörar og rugl. er samt svo drullu snið sko. Ef maður er með aðgang að einhverju svona Þorri, hvar er ég er ekki með linkin hérna neins staðar. Er þetta sami linkur á áðan? Nei, það ná að vera Þannig að senda mér hann bara svo ég geti Við erum samt við erum 2 tíma inn. Það er reyndar mjög góður tími held ég til að koma inn í þetta. Já, reyndar. Já, það er svona er komið flæði. Já, flæðið er gott. Við höfum nú talað um það semt. Við töluðum einu svona flæði. Já, og hérna segway út í hann. Við segway, Ég veit ekki hvort ég er búin að sína þér allar að Photoshop myndinir eftir hann Nei, þú verður að sína þetta Alexander. Við höfum náttúrulega bara að stopna Facebook síðu fyrir þetta. Ég er til að geta náttúrulega að postað. býða eftir annari ég held að hann væri að koma inn og Hann er að fara að Photoshopa bad onni hver. alveg pottið hérna Það er bara svoleiðis. Bara í núðlu dýfingagæju. Já. Það er bara svoleiðis. Takk. Það er æði. Ok. Nú pæli hvernig ég sendi þetta. Við erum örugglega fámennasta podcast á jörðinni sem er með fanart. Ói, það er svo rétt. Ói, það er svo rétt. Þetta er veski mitt. Hæ? Ég er með 1,3 Monero. Monero? Já, það, þú veist, þetta er bara, maður bara býða sig á. Já, já. Þú veist, það er eina sem þetta er. En ég meina, þetta er náttúrulega augljóslega, þetta er bara stærsta bylting í tölvum síðan bara internetið eða eitthvað. Við bara veitum ekki að því. Elon Musk sagði að Bitcoin væri málið og ég er alveg hættur að efast nokkuð sem hann segir. Þú veist, já, algjörlega. En þetta er líka bara þessi allt þetta þessi hugmynd að þú byggir vefinn sem gefur þér að þetta er svo mikið rugl, skilur. Ég skil ekkert í cryptocurrency, bara 0. Já, veist, þú reiknar út eitthvað svona þú dekódar þetta einhver transactions milli bara svo bankafæslur og þú dekódar og enkódar eða dekryptar og enkryptar eitthvað einhverja fæslur á milli fólks sem þú veist ekkert hvað er eða hver á eða bla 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 og þú fær borgað fyrir það en þú ert líka þá að þú stofnar þá verðið fyrir það hversu mikið þú veist þetta kemur í svona blocks þetta er alveg fárart Þannig að þú færð þú veist það er borgað fyrir fæslur í rauninni handla transaksjón á milli já. Sem ég áhugavert og það er sko það er til eins og svona cloud services bara svo Dropbox eitthvað sem er bara allt crypto based skilur og það kostar bara eitthvað ekkert það kostar bara ekki neitt það kostar mjög lítið en það er líka allt það er ekkert central data neitt af því þú ert að senda dót á milli og þá fær þú að borga ekki raskat fyrir að eiga efnið þitt einhvers staðar og þetta er bara svona þetta er svo mikið rugl eitthvað þetta er svo erfitt að útskýra þetta svona en hérna Hrannar frændi var ég las hérna á forritar á Íslandi Cryostorage það með hana já þarna Snowball Já, Amazon Snowball það er svo klikk það er bara svona risastóra brinnvarða tösku heimtíðin bara hérna eru 100 terabæt þú setur bara allt efnið þarna inn á og við fljúum það til Svalbarða og setjum það inn í fjall eða eitthvað í ísveggin á Suðurpólnum já það sem leynilögreglan skýtur þig ef einhver kemur nálægt já þeir geima þetta þar í Ísland hvað er ég held þetta þetta er Snowball og síðan heitir þetta Amazon Glacier held ég þetta er kerfið hann var nefnilega við erum með þetta ég fann ekki hvað mikið eitthvað svona 70 terabæt af ljósmyndum og ég bara þetta er svona loftmyndir á Íslandi í TIFF bara ráu formati síðan 1970 eða eitthvað
Það er alveg svolítið efni sko. Shit. Mér finnst samt sko eins og það dæmi. Þú veist, ert að geima stöfið bara til að geima það? Er það svona arkæfdarslega Ég skil alveg svona, þú veist, ef bara með eitthvað svona gamlar, þú veist, way back shit sem þú ert að geima, að þú gerir þetta. Og síðan ertu með þetta aðgengilegt eitthvað annar staði líka. En, þú veist, bara svona just in case ef allt fokkast og kemur, þú veist, hérna nuclear winter, skilur. Já. Þá er þetta til eitthvað staðar. Já. Það er gæi upp í sveit sem svona tekur myndir af öllu. Já. Hefur bara gert það, þú veist, síðan var, þú veist, 18 ára eða eitthvað. Bara tekið svona 40 myndir á dag bara af einhverju, bara fólki í sveitinu að gera eitthvað. Og segja að það var oft bara eins og raun upp á hóteli og sömurinn sko. Þú veist, maður fór út að reykja eitthvað, þá kom hann á bara svona gróðursatraktor, bara kom á ferðinni og svona tók myndamannum og bara svona shit. Æflasaður. Þú veist, og hann er bara með, þú veist, myndir af Djöfull þurfum við að hitta þennan mann. Algjörlega. Og hann er með allt sem hann hefur tekið backup af í geislavirknis heldu bankahólfi fyrir neðan eitthvað virki í Sviss. Ok. Þetta er alltaf sem maður finnur svona fnikin í loftinu svona. Það þarf einhver að mynda þetta. Já. Þetta er alveg svona, maður fælir svona. Já, hanna. Þetta er myndefni sko. Já. En minn, er hann að taka Hann hlýtur að vera með þetta í neutral svæðinu í Sviss þá. Það er svæðið sem er bara svona, það er engin lög. Hafið heyrt þetta? Nei. Það er það sem, eða þú ert að flytja á, ég heldur sem er mest af málverkum í heiminum, bara punktur. Bara svona hvelfingar og það er engin lög. Þetta er bara, þú veist, það er ekki. Er það ekki verra samt? Eða þú veist, akkur þetta er ekki að Nei, þú veist, þetta er bara svona, ég man ekki hvað þetta heitir eitthvað svona, fann heimildamyndin daginn, ég skal setja það í description. Það er bara svona non-data zone og það er gott að því þá er ekki hægt að extra data eða þú veist, eitthvað. Já, þannig þarf ekki að skila næstöldagullinu sem þú geima. Bókstaflega, ég held að það sé ég held að það sé mjög mikið af næstöldagullana, honestly. Það er bara meiri hluti. Það er örugglega allt næstöldagullið hana. En þetta var bara svona, já, þarna eru öll málverkin. Bara eftir alla og allt. Já. Og þetta er svona eitthvað port, eitthvað svona flugull sem er bara svona ferðin og það er bara, já, bara neutral svæði. Það er bara einhvern veginn. Þetta er mjög undarlegt, mjög undarlegt. En vá, hvað það er fucking magnað að hann sé með allar þessar myndir geimdar svona. Þegar svo geði þetta pæliði sko, ef að þú veist, það er búið að sprengja allir döðlur og síðan einhver svona survivors eru að brjótast inn í einhver gamla spankakvelvingar og sjá mynda þér að reykja. Já, og bara þú veist, fara inn þetta og finna bara svona myndir af bara einhverju fólki einhvers staðar upp í Borgarfirði að gera eitthvað. Bara svona, þetta er ekki sko einu svona tilefnismyndir. Þetta er bara svona myndir af fólki þegar hann sá það og tók myndaðir. Þú veist, sannkallaður heimildamyndamaður. Þetta er sko, þetta er bara, þú veist, 30 ára art project sem hann er bara búin að vera. Fuck, Það er fucking cool. Mér finnst það eiginlega bara meira cool að það sé bara svona myndir. Já. Af því það hefur jafnvel bara svona 1.000.000 sinnum meiri í þýðingu. Af því þú ert ekki að, það er ekki sviðsett. Já. Mér finnst það eiginlega bara, mér finnst það bara mjög cool. Hann er búin að gera þetta svo mikið, þú veist, það er engin eitthvað að pæli þetta, bara svona, já, bara tökum myndir. En eitt sem við þetta tala með þarna nasistagullið Já. sem er mjög fyndið, það var félag með að segja mér sem sagt að Þjóðverjar hafa aldrei borgað Pólverjum stríðskaðabætunar. Ha? Það er sem sagt að þeir eru satt voru eitthvað að vinna í þessu núna, að bara svona fá eitthvað að En samt þeir eru búin að borga, þú veist, Hollandi eða eitthvað, ég man ekki eitthvað. að það er sem sagt lent í því að Ég verður hans að stökk og gera eitt. Já, gerum það. að sem sagt eitt líka sem er ógeðslega lítið talað um er svona pólska andspyrnurhreyfingin. Að því að þú veist,
eftir stríð þá urðu Pólland náttúrulega hluti af sko vonduköllunum. Já. Þannig að allar myndina voru gerður með frönsku andspyrnuhreyfinguna Já. sem svona gerði mjög lítið í samanbyrði við pólsku andspyrnuhreyfinguna. Já. Að því að Pólverjar voru bara að berjast við Þjóðverja og láta sprengja sig í tætlur já. bara allt stríðið. Og síðan þá sem sagt tapa Þjóðverjar Já. og Sovétríkin taka yfir Pólland Já. og segja svona já, heyrðu, síðan leggið þið bara stríðskæðabætunir inn á okkur og við látum Pólverjarna fá þetta. Já, já. Og það gerist Nei. ekki neitt. Það gerist Nei, ekki nei. neitt. Það Nei, ég meina fyndið með svona stríðskapandi við fengum Við fengum stríðskæðabætur. Marshall aðstóðin Já. var það ekki það? Þú veist, malbygguðum og þú veist, byggðum sundlaug. Það er að finna það sem ég veit að malbyggir sem þeir settu það er bara í fínu standi. Já, bara Segi það ekki um eitthvað um malbyggið okkar? það segir eitthvað. Bandaríski herinn bauðist til þess að malbygga hringveginn bara þegar þeir mættu. Þá sögðu þeir bara, Það er ennþá heimskasta ákvörðun. já, þeir bara sögðu, nei, við viljum ekkert skítugt kanamalbygg. Samt væri mikið meiri svona hei, mann svona fokkin geisladiskurinn sem ég lánaði þér Já, og þú týndir eða eitthvað, skilurðu. Það er mikið meira svona leverage sem væri kannski ekkert endilega það sem maður myndi vilja. næ, kannski ekki. En við, þú veist svo fyndi líka fólk eitthvað að tala um hérna, já, það breski herinn kom hérna, já, svona, já, þetta voru eitthvað svona 15 ára eitthvað svona aumingjar einhver svona versta fólkið eða bara Bandaríkjamenn eitthvað svona, við ætlum að koma og kíkja við. Já, ég bara enga svarta. það sem er Ha? styrlu staðarind. Nei, hvað áttu við? Það er bara enga svertingja. Þurfum bara að verja kynstofnin. Hvað Já, þá þurfum við náttúrulega að vera með stofnun eða ekki, útlendingastofnun. Það er bara, það veit ekki að fela nafnið maður. Nei. Var það ekki stofnað að vera þá? Ég held að útlendingastofnun hafi verið bara stofnuð einlega á þessum fórsendum, sko. Já. Andnærunar Íslands Nei. var hinn tilnefningin á nafninu. Já. Ég var einmitt að þú veist, tala við einhvern þetta bara í gær. Þú veist, þegar Bretarnir komið hérna. Já, við erum bæðið búin að vera að reyna að vilja fá þennan mann sem býr í húsinu þarna þvert hérna yfir götuna. Hann Jón Árna. Doktor Jón Árni Friðjónsson. Já. Sögu sagnfræðingur. Hann myndi segja þér ýmislegt um þetta mál. Ýmislegt gott. En já, halda áfram. Hvað var, já, með þú veist, það var eitthvað svona viðtal við einhvern breskan hermann sem sagði bara svona, við bara bókstaflega vorum settir inn í bát, í búning og síðan á land. Já. Það var ekki, þeir segðu bara svona, við vorum mjög fegnir fyrir það að byssunar okkar virkuðu ekki að því við hefum ekki hugmyndi hvernig það notaði þær. Shit, hvað það er fucking myndið. Og eins og þú veist líka, það við stiltu upp sko skipafallbyssum sikur með Hvalfjörð sem voru bara símastaurar með greinum yfir. Sem sagt bara þannig að þegar þjóðurinn flugu yfir það bara svona, þeir eru með fallbyssur. Þetta er ekki gott, þetta getur ekki verið gott. Eða þeir hefðu flogið, þú veist, aðeins neðar bara svona, nei, strákar. Nei, hvað er það að gera? Hvað er þetta? Ekki vera að fokka. Það er svo fyndið líka með að pæla þessu með, þú veist, eins og með þegar þeir bara svona nastar bara svona löppuð inn í Danmörku og bara svona út með okkur. Það er bara svona, hvað er það að gera? Og góðan okkur í Danmörku alltaf ríðum okkur hest eins og þessi eitthvað sem eitthvað svo fyndið, þú veist, Danur var bara svona, en við eigum Ísland. Ó nei. Think again, fuckboys. Og bara svona, ó nei, Ísland, þið eru með sjálfstæði. Við erum eitthvað svona, já, við unnum baráttuna. Ég svona, nei, þeir vildu bara ekki fleiri nasista. Hugsaðu hvað hefði verið öðruvísi ef að bara nasistar hefði tekið við Danmörku og bara by proxy
tekið Já, þér já. Ísland. Já. Það Hvað? er svona, Við þurfum svona alternative history þátt. það er í gangi núna. Ha? Það er gæði sem skrifaði bók, bara alternate history, ef að nasistar hefur tekið Ísland í stæðan fyrir Breta, og það er verið að lesa upp úr ég rásveit. Ertu að grínast í mér? Ekki tjóka. What? Það er geðveikt. Ég heyrði þetta í útvarpinu, og þegar maður var að tala þetta sko að Bismarck hefði lent á Íslandi, Já. og ég var að hlusta á þetta, og þú veist, þetta er skrifað bara svona eins og sögubók, og ég var að hlusta á þetta bara svona, er ekki Já. eitthvað vangefin, lendi Bismarck á Íslandi? Bismarck, hann var bara ha? Síðan náttúrulega kom í ljós að ég var vangefin, og þetta var Var alternate history. ekki satt. Já, já, En það er cool sko. það er geðveikt. Það er mjög áhugavert. Ég var að reyna að finna hvað það heitir einhvern tíðan. Já, þetta var, En það er svo fyndið þegar þeir sendur svona útsendara Já. til Ísland og bara svona þetta eru bara einhverjir reblar sko. komið tilbaka svona, stækar, ég var að spá með þetta Bara kynfátt svona þetta Camelot, þetta er bara svona frekar kjánulegu staður. Við skulum ekki vera að fara þangað. Erum við í ruglunum með þetta? Er Já, þetta veist, er þetta ekki eitthvað Er þetta er ekki Það er annað líka með eins og með Danina sem svona gáist upp instantly þegar næsta bara er komið, sem er samdægurs. mjög skiljanlegt að því að þú veist, Þeir vil ekki vera döðir. já, en síðan er eins og þú veist eins og með pólverjana, Já, þeir voru ekkert í þeim pælingum, þeir voru bara með, þú veist, láta skjóta sér báða fætunar að berja nasista með múrsteinum já, í haus já, já. og eins og þú veist, eins og Tékkland og Danmörk sem bara svona gáist upp instantly, það er allt í fínu lægi þar eftir stríðið. Það er bara mjög kósi staðið til að búa á og bara svona Algjörlega. launin sem að pólverar fengu fyrir að Fyrir halda að aftur á vera- nasistanum Já, og var bara svona, já, síðan bara fáið þið að geta skít. hérna er bara ekki neitt fyrir ykkur. Það er fucking fyndið maður. Það er líka svo fyndið. Það er svona löndin sem eru best að búa í er löndin sem þú heyrir minnst um. Já, Hvenær heyrir þú sínast drottninguna í Hollandi eða eitthvað? er drottning í Hollandi? Já, hún er hættur Hætt? Já, já Getur maður hætt Ég held sem hún að, nei, ég held ég sé ekki að fara að vitlis með mál. Ég held hún að við hætt. Ég held hún að ekki dáið. Ég held hún að við hætt. það Ég er nokkuð við svona. Ég skal googla Hvernig- það nú eftir. Hvernig skrifum maður það uppsagnabrif? Herðu, þetta er búið að vera ágætt. En ég bara, þú veist, ég nennis ekkert. Mér langaði alltaf að vera rithöfundur, sko. Já, Ég er bara að fara að gera það. bara svona er það ekki alltaf lægi? Ég meina, mjög alltaf dreymt það að vera fórseti Íslands. Bara því ég er eins ungur og hægt er. Fara bara að skrifa bækur eða eitthvað. Já. Bara vera á fórsetalögum það sem eftir er að lífi mínu. Hvað er næst? Eins og Francis sem að hætti sem páfi Já, það er þetta rétt. og hittir hann út í búð svona bara býttu, varst þú ekki páfi? Herðu. Hann er svona, já, nei, ég var bara Æ, þú veist þetta. Pappi vildi að ég gera þetta, ég langaði þetta Þú aldrei. veist hvernig þetta er, maður. Þú veist Þú veist. Ha, Ég er ekkert í því lengur. Þú veist, Ég það er hætti. gamli Francis já, þetta er nýji Francis hérna. 87 ára og tilbúin að lifa lífinu. Tjúvill er það. Mér finnst það svo bara, það er svo massa cool sko að gera það. En þetta er mynd svona löndi sem svona heyrir minnstum sem er alveg svona, já, Króatía, það er fínt að búa í Króatíu. Já. Lönd sem er ekki í fréttunum er oftast lönd sem eru góð að búa í. Já, þú veist, það er bara ekki þú veist, spennandi. Aldrei heyrt um Costa Rica í fréttunum. Nei. Það er Ég er með kenningu af hverju þessu normin eru svona Akkur er svona norskir. af hverju eru svona norskir og pínu já, ekkert mjög spennandi fólk oft á tíðum. Finnur leiðilegi grein. Já, ég svona fór að hugsa út í það. Ég var svona að labba, ég svona leit inn í húsinni í fólki, ég svona þetta, þú veist, þessi manneskja með fullkomið heilbrigðiskerfi, fín laun á þetta hús skuldlaust, þurfti að borga 40 bara aftur á námsláninu sínum. Ég bara svona, hvað þarf hún að ströggla við? Já. Ekki fucking raskat, ekki neitt. Það er engin persónleiki þarna.
og síðan bara svona já, ég á nóga pening til að kaupa mér 70 tómu 4K sjónvarp. Akkur í fokkana myndi ég fara út? Já. Þú veist, akkur myndi ég gera eitthvað? Akkur myndi ég ekki bara vera heima hjá mér? Já. Og ég er svona, það er ekkert vitlaust. Bara... En vá, hvað það er fucking leiðilegt. Ég held að það sé líka bara svona Þetta er svo fyndið maður. Þetta er svona bara talking heads, skilur. Þetta er bara, þú veist, heaven is a place where nothing happens. Af því það er himnaríki. Já, þú veist. Himnaríki er drep fucking leiðilegu staður. Það er allt fullkomið. Já. Hver er það? Ég held líka sko að, þú veist, persónuleiki sé bara svona, þú veist, mekanismi sem þú þróaði með þig til að berjast við rándýr. Bara til að vera gæinn svona. Þegar þú tekur það burt, þá ertu bara svona. Það bara, hefur einhver ástæði til að þróa það með þér? Þess að þú þarft að vera gæinn sem að þú veist bara svona ég ætla að hlaupa aðeins hraðar og komast burt frá þessu ljóni þó ég með langaði ekki. Maður heyrir fólk sem fyrir Noreg og bara svona reset og fyrir átrein. Það hefur alveg gerst. Fólk hefur bara farið á hausinn, farið á hakaða reset og bara Ói, fyrir mig. Þú veist, maður spyr sig, myndi maður frekar búa í landi þar sem laun eru minni og leigan eru herri og vera með persónuleika eða eitthvað að gera af því ég er bara svona en þetta er svo undarlegt maður svona maður fyrir að knúsa við einsinn eða eitthvað og hann bara fær bara tauga áfall maður bara eitthvað ok já þú meina það og það er svo fyndið að flesti sem ég talaði svona á alvarlegum nótum þau eru bara svona ég veit ekkert hvað ég á að gera og ég er svona ég veit ekki hvað að gera af því það er svo erfitt á vinnu og það er svo lág laun og leigan er svo há og námslánum mín eru fokkin fáránleg heldur bara svona ég veit ekkert hvað að gera af því ég á allt það er spooky sko bara svona þú gætir bara þannig sé gert hvað sem er þú gætir bara verið ekkert þú gætir bara verið til þú gætir bara verið ekkert þú ert ekkert af því þú þurftir ekki að vinna inn fyrir neinu það er ógeðislega er það ekki óþægilegt það er þetta ekki hræðileg tilhugsun mér finnst það bara honestly mér finnst það bara hræðileg tilhugsun maður er bara svona en það hugsa maður út í svona staðir með svona brjáluðustu svona ríka persónuleika og menning og svona er oft staðir sem eru bara svona bara það sem er lífsbarátta fucking erfitt að búa eins og maður þú veist í Kólumbíu eða eitthvað bara svona mest bara svona ógeðslega genuinely svalt fólk sem ég þekki þaðan eiginlega allir sem ég þekki þaðan eru bara svona shout out til Jimmy skilur ég heyri sögur á hann og ég er bara svona já þú hljómar svo eitthvað frá Kólumbíu honestly bara svona prinsípmanneskjur ógeðslega þrautsegar en næs og ég bara svona get ekki beðið meira það er líka sko það sem er svo skeri við þetta er hvað það er fljótt að fara eins og þú veist bara en ég meina þú veist ekki í fólki bara eftir kynslóðum sko eins og þú veist hérna á Íslandi bara fyrir 200 árum það sem var bara lífsbarátta þú þurftir bara að hafa þig allan við og vera hraustur eða þú ætlaðir að afla þér næringar þú þurftir bara að hamast á plóðunuðinum og þú veist þetta er svona saying þú veist strong men create good times create weak men weak men create bad times bad times create strong men og ég hugsa það sér rétt sko ég veist það en það er finna þú veist eins og ég var að lesa þess að greina svona millennials og all vandamáli þeirra hvernig persónur þetta fólk verður mér finnst það svo áhugavert fólk sem er að fara að búa heima með svona pappa þá verður 35 ára mögulega en samt ógeðslega mikil þrautsegja sko en samt færið ekkert úr því af því þú ert heima hjá mömmu þinni þú veist hvernig
hvernig, þú veist, hvernig þróast einhver svona manneskja, hvernig, ég veist, þetta er mjög stóð brjáluslega áhverð að pæla í því hvað verður sterkur persónuleiki, verður veikur persónuleiki, verður, þú veist, það er ekki eins og fólk vilji ekki vinna, eða fólk vilji ekki þetta, eða bla bla bla, skilur það er bara svona á því á þú veist, á einni hendin er alveg svona já, þú ert að vinna McDonalds endalaust alltaf og síðan mögulega lendir mamma þín í bílslýsi og þá bara svona þá ert, nei, game over sorry, bara þú tapaðir og við náttúrulega tala um Bandaríkin núna sérstaklega og bara svona já, ok þetta er bara búið en þú veist, djöfull er það fucking óhugnalegt að hugsa ég geti runnið á klaka og lífið mitt væri búið já, þú veist, finnst þér ekki brjálað að hugsa út í þetta bara svona, mamma mín geti dottið og bara góða senduna og allt í hennu kemur sýkinga og það bara, sorry, bara búið þau eru bara öll farin á hausinn, þau eru öll að búið í trailer þannig að þetta er já. Þetta er bara svona, þetta er svona whoops, öll tilvera mín bara þarna fór allt ansans óvart allt og öryggisnet nei, þú veist, öryggisnetið í gamla dag var actual haldast í hendur öryggisnet já. Öryggisnetur núna er náttúrulega eiginlega ekki til bara en þetta er meira eitthvað svona þetta var meira svona, já, sköpum samfélag saman til að þeir sem verða undir geti komið sattur upp en núna er þetta svona notið ykkur tækifærin sem ykkur var gefið þau eru í fucking BNA skilur eitthvað maður bara svona en þú dettur framfyrir þig og þú bara þú veist, þetta er bara þetta er að spila kontra eða eitthvað þetta er bara eitthvað svona, þú er skotin einu sinni sorry, já. þú ert að spila Rainbow Six bara það er lífið þitt núna það er ekkert, þú ert ekkert með aukalíf nei. Sorry það er fucking líka ónulegt með þess það er líka eins og þú veist svona sem er alveg geðveikt foreign pæling fyrir geðmikið fólki er að bara svona vera algjörlega þú veist upp á sjálfan sig komin bara með hvað þú getur næst já, það er eins og Stjánavi sem er svona mest bara svona archetype tough guy bara sumarhúsum já, okay. bara bjartur í sumarhúsum já. bara inn að beini það var bara þú veist bjó á Akureyri og þú séðan bara þegar hann ég held að hann hefur verið 13 ára þá bara svona hvarf pappans bara svona vann á höfninni síðan bara vinnur hann á höfninni og kemur pening síðan bara svona einn daginn kemur hann ekki og þú veist ekkert, þú veist fór hann, datt hann í höfnina þú veist, er hann á fyllir í einhver staðar í Reykjavík hann bara kom ekki heim og það er bara, já, núna er þú karlmaðurinn á heimilinu þú veist, 13 ára þannig að hann fer að vinna fyrir móður sinni og systkinu sínum já. og er bara 13 ára bara fæ sér vinnu kaupir hænur, kaupir kú þú veist, heldur því lifandi og svona næra þú veist, selja eitthvað sitt og bara hösla sig eitthvað áfram kaupir trukk og þú veist, fer að keyra út möl og þú veist, er svona er bara ábyrgur fyrir lífi fólks að þú nú fermist ég held ekki að sko að verðum að tala um svona eins og við nefndum stáðan að Íslendingar eru svona kaupóðir geðsjúklingar að bottom line-uð okkar er alveg fucking brenglað sorry alveg fucking brenglað ég þekki alveg fólk sem var bara svona á kúbunni en maður samt að kaupa þessi PlayStation það er líka mér finnst það líka ógeðslega mikið í dag þú veist að bara svona það skiptir ekki máli þú veist hvar þú ert stattur fjárhagslega þú lifir alltaf eins og þú veist bara svona upper middle class já. og bara sama þú veist hvað þú ert að taka mikið að lánum eða yfirdrætti til þess að gera það já.
bara, Já, það er einmitt finni parturinn. Svona ríkt fólk sem er ekki ríkt lengur Já, og er já. bara, það er bara yfirdráttum. Það Já. líður bara eins. það er bara Einhvern veginn, það er ekki svo bara fjárhagsstaðan breytist, ekki persónleikin. Já, Einhvern veginn, þetta er bara svona eða þú veist, kauphættinniðinir breytast ekki en veskið þinnist. það er eins og bara, eins og þú veist, þegar við vorum litlir Já, það er bara svona, það átti ekkert allir, þú veist, einhverja PlayStation-tölu eða eitthvað, já, það er bara svona, átti nokkrir pening og þeir áttu PlayStation-tölu og síðan bara fórstu heim til þeirra að spila PlayStation. já, býnast. Síðan var eins og, þú veist, upp í skóla hjá mér, það var bara, það gengu allir í skólanum í fötum af hver öðrum. Já. Það er sem sagt, það Gunna átti 3 stráka og þeir áttu einhver föt sem þeir voru stóri, þannig að það voru fötum bara sett í boka og sett heim til Siggu af því að hún á 3 stráka. Já, Og það bara, eins og ég já. gekk bara í fötum af öðru fólki í Já, en- tíundabæk. En þú veist, djöfull og hvað? Og þú veist, það gerði þetta líka allir. Já. Það þótti engum þetta skrítið. Mér finnst þetta ekki skrítið. Nei, Nei, ég er að segja, þetta er ekki skrítið. En Þetta ég er var bara svona að nefnast á meðan að bottom lineið okkar í svona fjárhagslega Já. er ógeðslega brenglað. Þú veist, við erum bara, þú veist, maður manlega til fólki sem að þekkli sem var fucking staurbland, sko. Alveg svona skulda fólki út um allt, flýja frá bæjarfélögum, eitthvað, þú veist, sem kemur fyrir og það, margvíslegar ástæði fyrir því, en var samt að kaupa sér, þú veist, 666 norðurúlpur og PlayStation-tölvur og rugl. Og það er einhvern veginn Það er ástæðan fyrir öll líka í stöðunni sem þú ert í. Já, það er það sem ég er að segja að kauphættinniðinir og viðhorfið þitt breytist ekki þótt að veskið þinnist einhvern veginn í Íslandi, af því að svona, jæja, nú kemur Alda á bátinn einhvern veginn, við bara svona nei, segið Kott. fuck því, fucking djóka ég bara svona, ha? Það er líka, þú veist, ef maður á svona raftæki í húsinu Já. upp á, þú veist, 500.000 og er með 0 kall inn á bankareikninu sínum, þú átt Þá- samt, Já, þú veist, þú ert ekkert fátækur, nei, þú ert bara vitleysingur með peningana þína. já það er líka, fucking djúvöld maður ég þessu, það var svona, þú veist, ég held að veri TM eða Sjóvá eða einhvers tryggingastofa, þannig að auðlýsingin sem var fyrir heimilistryggingu, það sem það tekið svona alla hlutin inn í íbúðinu einhverjum og bara svona, já, þú átt 5 milljónir bara í drasli. Já. Og þegar maður fyrir að pæla í þessu, maður er bara svona guð minn góður, hvað þetta er mikið af pening. Þú veist, bara á þessu borði hérna er alveg já, Allur peningurinn. já, þú veist 390.000 þarna strax, skiljur. Ég er samt held ég nei, ok, það er einn hlutur sem ég hef keypt mér fyrir pening sem ég átti ekki og það er bíllinn minn sem ég keypti ef tók yfirdrátt til að geta keypt hann. Já. Annars hef ég alltaf keypt allt fyrir peningin sem ég á. Já. Ég hef aldrei keypt mér neitt fyrir pening sem ég á ekki, fyrir utan bílinn minn, ég var að minna það nú. Ég veit um svo mikið af fólki Já, sem að kaupi sér ekki neitt nema það sé nei, á ég raðgreiðslum. var einmitt að segja þetta, bara svona, þú veist, ríkt fólk sem er ekki ríkt lengur og það breytist ekki. Það er bara svona, töktu bara yfirdrátt, taktu bara að vísa, taktu bara annað vísa, skráðu það bara að kennitölu, skráðu það bara á soninn, skráðu það bara á hundinn eða eitthvað, skiljur og bara svona það virkar ekki svoleiðis, vinur. Ok, það gera það reyndar á því og bara fá það að afskrifa eða eitthvað, en hérna þú veist bara, en það er ég svona, en það er ég alveg bara svona daginn fór ég alveg svona, var heima á mér og bara svona svona notagildi hluta og hvað, þú veist, það sem ég hugsaði aldrei út í var eittu pening í það sem þú ekki endilega nota mest, heldur bara ert eins og rúm. Hver
þú kaupir þér síma fyrir 110 skall en samt eður 40 skall í rúm. Þú eður 8 þú veist, í fullkomnum heimi ok, eður 8 klukkutíma á dag í þessu rúmi. Þú veist, þetta er svo brenglað hugsun alltaf. Já. Og þú veist, eins og tölum við mörgum ára síðan, þú veist, iPhone fyrir 110 skall en að kaupa sér Bang & Olufsen kerfi fyrir 70 skall er fucking fáránlegt. Já. Sem mun endast þér. Hvar færðu Bang & Olufsen kerfi? Ok, sorry, ekki eitthvað annað. Fyrir 70. What? Hvað er þetta? Nei. Dáttum aðeins út. Nei, ég er að segja eitthvað sem mun endast þér lengi og eitthvað það er bara gjörsamlega fucking fáránlegt. Þetta er einmitt það sem að ég hef mikið verið að tala við fólk að þú veist keyptu þér hluti sem að þú veist kosta eins meira þú veist eins og til dæmis skór maður. Það er bara einmitt það sem ég var að ræða við einnig daginn. Nákvæmlega. Kaupa sér skó úr þú veist alvöru leðri sem eru bara þú veist, saumaðir bara svona, eins og skoti mínu ég var bara svona þetta er best þú veist, og keyptu þér þú veist keyptu þér yfirhöfn sem þú veist að þú veist ég veit alveg þú veist 66 norðurúlpur eru ókslega dýrar en þú veist keyptu þér þá á útsölumarkaðanum hjá 66 norður það kosta kannski þar þú veist þú getur fengið síðasta season á 90% afslætti næstu í eða fyrir 2 grama kókaini. Ok, sorry. Nei, þú veist, ég veit að til dæmis úlpa mín 66 gráður úlpa mín er að fara að endast mér allavega næstu 15-20 árin. Já. Ég þarf ekki að kaupa mér aðra úlpu að því hún er í tísku sko. Nei. Ég geti mér þessa úlpu á fáránlegum afslætti og ég veit að það eru drasl úlpu sem þú getur keypt sem kostar bara kannski 3.000 skalli minna. Já. En þá engin efna á að kaupa sér 160 sko úlpu. Nei. Þá engin efna á því. Engin. Þú heldur það kannski. en ég meina annað líka er hvernig bílar verða svona heildýpi af peningum. Já. En hús er einhvern veginn bara svona veist, oft koma fyrir að fólk eða einhvern veginn gera sér ekki í húsi sitt eða bara svona eitthvað heima. Ég er ekki að meina að kaupa sér nýja íbúð eða eitthvað í staðan fyrir bíl, það er náttúrulega ekki hægt en ég meina einhvern veginn svona það sem þú umkringast Ég tala þá að fólk sé að eyða pening í bíli sin. Já, bara svona í ok, það er kannski vont dæmi en maður er svona að hugsa það ætti að vera eitthvað svona graf sem þú ættir að geta tegnað upp fyrir svona þig. Ég væri til að bara gera eitthvað svona formúlu fyrir fólk bara hversu mikið tíma eyður í þetta hversu mikið ómælanlega hamingju færið út frá sem hlut og bara svona, þú veist, eitthvað svona þetta er svo ég gerði dæni, ég seldi hnífi minn og keypti með myndavél í staðinn skilur svo mér finnst það bara svona mér finnst það eitthvað svo grillað eitthvað. Ég er með svo mikið af drasli heima sem ég þarf að fara að selja. Ég líka, ég satt uppi eftir að koma aftur heim frá Noregi ég bara svona já, þú veist strákar, já flóamarkaður tökum allt sittið okkar sem það er að losa ykkur við flóamarkaðu það. Já, gera það til ég. Já. Hví ekki? Nei, honestly Við getum líka verið með að live algjörlega. Herðu Við verðum með live podcast. Nei, þú veist mikið af rusli eða veist, ekki rusli, bara svona hlutir sem ég keipti. Við erum alltaf með fullkominn garð í flóamarkaðina með þess að. Já. En ég væri alveg til í það sko. Já. Og ég meina ég bara eins og daginn ég var bara svona tók upp síma minn og hringdi úr honum og bara svona Jón, viltu síma? Já. Ok, ég er að koma og gaf mér 40 skall fyrir síman og ég bara svona af því djöfusis ógeð
eru fokkin snjalltímar, ég er bara guð minn almáttur, ég fekk alveg bara svona Já, nei, veist bara auðvitað á ég eftir að fá mér ég er mjög ósamanlegar en þú veist, ég skil þig Nei, fullkomlega fyrir mig er ég Já. að meina, er bara svona þetta er að versta sem ég geti mögulega átt er snjalltími, það er bara versti mögulegi hluturinn sem ég geti átt og ég bara svona, ég er með tölvuvíðna, ég get bara haft samband við fólk á vinnutímum skilurðu, maður er ekki að ákvarða þessi tíma lengur í hluti, Nei, ég fór svona maður er að spá alltaf í tengdur skilurðu. Ég fór svona að spá í eins og í vinnunni minni núna Mm. Þú veist, ég er stimplaður inn í vinnuna Já, allan sólarhringinn já, út af ég er í e-mail netsambandi ef ég þarf að redda ykkur í vinnunni þá ger ég það alla tíma sólarhringsins og ég er ekki þú veist, ef ég myndi pæli því hvað ég er að eyða miklum tíma í vinnuna utan vinnunar þá myndi ég örugglega bara ég er með ráð ég er honestly með ráð við þessu já, það ljóma kannski pínu fáránlega en já, þú veist, þú tekur e-mailið þitt og það neðst í e-mailiðinu setur bara honestly tíma, þú bara ákvarðaði tíma og síðan bara farið sjálfkrafa svar ef þú sendir tölvupóst eftir Já. klukkan 5 þá farið bara sjálfkrafa svar í svaraðar á morgun já, bara honestly, maður verður að taka klukkan aftur sko, mér finnst þið bara búin að missa tök á tímanum einhvern veginn, já er það ekki? Jú, Finnst þið það ekki? Mér finnst þið alltaf einhvern veginn við eigum ekki alltaf að vera svona tengt, við eigum alveg að vera ein stundum. en þú veist, ég gerir mig til dæmis grein fyrir, en þú veist, fólk ringir bara í mig ef það næri ekki í e-maili, sko Já, en ég meina, þú veist, já, ég hef alveg fengið símtöl þú veist, klukkan 12:30 á nóttunni, skilur já, og bara eitthvað, hei, komdu í vinnuna en þú veist já, ég veit alveg að það bara, þú veist manneskjan sem var í þessari vinnu hann elskulegi Siggi vinnu minn þú veist, hann bara er of góður maður já, og ég svona þú veist, er erfitt að feta í fótsporin hans og maður verður náttúrulega að vera jafn góður af því ég veit alveg að ég hef hringt í hann á mjög skrifnum tímum já, væntanlega ert þú í svolítið starfi sem er svona krefst þess að vera já, í- klarlega og ég meina, þú veist, fólk er alla tíma sólarhringsins að í vandræðum, þurfa aðstöð mína já, ég er alltaf að veiti hana bara en ég er ekki að kvarti við því að vera að gera skilur, ég er bara að segja Já, skilur, það er já, ég pæla svona í því hver myndi ykkur kvart yfir þessu eða þú veist, ég er að segja ef þú myndir vera með bara svona myndir bara stilla upp tölvupóstinn svona svo myndir bara, ég svara þessu bara á morgun nei, en fólk myndi hugsanlega lenda Já. í vandræðum Já, sem myndi þú- kostaði mikið pening þú, ég er náttúrulega í þinni stöðu er þetta augljóslega annað mál sko en já, þetta er svona þetta er svo mér er svo margt perralegt líka eitthvað, mér finnst þetta svo perverta þú veist, ég var eitthvað svona svo var ég svona, ef ég sel síminn þá kemst ég ekki á Instagram og Snapchat og eitthvað, svo er ég bara svona ég er Æ, að bara- nota síma minn svo ógeðslega mikið til að afla mér instantly upplýsingar já, eitthvað sem ég já, vantar og mér finnst það besta í heimi já, en ég sko mér finnst svona millivegur að vera með spjaldtölvu því það er svo áþreifanlega skilurðu, þú þarft að svona halda, hún er of fyrirferða mikil til að vera svona í, þú veist, Já. bókstaflega í vasanum náttúrulega en þú veist, það er einmitt það sem ég elska að geta bara svona já, það er best, viti, já, auðvitað er það best auðvitað er það best já. það er alveg rétt þér það er alveg rétt þér sko. en Svo, þetta það er svo brjálað að vera með eitthvað í vasanum sem getur svarað næstum því öllu sem þau vantar upplýsingar magna getur líklegast ekki svarað einhverjum persónulegum
þú veist, Kvillum kvillum Nei, persónulegum en hlutum sjálfan þig en þetta það er svo fyndið líka eða mér er svo fyndið náttúrulega ef maður pælir svolítið í svona eðli þess svona samskiptamiðlar í dag já, þú veist eins og hann hvað heitir hann aftur Bo Burnham já, var alltaf að tala bara svona við erum kynslóðin sem vildu tjá okkur svo heimurinn bara svaraði því með að gefa okkur öll ræðupúlt og gefa okkur öll eitthvað svona perralega samt við erum samt áhorfendunir en samt þeir sem gera allt shitið í gegnum samfélagsmiðla skilur hvað við postaði myndum en samt þetta er einhvern veginn svona fjúst rugl eitthvað og þetta er alltaf sko eitthvað pervíst eitthvað já, ég veit ekki Það eina svona sem mér finnst óþægilegt sko við að vera með síma er Já. það sem mér finnst óþægilegt við að vera með venjulegan síma líka. Það er að það sé alltaf hægt að ná um mig. já you're a hard guy to reach Ég veit að ég ándjóks fæst Freddie Mercury er að leita þig kallið mig hvað er Dotti Ég þurft bara þú veist þegar ég er heima er ég nánast alltaf með síman í öðru herbergi. já, Hvað var- Bara þess að nei, þú veist, heimasíminn Já. heimasíminn þeir eru alltaf með stól sem er símastóllinn. Það er sér innstunga í veggnum sem er síma innstungan. ég var með heima síma í bænum Eins og fullur maður. eins og, ég var svo fullarnis nei, þú veist, ég ætla bara ég myndi mögulega að fá mig bara svona spjallsíma og hlekkjan við vegg skilurðu Það er endar. bara svona já, þú veist ég held samt að vera símalaus það breytir ekkert lífiðinu ég er ekkert að segja ha, ég er bara að segja að vera Nei, ég er ekki með að segja snjallsíma það gæti- mun ekki breyta lífiðinu það er ekki en það mun mögulega aðeins tjúna það. já, Ég var en til að vera með snjallsíma sem verður bara ekkert að ringi. já, sem sagt iPod Touch Já, ég væri bara með svona Google-vél. já, já, og getur enda bara verið ekki með símkort í símanum og verið alltaf á Wi-Fi En síðan þarf maður stundum að láta ná í sig. Og svona ég Já. allavega held það að með við að svona nánast allt í heiminum er orðið háð við að vera í sömu þú veist í sömu kurvu og snjallsíminn er í skilur að þú veist instant upplýsingar og allt þetta dæmi skilur þetta er orðið svona fólk gengur að þessu vísu og ætlast til þess að geta sent þér message og þú svarið í strax ég held að þú getur mögulega dreigist aftur úr í ýmsum hlutum eða þú limitar þig frá þessum hlutum algjörlega. já, ég meina þú veist, það sem ég er að segja ekki er nú að gerir sjálfum þig algjörlega ómissandi í því sem þú ert að gera já, að fólk leiti alltaf til þín sama þó að það ná í næsta mann beint í snjallsímanum já það myndi frekar þá keyra heim til þín og Já. ganga upp á hjá þér þetta er það sem ég er að segja þetta er náttúrulega á svolítið við vinnuna líka ég meina Já, oft já. þetta er mjög þú veist, eins og það sem ef við erum að vinna eitthvað svona frílans þá þarftu bara að vera á bakvakt já, skilurðu, alltaf. þú ert bara alltaf á vakt í rauninni þannig það þetta er rétt að vera að þú limitaði svolítið já en þú veist ég náttúrulega er ekki að frílansa nei, ég er ekki að segja það, ég er bara að segja þú veist, það er náttúrulega margir, en ég er margir sem samt vinn til að, ég vinn við að sko ég vinn við að þjónusta nemendur sem eru margir hverjir að fara að vera frílansa og vinna eða eru í sínu námi samkvæmt því að vera frílansa þannig að minn vinnutími pínu fylgir því að fólk sé að frílansa innan gesalappa ef ykkur Ég er skil. ekki að horfa á vídeóið innan gæsalappa já nei, já til dæmis til dæmis var ég bara svona eins og með þú veist, þessa myndavel sem ég kefti bara svona vasa myndavel djöfull er ég bara djöfull þegar fólk segir takk þetta bara síman, það er alveg uppgott djöfull er það vittlust ég gleymi því stundum bara hvað er mikil fucking kjaftaði
síðan bara, ég var að skoða myndir og ég bara svona, guðminn góður. Pældi hvað myndirnar og svona pocketvél voru lélegar fyrir 4 árum. Nei, þú veist, þetta er bara þú veist Ég var að Er hún ennþá til hérna Cybershot Sony-vélin sem við áttum? 3,2 megapixel vélin. Já, og það er til The Megapixel, hún er ennþá til hérna. Hún var 1 megapixel. Hún bara kallar The Megapixel. Fucking ei. Það er líka að klikka sko. Öll þróun í myndavélasensorum sem eru orðið núna undanfarið er öll komin úr snjallsímum. Já. Það er bara 4K og 6K og allt ég svona- þetta er til út af snjallsímum. Ég bara svona af hverju gerir þið samt ekki bara skinja hann stærri? Þú veist, ok, þú þarft með eitthvað vist real estate sem þú þarft að eitthvað, blur the flur. Það er bara svona þú veist, það er eðlisfræðin bara, sorry, þetta er bara viss flötur sem þú ert að vinna með þarna. Já. En já, Photons, man. en já, wow, The photons, dude. djúvel er það er ekki það sama að taka mynda, bara, þetta var ekki dýr myndavæl sko. Það veist, ég fekk hann á, hvað var það, 40.000 skall eða eitthvað. Já, stá Á, gífulegum afslætti. já, gífurlegum afslætti reyndar. Hann átti að kosta 80 skall eða eitthvað. Hvað er sensorun stóð? 1 tomma sem er, það ABC eða? það er rétt undir því. 1 tomma. Er hann þá 1 sinnum 1? Það er vatn í bollanum. Nei, 1 tomma þvert. Hældi ég því í? Úr flöskunni. Ég er reynd að spá, ég er að hella vatni í kannabóð. Gerði ég það? Ég fyndi, Þú verið steiktur. 1 tomma þvert yfir, ská yfir. Já. Eins og 35mm er ská yfir. Eitthvað, ég man ekki á hann eitthvað. Hvað er mikið þannig í millimetrum? En já, það er ýmislegt sem ég svona langar svona, mér langar svona svolítið að einmitt, að fara með flóamarkað og svona hreinsa þess til ýmislegt. Já. Minnst til dæmis geggjað gæinn sem að mér finnst þetta pínu svona perralegt eins og þú er mikið sagt eða hérna yfirborðskent svona minimalískur lífstíl sem er orðið eitthvað svona tískubylgja í dag eiginlega, svona hipstera tískubylgja. En það er samt alveg magnað stöf. Það er Þannig að 2 gaurin er að tala um þá? Já, örglega. Það eru 2 gaurir sem svona eru bara halda fyrirlestra og þeir gerðu manifestóið eða þú veist hreyfinguna. Alveg potið, Ok. sem að gaurar. Mhm. Annar gæinn er bara, sem býr út bara úr skjáltu sko eða eitthvað. þú veist, maður bara En- svona, já. En þú veist, þetta er svo fyndið, maður þarf bara svona, maður þarf að stoppa það, bara svona, já, En það er til dæmis mjög háði sem hann vinnur við. klárlega. En ég meina mjög veist hérna að við eigum myndavélar og tól og eitthvað svona, mér veist það bara, þetta er, þú veist, þetta er bara verkfærið þín. Ég meina, ég á til dæmis ekki myndavél. Nei. Mér langar að eiga myndavél. Já. Eða, þú veist, jú, ég á myndavél, ég á GoPro myndavél. Það er alveg nóg til að gera eitthvað. En þú veist, það er oft sem að Það er, fólk talar um, já, herðu, þú veist, þú þarft bara eitthvað til að gera eitthvað. Þú veist, hei, þú er með sími í vasanum, búið til bíómyndi síman einum, kontin út. Og ég er svona, já og nei. það sem mér finnst best við vasamyndavélina, sko betur en, ég er náttúrulega með DSLR 600 vél sem er bara ein besta fjárfesting sem ég gert í lífinu, punktur. Er hún ekki byrjuð? Nei.
komin í lag Ok. bara einn besti fjárfesting sem ég gert í lífinu bara, Já, mun aldrei sjá því hún bara virka fínt og það er eitt af þessum hlutum eitt af þessum ráftækjunum sem er ennþá byggt vel, það eru Canon myndavélar til dæmis og ekki bara Canon myndavélar en ég þekki það reynslu en það versta við eins og Canon núna, já, þú veist, þeir eru svo mikið að dragast aftur út af eins og byltingunni hjá Sony, skilur að Sony eru farin að þú veist, pakka öllu betur inn í eitthvað form, skilur myndavélar þeirra er orðnar, þú veist, jafn góðar ljósmyndavélar og 20 betri vídeótökuvélar já, og með 20 betri hljóðupptöku já, ég meina bara betri tengi möguleika, þú veist, bara, minni við erum að tala um nothæft hljóð úr eins og A72 bara, ég er að tala um bara nothæft hljóð já, þú veist, ég myndi glaður nota það að stereo mikrofónar já. leggja smá effort í það, skilur bara að reyndar ég veit ekki með til dæmis það er ekki búið að reyna nóg mikið á endingatíman á þessum vélum á versus Canon-vélarnar en þú veist eins og vélans Dodda, þú veist ég hef búin að vera með hann í svona tíma í sumar eða í haust og bara það var svo mikið lömun að skilinni já, það er og mér er aldrei liðið ég blamaður og þegar ég svona lét Dodda fá myndavélina sinna aftur þá er ég bara að því ég hef búin að taka fullt af myndum búin að safna þeim saman sem bara svona veistu hvað já, það sem ég var að segja, veistu hvað er það besta við vasamyndavélina þú ert út að labba og hugsar djúðar eitthvað að taka mynd núna tekur í símaðinn, tekur mynd en þegar þú ert með svona vasamyndal sem þú veist hvað þú getur gert, þú ert búin að nota hana kannski í nokkra mánuði bla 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 þá hugsaðu, ég er með myndavél djúðar bara að taka mynd hugsunátturinn er nákvæmlega öfugt skilurðu, ég er með þetta þess vegna vil ég taka mynd, ekki ég vil taka mynd mér finnst það bara æðislegt að fara úr sínum vegi til að taka mynd Já. það er það sem ég vil, skilurðu þess vegna vil ég bara mynda vel ekki síma með myndavél líka skilurðu, ljósmyndir er ekki alltaf bara snap ertu með myndavél ertu með myndavél Ég skal ná hérna, hún er náði hérna svona, víst við erum að tala um þetta og hvað er hlæðslutækið mitt? að myndavélinni? Já, er það niðri? Það er örugglega niðri Já þú veist sína áhörundum það er líka það er svolítið annað að til dæmis þú hugsar já ég er með síma ég er svo fljótur að ná einhverju mómenti og þá einhvern veginn sjálfkrafa ferðu að taka eingöngu momentmyndir bara svona þú veist, og þá fer alltaf snúast en það svona þetta moment, ná mynda því þá er það hættur að hugsa, vá hvað þetta er fallegt taka mynd og þú veist, alveg rétt þér þú getur tekið myndavél ljósmyndavél og bara, nú ætlum ég að fara út og taka myndir af hlutum og þú nærið alltaf spennandi momentum nákvæmlega bara nákvæmlega en með síman ertu aldrei að fara að vera hérna ég ætla að ná hérna geggjari mynda þessu, bara nei þú veist, þú með eitthvað geðvikt sólaruppbrás eitthvað og þú með síman og þú horfir í hann bara svona þetta er ekki það sem við erum að tala um setum hann bara í vasan aftur eitt sem er líka geðvikt spennandi með eins og með þetta Sony árás á allt í lífinu er bara svona hvað svona tökuvélar bara svona alvöru bara sinni vélar eru komna niður í ekki neitt já. Það er ekki bara þú veist, við erum að tala um hljóðbúnað líka og allt og ég meina tökuvélin í dag þetta er bara djók
Það er bara við erum að tala um milljónalækkur sko, Já, Það alveg auðvitað. Þú veist, það er eftir svona, þú veist, 10 ár þá verður engin munur á myndefni sem hún fá úr Hollywood production og því sem hún getur tekið því bakgrunum hjá þér með fjöliðunum. já, Það er svona, sem sagt, svona forskotið sem að, þú veist, Hollywood stóra productionið hefur í svona bara image quality, bara þú veist myndræn gæði. Þetta forskot er horfið eftir 10 ár. Já, ég líka. minna en 10 ár. Eða, þú veist, ég meina Líka þú sérð Eva 1 FS5 Já, þessar vélar, þetta er brúin sem Já. þetta er bara sýnileg brú frá Hollywood til prosumer til consumer til mömmuðinnar, skilur þú veist, þetta er bara svona þú sérð þetta þarna og ég meina, þú veist ég vil bíða og sjá til dæmis hvað kemur úr þeirri vél eins og Panasonic Eva 1 Mhm. en ég meina, þessar var það ekki örugglega þeir sem voru Varicam hérna, var það ekki Varicam vélarnar, þú veist maður þeir gleymast einhvern veginn bara svona að Panasonic eru bara, þú veist, byltinga Panasonic var kúkurinn í hérna handicam dæminu. já, og ég meina GH-serían Já, brjálastöf þeir eru komið, hún er með 10 bita recording, Já. 9. já, og ég meina þeir einhvern veginn svona pínu gleymast en þeir eru alltaf verið Já, já. bara, þú veist Sér líka bara eins og sitt sem að Black Magic er að gera. Já. Þeir eru bara, þetta er bara stríði sem þeir eru að heia. Þeir já, eru bara að segja við viljum, og þeir eru búinir að því mér að segja. Þeir eru bara við viljum að þú hafir sinni tökuvél í rassvarsnum hjá þér. Já, já, Þannig að, þú veist, alltaf þegar þú vilt taka díamöndisinu, þá ég elska samt ég elska hérna tæknimaðurinn í skólanum mínum, sjáta til Jónas Kristjansen, hann er bara svona, það kom einhverjum nefndar fyrst árs nefnd, ég man ekki örgulega þegar við vorum í fyrst ári knjáðana, hvernig höndlar hún inn að látt ljós, og hann bara svona líst þetta bara. líst þetta bara bara, Haltu kjafti og líst þetta bara. nei, bara svona, nei, þú ert að miskilja, þú þarft ljós, þú þarft ekki minni ljósa möguleika, þú þarft meiri ljós. Þetta er ekki flókið. ljósmyndun. Þetta er það sem ég hef tekið mikið eftir líka í kvikmyndaskólanum Mhm. núna. Það er þegar að fá, herðu, tökum þetta upp á hérna ACS eða FS7 að því hún er svo góð í lágljósi. Svo taka við kannski upp á, þú veist, í S-log eða hvað sem heitir V-log eða eitthvað. Já. Já, já. Þú veist, eitthvað svona sinni í stæl greiting dæmi í 3200 asa bara underexposuðu rými. Svo hafið þið mögulega ekki eins og tíma til að þú veist, litvinna myndina og svona. Þú veist, þú ert til dæmis ef þú ert að fara að taka upp á einhverju svona S-log eða V-log eitthvað, þá bara, þú veist, þú verður bara að overexposa. Já, þú veist, þetta er bara yfir. tveimstoppinu, þetta er bara Bara- vísindi. Þú verður bara að gera það. Annars ertu bara að fá ljótt efni. Já. Og ég sá svo mikið af svona efni sá svona Þetta er þú veist, Það- þetta er mjög fyndið, sko. Fyndið staf að einhvern veginn oft sem svona líka, við erum svo miklu myndgæðaperrar að ég bara svona, en hvað með allt eitt. já, Og það við ætlum ekki að byrja að tala um fucking hljóð líka, bara svona að taka upp allt of lágt. Mér bara, nei, það er ekki það sama að teygja það stafræna skrá, það er ekki það sama. Þú ert með formagnara inn í tækinu þínu af ástæðu, ok, notaðu það, þú veist. Þú veist, þetta er rosa að tala um, það var í íslenskri bíum, það kom einu sinni þegar hann var ekki öskraði og það bara svona rétt rifnaði smá hljóði, frekar hafa það heldur en eitthvað svona skilur. Já, ég hef líka verið mjög mikið, þú veist, var við þetta til dæmis að fólk er að taka upp sko frekar of lágt hljóð. Já, en hvernig bara svona skjóta sinn, hvernig er það, hver sér að breyta
kursinum og er mikil velta í kursinum, skilur, er oft verið að uppfæra, skilur, eins og svona hlutir sem er bara svona hægt að setja í fyrstu blaðsíðunum manuálunum, skilur. Ég held að sko í gegnum tíðina hefur verið rosalega mikil stokkun eða þú veist, mikil hérna hvað það er Úps. þú veist, mikið af mismunandi fólki að kenna hlutina og mikið af fólki sem er ekki kennt það áður. Jú. Og veit ekki alveg, já, það er kannski vantað upp á þetta áður og oftast nær þá er þetta ekki að ná inn svona hlutir, Já. praktískir hlutir. Já, þetta er svo fyndið að þetta nám er bara það. Þú ert bara að fara að gera. Þú ert ekki að fara að pæla, þú ert að fara að gera. Já. Þetta er svo fyndið. En þú veist, þetta eru hlutir sem þarf að koma inn í þessa kjarnaflokka sem er kendir sko. Já, ég var svona bara að hugsa á því þetta er engareikinn skóli, það er mjög öðvöld að hérna svo sagði Rika kennara, ég meina, sorry, það er bara frábært eða þú veist, að vissu leiti er það bara frábært Já. í staðan fyrir að eilífa ráða kennara, eitthvað Já. Já, hvort að einhvern veginn, ég vildi að vera eitthvað svona mér er það bara frá nemendum eða eitthvað, bara eitthvað svona 5 hlutir sem þú lærðir og taka það saman og bara tróða því í bækling eða eitthvað. Já. Hæ. Mér finnst mjög líki með þeim eins og að tala með þú veist, AC-vélunar og tegja digital hljóð að þú veist, krakkanir eru svona þau eru að lifa 5 ár í framtíðinni. Já. Þau eru að gera hluti sem er hægt að gera til 5 ár en þú kemst ekki upp með þetta núna. Já. Klárlega. Það er Já, taka upp og að þú veist, skjóta að undir expósa í vílóginu og síðan bara busta þið upp. Þú veist, það er ekki hægt núna. Og líka að læra líka bara að expósa rétt. Að þú veist, Það er líka einmitt eins og það sem Jonathan var alltaf að kenna. já, bara ef þú lærir Bara svona sem- grunn. Bara þessi basic hluti. Já. bara exposure þrýningin Þú verður að kunna þá hluti. og síðan svo fyndið maður svona, það fallast svolítið svona eitthvað svona, það er eitthvað, ég er með histogrammin í myndalinn minni, ég bara svona, fáðu ljósmæli Já. fáðu utanleik ljósmæli sem er gerður til þess, kostar ekki raskat í dag, Ný. en það er bara, þetta er bara frábært tól. Það er eins og það sem var svo geðveikt eins og í myndina Sjóna Já. þegar Bjarni var að skjóta Já. því hann bara kann þetta Já. upp á 100. Já. Hann veit nákvæmlega hvernig þú expósa rétt og hann segir, ok, ég ætla að skjóta á þessu stoppi til að fá þennan fókus, Já. við erum með þetta ISO því vélinn höndlar ekki mikið meira, síðan lýsum við þetta svona Já. til að fá rétt Þið voru expósa. náttúrulega líka í stúdíó Já, já. umhverfi sem er bara Já, en það, samt þýðir það ekki alltaf að fólk sé að fara að lýsa rétt. Já, Ok, 3 lýsing, en hversu mikið, hvar, af hverju, Já. þú veist, come on. Síðan var hann bara með, þú veist, bara leiði bara rándir á monitor frá Google sem var bara síndi réttan exposure í bara, þú veist, Já. bara svona grayscale. Það var bara, Eða bara En lesa það er líka- histogram. Já. Af hverju lærum við það ekki lengur Já. í heiminum? Ha, do you know how to read a histogram? Histogram. Exactly. En þú veist, The Russians invented this. já, þú veist, þetta er svona, ég elska að hlusta á til dæmis Roger Deakins. Já. Hann er svo to the point, praktískur, pragmatic, bara, hann bara svona, já en þú veist, gerð það bara svona. það er svo geðveikt viðtal við Roger Deakins. Þegar hann breytir myndaválisettarfinu, Það er það er eitt besta uppáhaldsatriði, hann bara svona, af hverju þú skjóta með það lengst í burtu á 75mm minni svo, af hverju kemur ekki með 35mm sem beint í andlita á mér, eins og velnum mannskja, Já. og þeir breyta Já. setupinu. Það er þetta geggja. eini maðurinn í heiminum sem kemist upp með þetta. Já. En ég horfði á hann, það var hérna Arri 100 ára afmæli eða eitthvað. Ég held þessu ég hefur örugglega að gera linsur það lengi eða eitthvað, eða ljósabúna eða eitthvað, allavega. Og hann bara svona,
þú veist, ég er að horfa einnig kringum mig og ég sé að þið gerir þetta svolítið öðruvísi, ég myndi ekki nú gera þetta og hann er svo fynd, hann kemst svo einhvern veginn Já, á því hann er svo næs Já. En til dæmis núna er ég að skrifa ritgerðina mína bara svona kvikmyndatöku og hvað það þýðir og alls konar og ég svona fór á vefsíðun hans sem ég kíkja stundum á og þú ferð á fórum hjá honum hann bara er að spjalla allan daginn, alltaf, við fólk hann svarar næst í öllum spurningum í fóruminu alltaf, bara 8 klukkutum síðan 12 klukkutum síðan, 1 degi, 2, 3 og bara heimskulegustu hlutum það var einhver gaur sem postaði einhver sem var cosplayan á einhverju komikon eitthvað hann bara eitthvað, haha, geðvikt eða eitthvað, ég fæk svona það er mest nýs nördaskapur sem ég hef heilt já, þess vegna langum við bara svona já, herru, ég spyr hann bara ég spyr bara mannin sem ég er að fara að skrifa þú veist, mér finnst það eiginlega bara hálfa ótrúlegt sko. Mér finnst það ekki make neitt sense einhvern veginn Nei. en hann að horfa á lýsingabreakdown og svo eitthvað svona, hann postar þessu öll á vefsíðunni sínu til dæmis, þið mæla með að skrá okkur upp hana gera það bara núna og hann bara svona það sé mér döður já og veist, hann gerir layout af öllu og gerir þetta og þetta og bara svona þú veist, ef þú kannt þetta þá getur þetta og ef þú getur þetta þá verður það bara að fá flotta mynd skilur þau það er svona okkur mann eitthvað neytir sem eitthvað, hver ruddalegi fræðigæinn sem er frægastur í leikstjóri leikstjóri gerði Alien Ridley Scott hann bara gerði bílaauðlýsingar í Já. 10 ára eða eitthvað já. bara dældi út auðlýsingum David Fincher líka þetta Já. þekktu verið það og bara svona læriði að gera allt rétt og síðan bara já, nú ætla ég bara að gera Já, ég meina- með langar að gera þarna, þú veist það gleymist svolítið eins og þú veist, maður heyrir svona industrials og infomercials og svona sem er oft mjög svona corporate vinna þú þarft að vera með þetta svo það er að vera fullkomið sko já, því þú er svo að taka upp einhvern forstjóra heldur að þú ekki að vera bara þú veist, fullkomið það já. en Þú veist, hann eins og bara nýja Porsche promóið Já. það hefur verið að slafra svo ruddalegum peningum í Já. þessar Já. upptökur að það er verður að vera fullkomið hún verður að vera fullkomin en, mína, svo, en það, þú veist það sem ég held að sé besti grundvöllurinn til að læra kveikmyndatöku er heimildamyndavinna það er bara ekki, það er bara að þú þarft að ná skotinu, það er ekki að fara að gerast aftur þetta er bara núna og þú færð það ekki þá ertu bara fucked og að horfa eins og horfa á Florida Man til dæmis hvernig hann bara svona finn og einhvern veginn hann, Hefur þú hort frá ég hef ekki séð við verðum að horfa á hann saman og gaurinn alltaf sem er cinematografurinn hann Isaac Bá með, ég menn ekki, Isaac allavega þú veist, CV-ið hans er náttúrulega bara eitthvað svona hættu bara láttu mig vera please en hann einhvern veginn hann er með svo maður sér hvað hann er með mikla rýmiskinjun og hann einhvern veginn þú veist, notar eirun á sér svo mikið líka Hann er svona alltaf 5 skrifum undan já, og svona, og einhvern veginn svona hann er að tala við hann og hann finnur að samtala sé að vera búið þá svona rennur hann út í 2-shot lítur yfir að hann og þetta er hlæja og maður bara svona en skilur þú einhvern veginn þetta er svona pirrandi en já, það er bara svona Það er bara að taka on the go walkthrough á svona one shoti það sem bara svona þessi er að tala svo bara fyrir aftanan hægra kemur megin þessi inn í ramma þá bara svona byrjar hann að tala og bara, hvernig vissur þetta er ótrúlegt en það sem við vorum að tala um svona myndgæða og svona þú veist, eins og við vorum að skjóta á þú veist, FS7, Sony PM12 FS7X eitthvað þetta er bara svona ég get ekki beðið meira og þú veist, linsunar sem þeir eru G-series linsunar það sem hún zoomar og það fókusin, þú veist, hybrid fókus það fylgir fókusin saman hvað zooma mikið ég er bara svona, ég þarf ekki þú veist, hvað í anskotanum get ég þurft meira þú veist, 28 til 135mm linsa S-Log 3 4K 500 megabits ég bara svona, þú veist, come on það er ekki
þetta er toppurinn sem ég myndi einhvern tímann þurfa í heimildamyndu gera allavega. Já, ég meina líka, þú veist ef þú kannt að gera gott efni ef þú kannt bara alla fundamental svona grunnatriði í að lýsa og allt það getur þú fucking gert það á Canon 600D vél. Já. Bara gert flotta mynd, ég hef séð geðveikt flottar myndir. Já. Bara ef allt er gert rétt. En ég elska til dæmis ef ég var að skjóta eins og þarna Ambulo, það sem ég sýndi þarna leikhússýninga sýttir sem ég er að taka upp. Þú veist, það sem ég elska við það er ég stilli þetta á bara S-Log 3 lýsi rétt fyrir herbyggið og bara ekki pælið mér. Já. Ég get bara að hugsa bara rammin, bara ekkert annað og það er eina svona helsta argumentið sem ég hef fyrir því að jú, þú þarft góða myndavél. Þú veist, alveg svona áþurfir ekki að vera eitthvað fikta og shit. Ég meina ef þú ert í þeirri stöðu, já. En ef þú ert í því umhverju þú getur, ef þú ert með allan annan búnað, þú ert í stúdíu umhverju og svona líka, þú veist, þegar þú ert bara á setti, þú ert í rými sem er bara, þú ert að taka upp í og ert með allan ljósabúna sem þú þarft, þá skiptir myndavélinn svo litlu máli. Já. Linsan skiptir miklu meira máli. Það er með góða linsu, þó sétt ekki með frábæra myndavél á. Algjörlega. Bara svona, þú veist, það er líka bara lestu manuálinn. Þetta er bara, ég veit ekki hversu oft það þarf að segja fólki, þetta bara lestu gegnum manuálinn, lestu gegnum hann, lærðu á alla takkana. Ok, þú þarft aldrei að nota hann takka, haltu kjafti, veistu bara, þú verður bara að vita hvað þetta er. Ég geri það, no joke, alltaf ef ég veit að ég er að fara að vinna með eitthvað búnað, sérstaklega hljóðbúnað, sérstaklega hljóðbúnað að því... þá bara, það fyrir á netið, ég næ manuálinn, ég er með manuálinn opinn, horfa á YouTube-vídeó sem er eitthvað walkthrough af þessu og ég les manuálinn með bara, já, ok, Þetta er svo með mixprín, maður sé fullkomið dæmi hana. Þeir eru að taka upp sko lokamynd í Media Project 2 sem er bara svona, þú veist, þú ert að vinna fyrir fyrirtækið þitt og ert að gera efni og þú veist, þú ert að taka upp bíómynd, 15-10 mínútur bíómynd og við fengum nýjan mixprí 6 eitthvað bla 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 og úr bóksinu er hann settur á basic mode bara. Já. Og ef þú stillir ekki á því þá færðu bara stereorás, þá færðu bara eina skrá og það eru allar rásina þinnar. Manneskjan las ekki neitt í gegnum þetta, las ekki um þetta, bara, sorry, allt fucked. Já. 2 manneskjur með mikrofón á sér, 1 bóma og þú veist, bara svona allt, það var bara allt í einni klassu og bara, þú gangið þér vel og það er enginn sem að taka þetta aftur og ég bara, já, og líka þetta er ekki 5 mínútur. Þetta var ekki stereorás þannig að annar sendum ekki, hinn sendum ekki, heldur allt blandað á báða. Jöp. Bara lest þetta í 5 mínútur. Þetta var í fyrsta kaplan. Ég get líka að setja það, ég hef verið með græju sem ég var að vinna með fyrst skiptið, las bara, þú veist, manuálinn, fór í walkthrough á YouTube, þú veist, bara gerði alltaf þess að sem ég geri bara alltaf til þess að ég get bara mætt og ég bara það er svo gott líka. Herru, ég var að vinna með þessi græju fyrir örugglega næstu ári síðan síðan fór ég að vinna á henni aftur sömu græju núna það er ekki mjög langt síðan, það er bara svona kannski 2 mánuðir síðan mappan sem sagt, þetta er svona möppulegjarað. Já. Mappan hétta sama og ég skýrði hana fyrir árið síðan bara því að manneskjan sem er alltaf að vinna á henni hefur ekki, þú veist, er ekki að nýta sér þessa þætti sem er ógeðslega þægilegir að bara að geta komast fram í okkur skráning á skrám eða þú veist, logging. Holy fuck hvað er þægilegt svo með 8 að bara þú getur bara svona
layoutaðum uppina þínar bara svona, þannig að þú bara lótar efniðin inn og þú bara svona En það er það mest tímað freka rusl sem ég þurft að gera er metalogging, guð minn Þetta er góður það er svo leiðilegt. þetta er smá vinna En í líka byrjun. þú þarft sko, maður þarf svona að hugsa skillin sín, maður hugsa hérna Új, maður þarf að hugsa alla tæknið kunnáttu sína sem eitthvað scalable. já, Ef þú ert góður að flokka skrár á Zoom þá ertu með það innbyggt í hausunar að þú átt að fucking flokka skrár og ef þú ert á einhverju super high budget tökum sem þú veist, hver mínúta kostar hellinga pening og þú ert að taka upp 16 klukkutíma á dag 5 mismunandi myndavælum og 7 mismunandi hljóðupptökutækjum Nei, þú veist fuck já, þú þarft að vera með þetta hreinu. en þú veist eins og þetta tæki Já, þetta tæki er ekki gert til að þó að fólk sé að nota þetta mikið í svona amateur kvikmyndagerð þá er þetta tæki ekki hanna til þess að taka upp vídeo sem er annað en bara svona live svona eitthvað já, ég meina þetta er líka fínt í það. Við höfum krist út úr þessu tæki Zoom H5 í það. Við höfum bara ást, ég elska þetta Elska- ég elska þetta tæki þetta er bara byltingin tækið þetta. en að vera að taka upp á setti stuttmynd eða eitthvað með þessu fuck nei Nei, fuck nei það er bara death já, þú veist það er svo erfitt að skipilega, þú veist, logga merkja fuck þú En myndir líka ekki svona- trúa því hvað er fucking leðið já og bara þetta er ekki gert til að vera með á þér þetta er gert til að vera eitthvað staðar í einhverju rými á þrífæti eða eitthvað eða upp á Já. myndavél ef það er mikrofón á upptökugræni já, já, þá ertu ekki að fara að tóka þá er það ekki gert til þess að nota með einhver, Ég var hljóðmaður í stuðmynd já, það sem var 2 rosa taskam sem að var sem sagt með ónýtu batteri þannig að hann þurfti að vera tengdur í vegg nei með svona 8 cm straumsnúru og hann var þetta var svona innbyggt suð í hann og síðan sem sagt það sem allur minn tími fór í á þessu setti var að annarkvort stilla mér upp við innstungur til að geta tekið upp eða reyna að stela framlengingasnúrum af ljósamanninum til að geta komið mér einhvert annað og síðan sem sagt er tækið einhvern veginn þannig sett upp að hann randomly uppdatear sig. þetta er ekki hannað fyrir neitt Nei. nema eitthvað Og síðan þá erum við að fara í töku og þú veist, það er eitthvað svona leikarinn þarf að, þú veist, fara að gráta og eitthvað dæmi og leikstjórinn er búin að vera að tala við hann og þú veist, fara yfir þetta og það bara, ok, við erum ready og það er bara, herru hljóðupptökutækið það er Það er að uppfæra sig. þið létuð með fá sem ég tek enga ábyrgð á er að uppdata sig þannig að núna skulum við öll bíða meðan það er að gera síðan bíðum við í svona 10 mínútur og ég er bara svona ég er hættur að bíða eftir þessu og kipta honum á sambandi og hann dó ekki já, í fyrsta Frábært. skiptið sem að Frábært. vélinn virkaði á batteríun frábært síðan sem sagt reif ég 12 volta batterið úr þessu og þá er þetta með eitthvað svona emergency reserve batteri frábært til þess að deyja ekki með það Frábært. rætt þetta bara með það uppfæra sig geðveikt. og ég er bara svona að býða ég er eitthvað svona kortir 20 mínútur bara svona heilt sett að horfa á upptökutæki og ég er bara svona ég er ekki að taka neina ábyrgð á þessu en mér líður eins og mest að fá þetta á jörðinni fyrir að halda á þessu já, en ég hef lent í svipuðu dæmi með einmitt taskam sem var ekki þetta er undan nýju taskamennir
sem eru undir myndavélunum eða? Já, sem eru svona, Svona kubbar sem þú setur undir mynd, já. þú veist, meira svona þú veist, hannað til þess að vera með utan að þeir og svona. En það er sem sagt option í menjuna því sem að heitir format, eða þú veist, það heitir sko full format og svo quick format. Og ég hugsaði full format hlýtur að vera málið. Ég var bara svona Gerð almennilega. búinn að stilla mig upp, var svona að fara í tökuðu og svona hugsaði já, ég ætti þetta að formata, sem er náttúrulega maður á að vera búinn að því, ég veit það. En ég svona hafði aldrei unnið með þess að græður full format eða quick format. Full format, ítt á það og beið og beið og beið og beið og það byrjaði að snjóa og ég var úti og ég var að bíða, var með, þú veist, uppstilta sko, ég var með uppstilta sko mikrofón á mikrofónstandi að ég var bara að taka upp hljóð, það var ekkert vídeo, þetta var svona Foley, ADR eitthvað, skilja. Var með bómina og mikrofón á standi og eitt sendi mig líka, þú veist, og bara eitthvað að bíða og bíða, byrja að snjóa og ég bara svona fuck, ég bara svona nenni ekki að bíða þessu, tek batterið úr og tek sem sagt kortið úr græjunni, kveiki aftur á þessu, sett kortið í, þá bara eitthvað format fucked, eitthvað can't read card og ég bara nei. Þannig ég þarf að hlaupa út í bíl, sem betur fyrir var ég með súmminn út í bíl, þannig ég þarf að hlaupa út í bíl á meðan það er brjáli snöggum að fólk er búið að bíða bara að ná í súmminn, koma hann aftur, tengja hann, bara svona batterið að klárast. Ég bara svona fuck. Og formata kortið í honum og ekkert mál, þú veist, það bara tók mig einhver stund, ég bara eitthvað, ok, tengi allt í hann og bara eitthvað byrjum, teka upp, svo klárast batterið í honum og ég bara eitthvað ok, ákveði að prófa að taska minn aftur. Ég veit að ég var búinn að formata í súmminum, þannig að ég svona, þú veist, alltaf með hljóðupptökur frá ég tók upp aður, bara, skelli hann, ok, ekkert mál. En full format, notið það bara heima hjá okkur, þegar það er enginn að bíða eftir ykkur. Já. Tekur það eitthvað svona, byrjar svona. Já, þú veist, þetta er bara eitthvað meira en klukkutíma prósess, ég veit ekki til hvers, ég veit ekki til hvers full format er, af því að quick format er eitthvað sem að Gautaborgar Secure tjók, ég veit ekki. Já, ég man ekki, ég lendi reyndar í svona mannlegu uppfokk hljóðrugli. Byrjaði leikar hann ekki að frá sig svona úr fasa hljóð. Nei, tjók, það var pitch perfect. Nei, það var hérna, ég var svona auðvitað gig í alheiminum, tónlistarhátíð, og ég var hljóðmaður og þeir voru með, venjúin var með hljóðmann, svo ég bara svona gæði með feed, stingin einum kapli og búið. Svo bara var gauðin bara nei. Ég bara eitthvað svona, ég er samt að vinna fyrir sama fólk og þú, ég get alveg náði í framleiðandan og látið hann tala við þig. Hann bara eitthvað, nei. Ég bara, ertu að hvað, ég er að horfa á plöggið þarna. Nei, sorry. Ég bara eitthvað, og ég er enda að fara að ná í framleiðandan og hann bara byrjaði tónleikar og ég bara eitthvað, ok, þú útskýrir þetta bara fyrir henni. Það er bara ekkert hljóð á upptökunum. Það eru 3 myndavélar að taka upp og allt að rúlla og ég bara eitthvað, já, eru þið að taka þetta upp eða? Nei. Og ég bara, ok, þú veist,
ég veit ekki hvað maður gerir í svona aðstæðum. Og ég lendi líka í því þetta er náttúrulega mjög mannlega mistök. Það voru svona jólatónleikar einhverjir sem vorum að taka upp sem voru algjört kjaftaði bæði. En og við svona ég svona já, er þetta ekki að byrja þannig 4:30? Jú. Ég svona ok. Svo ég fór alltaf að fá mig kaffi og klukkan var 4:00 og ég þurfti að fara eitthvað svona örtröð af börnum að jólasveinast eitthvað hræðilegt og svona fór inn í kaffistofu og svona og sem kemur svona PA hlaupandi til mín og svona þú veist þetta er að byrja núna og ég eitthvað svona what the fuck, ég er ekki búin að íta á record sem var mjög það eina sem ég átti að gera í þessu og ég svona þú ítir á record eða ekki? Nei. Ég bara svona hljópstu alla leið hingað og sást þetta var stopp og sagði mér það og býst við því að ég lappið þangað og íta á að taka og ég fæ samtáttaskamennar. Ég bara svona hvað ert að gera þetta? Þetta er ein þú það var svo fucking mikið rugl. Oh my god. Það var auðvitað mér að kenna. Djöfull gæti hann samt sagt nákvæmlega þetta eða þú veist já af því að sko ég veit að sumstæðir er bara svona fólk er eitthvað asnalega protective af sinni stöðu og eitthvað svona ég snerti þetta ekki já sem er alls ekki hérna nei á Íslandi en þú veist ég skil svo sem að þetta var mín ábyrgð en þá en ég bara svona verstu gaur, verstu dude og ítt á fucking takkan já. Hann svona leit yfir tækið og svona þetta er á stopp best að labba í 10 mínútur í gegnum fólk. En var þetta manneski sem kunni á já, hann vissi alveg hvað hann vissi að það var á stopp. Þú veist, ef þú veist að þetta sé á stopp þetta er fyrir þetta er mixprín, þetta er rauður takki og grætt takki, þetta er ekki þú veist, eldflugavísindi og sammáðótt hann hefði ítt að vittlesan taka og haldið hann ítt á record það væri betra en að ítt að ekki á neitt ef hann ítt á play eða eitthvað hafði ég alveg bara, ok, þú reyndir það var svo bara að finna að þetta var líka PA, skilur veit ekki alveg hvað mér finnst bara svo skrítið að vera sko til dæmis ekki á tánum með það að það sé breytt tímasetning á okkur já, nei, það var bara manneskjan hélt bara að þetta væri að byrja 4:30 og sagði bara já og ég bara eitthvað, ok já, ég er að segja, þú veist, að já, svo að PN hefur ekki vitað að þú hefði fengið vittlausar upplýsingar nei en það, ég sagði þetta bara að kenna bara svona, sorry, en ég þetta bara sagði þetta að byrja það sinna en það gerði það ekki og þú veist þetta er alveg væntanlega mín ábyrgð en þá en ég bara svona, þú veist, getum við ekki hjálpast að eða eitthvað, þú veist, ég veit það ekki þetta var svo mikið en ef ég væri PA og setti og þyrfti að ná í Kjartansson eitthvað staðar sem hefði fengið vitlausar tímaupplýsingar fokk hvað ég myndi ekki í þetta rekord á Draslands ég saði þess að það ekkert við hann sko nei. Ég saði bara, íttur ekki á rekord ég hefði bara ekki gert það af því að þú veist, ég myndi ekki þora að bara svona ég ítt á rekord á græðinniðinni bara gerður þú hvað íttur á hvað á græjunum mínum ert þú hljóðmaður á þessi set skilur þetta var mjög skemmtileg ég er reyndar að hljóma geðið mikið eins og Kjartan Sjálfur Dick en hann er það ekki sko Eindalmaður. ég bara segja skilur ég myndi aldrei þóra því nei ég skil alveg hvað minnar það var mjög skemmtileg umræðin á ég held að það var Frugal Filmmaker eða eitthvað á Facebook sem er mjög undarlegur hópur núna það var alltaf eitthvað svona indverjar að spyrja how to make blockbuster movie eitthvað svona get iPhone rich eitthvað en það var svona umræða svona já hvenar ef þú ert boom operators máttu segja hei það er ekkert hljóð eða þú ert ekki að taka hljóð eða þú veist
eða verið að taka upp máttu segja, hei það er ekki að taka upp hljóð eða cut eða eitthvað, ég er ekki svo meir segja cut, en þetta er alveg bara svona væntanlega ekki nei, en ég myndi alltaf veifa höndunum nei, ég myndi alltaf láta senuna gangi gegn mhm ekki nema að þetta væri komið í einhverja brjálaða tímaþröng já, þú veist, til að Ef fokk það- ekki ef upp það er- rytmanum og já, svona bara, bara já, upp á að þú veist, ef þetta er í fyrstu töku á Já, einhverju senu algjörlega, þá bara- algjörlega þá myndi ég bara þú veist besta leiðin væri líklegast að bara leggja bómana niður já, og þá myndi eitthvað svona hei, hvað er í gangi mhm þú veist, það er ekkert mhm það er eitthvað En það var svona, var það svona skemmtileg umræða svona hver má það er náttúrulega bara leikstjórinn væntanlega sem má segja cut, já, skilur en leikstjórum myndi líklegast ekki vilja segja hvað þó að nei En það var svona skemmtileg umræða svona hver má segja þessum dút að segja þessum eitthvað svona, þetta var svona pínu eitthvað fleira já. og svo, ha, Ég fekk geðveikt verkefni já svona mánuði og var að vera að skjóta sem sagt 3 daga ráðstefnu sem var einnig bara svona sitja í myndavél, íta á rekk náður í kaffi, drekka kaffið þitt síðan kemur pása, köttar íta aftur á rekk og þetta byrjar sem sagt og 3 dagar af efni sem að var sem sagt það sem ég átti að gera var að taka 3 daga af glærum og synga þá við 3 daga af fyrirlesturum þannig að sem sagt gæinn segir eins og við sjáum á þessari glæru ítir á takkan og þá kemur glæran glæran já, í vídeói picture in picture eða eitthvað svolítið já bara þú veist bara svona blúp glæra 5 sekundur já, ok, ég skil, já sem er bara svona versti hlutur til að gera í lífinu já, og síðan þú veist þetta voru bara 2 myndavélar og það var einhver dút sem var búin að vera í þessu sem köttaði á millið þeirra og síðan bara var þetta ekki cuttað live samt? nei, þetta var bara eitthvað eitt close, Vá. eitt vít Vá. og síðan einhverjum ástæðum gerði Fuck, þetta hvað er skrítið en já, síðan bara já, og ég bara fekk þetta glærur, setti inn 3 daga glærur, var ömurlega lengi að því að því að þetta tekur ömurlega langan tíma að því að þú veist þetta maður svona þarf að fara að finna allt þegar er ít á Já. takkana og síðan klúðra þær alltaf tökkunum sínum og fara fram og fara svona aftur tilbaka og maður svona eitthvað síðan bara náðulega að klára þetta og exporta þessu og skila þessu inn til verkefnumstjórans og það kemur bara svona fyrsta kommentið sem það kemur á vantar eina glæru það er allar glærnum voru réttar með þessu fyrsta Ha. kommentið sem kemur er bara svona það er hristingur í myndavélinni og ég er bara svona já ok Vist, ég horfði ekkert á 3 daga af myndefni ég bara setti glærunar inn svona já, geturðu lagað þetta ég er bara svona Ertu að biðja mig um að laga þennan myndavélarhristing eða horfa á 3 daga af kameröfni sem ég klippti ekki fucking god sko. og stabilisa það var bara svona já, við viljum stabilisa það og ég er bara svona ég er á tímakaupi, ég gef nákvæmlega engan skít gefið mér allan penningin Já. og ég skal mögulega gera það ertu á tímakaupi semi, eða þú veist ég er bara svona en þú veist þetta er svo fyndið hvað eins og þetta hefði verið bara svona auðvitað bara eitt klipp í kort og þá bara svona lífið þitt væri bara svona það væri bara ekki skelfilegt ekki hræðilegt síðan svo já, eða þú Fór veist ég- að tengja þá tölvuna já en þú veist, það hefði ekkit breytt dottavinnu, það hefði breytt vinnu fyrir gæðin sem klippti þetta saman já, þú, en þú veist ekki nema þeir hefði verið með þá myndi klift á milli að glærurnar væru já, ég er að meina það sko já, já, ég er að meina bara með 1, 2, 3 þá var Já, bara með myndavel, close, víða, vítt, close, glæra glæra Já. og svo við gerðum það alveg oft ok, en já síðan Já. svo satt er ég svona að pizza því sko að til þess að sjá kamerahristingin þá þarftu að horfa á því rauntíma þannig að þetta mun taka 3 daga bara að horfa á þetta og sennilega mun ég alveg reikna með að þetta verði helmingi hægara þegar ég þarf að stabilisa þetta líka þannig að þetta er vika
þeir eru að tala um viku Já, sem að er bara viku af vinnu að því að close-upið hrististundum að því að einhver labba á pallinu. Það er bara svona, já, gerum það. Og síðan þess að byrja ég á þessu og vegna þess að tölvan er ekkert að höndla svona stórt project, þá virkar stabilizerin. Já, jú, já Og ég er bara svona, heyrðu, stabilizerin virkar ekkert. Og ég er bara svona, yes, já. Þú veist, slátturvélin er bensínlaus, ég get farið í PlayStation. Það kemur bara svona, heyrðu, þá þurfum við bara klippa þetta aftur. Ha? Og ég er bara svona, þá þarf bara að fara í gegnum klippið aftur og klippa fram hjá kamerarýstinginu. Já Og ég er bara svona, já, það er þetta er lífið mitt núna. Ég lifi í þessu lífi og ég skal bara, já Og þá fór ég þess að í gegnum heilan dag. Ég var svona að vera að vinna þarna í sko þegar þetta gerist. Þannig ég ætla ekkert að vera svona, nei, ég hef ekkert leverage. Nei. Og þú veist, síðan bara svona er ég búinn að klippa aftur einn dag og þá kemur svona annar verkefnastjóri og er eitthvað svona að ræða eitthvað hver að gera hvað og bara svona, Þórður, hvað er þú að gera? Og ég er svona, ég skal nú segja hvað ég er að gera. Og hann bara svona, já, hættu því undir eins. Ég skal fara og tala við eitthvað fólk. Þú bara byrjar hérna að klippa eitthvað Krispy Kreme-vídeó og aldrei horfa á þessa ráðstefnu aftur í lífi. Nei, þú veist já, það var svo, þú veist, þú varst að vinna fyrir eitthvað fyrirtæki þá. Já, ok, en já, það er vandamálið að svona, það var fólk sem ég var að taka upp fyrir. Ég fekk aldrei borga fyrir það bara. Ég ætla bara að byrja sögun á því. Ég fekk aldrei pening fyrir þetta er fáránlegt. Ég var að taka upp fyrir eitthvað danssafn í Þrándheimi. Hvernig safnar þú dansi? hvernig safnar þú ekki dansi? Eða þú veist, svona þjóðdansa eitthvað bla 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 bla, einhver hópur. Allir í Lindy Hop göllum sem er einhver hlutur sem ég veit ekki hvað er. Ég veit ekki hvað það er. Nei. Það er, ég veit hvað Lindy Hop galli er. Já, Ok. bróðinn hefur sett þér það. Nei. Varst þú sjálfur í? Nei. En þú veist, já, það er eitthvað svona, herra, já, við erum minna eiginlega fá þetta í 360 gráðum. Ég bara, ok. Og ég prófaði alls konar setup með myndalann sem voru með, þú veist, NX5 vélum álöf víðast það og reyna að klippa það saman einhvern veginn og bara, nei. Svo reddaði ég rigg, þú veist, 8 GoPro bara cage 360 gráðum myndavel. Það eru bara, hvað, ég geði þetta. Ég svona, já. Og ég tók upp, sem þetta bara í miðjunni, dansaði, þetta var ringdans hvort þeir, þannig ég dansaði bara í kringum myndalina. Ég bara gæði, já. Þú veist, stitchum allt saman og eitthvað. Svo bara eitthvað, já, við viljum svona eiginlega varpa þessu í 360 gráðum á veggina inn í safninu til að fólk geti verið með að dansa í fortíðinni. Nei, ég sagði bara ok og fór bara og lærði 3D projection mapping, bara hvernig á að gera það og eitthvað rugl. Aha. Já, ég bara lærði að gera það allt og sett upp einhverja skjávarpa og eitthvað og þeir komu með svona, ég svona, já, við þurfum alveg mjög öfluga skjávarpa, 6 til 8 af þeim. Við þurfum hvíta veggi, við þurfum, þú veist, alls konar. Við þurfum annarkvort að setja ruslapoka fyrir gluggana eða hvíta veggi eða eitthvað. Ég get annarkvort gert það, eða þú getur fengið ennþá sterkari skjávarpa og þú getur gert hvítan veggi í miðja herbyggisins og ég, þú veist, ég teknaði þetta allt upp fyrir það og bla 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 bla. Og þau eitthvað svona, já, nei. Ég vill að þau dansi í kringum fólki í safninu og ég bara, ertu að tala um hologram? Og ég er svona, vilt að þau dansi
í kringum fólkiðin á safninu. Þannig að þú vilt sko vera með glergólf Nei, ég bara með sko mótorstýrða. Nei, ég bara ok. Og ég skal finna út úr þessu. Og ég svona, ég bara, hvað er ég að gera? Er ég eitthvað vangefinn eða? Og ég bara svona Og fannst út hvað myndi kosta að gera svona túbak. Já, ég bara, heyrðu 50 manns inn í. Ég heyrði í þeim hérna, Digital Domain sem sá Tupac í lífinu. Það kostar svona 5 Noregi. Það kostar allan olíusjóðin ykkar að gera þetta. En ég fekk svona auga mitt byrjaði svona að renna til af því ég var svo reið heimskur. Og ég svona, hvað viltu mér? Af því ég bara svona, herðu, ok, ég bara, þú veist, ég er að vinna þetta með smíð. Við getum bara smíðað kassa, verið með 4 skjávarpinn í þeim og bara, þú veist, mér finnst það geðug hugmynd, sko. Þú veist, hljómar það ekki alveg vel. Hvernig? Þú ert bara með svart stórt herbyggi og byggir þá hvítan kassa í miðinni og í rauninni hefur það opið, setur skjávarpann inn og varpað því út á veggina til að það sé að dansa í miðju herbyggisins í ringi. Eða gera það mögulega, reyna að gera það að, þú veist, ring. En þau, ég glemt að segja ykkur þetta. Ég er svona, já, þau þurfi mjög öflugan skjávarpa ef þið ætla að gera þetta alveg svona 10.000 lumens eða eitthvað og bara eitthvað, alveg mjög öflugt. Og þau þau fóru í einhvern, þú veist, leikskóla í bænum og fekk einhvern svona Casio skjávarpa sem var bara, ég er svona, er þetta komið að baka það? Eða veist hvað er að gerast þetta? Og ég var bara svona, ég var bara farin að reyna í alvörunni að fatta hvernig ég ætti að gera þetta og ég bara, ok, við getum tekið upp inn í greenskinn herbyggi og ég var bara svona í alvörunni eitti bara svona nóttum í að læra hvernig að varpa hlutum í þrívít á fleti og beygja það og svona sem geðveikt að vita hvernig maður gera það og vera með svona kunnast í því. Mér finnst það alveg gaman. En síðan var ég bara svona, ég verð að fá allan peningin í Noregi og ég verð að fá allt budgetið í heiminum ef þú ætlar að fá mig til að gera þetta. Og þau bara svona, já, þau sagði þetta bara ekki neitt, þau bara hurfu. Þau bara eitthvað, nei, bara nei takk. Þá fáum við bara einhvern annan til að gera þetta. Ég er bara svona, herðu, já, þú vilt svona Return of the Jedi feeling eitthvað, þú vilt eitthvað vilt eitthvað svona viltu varpa þeim að vegginn? Það er mjög erfitt. Viltu varpa þeim í þrívít í kringum fólk? Og ég bara svona ég var svo erfitt að hlæja ekki og ég bara svona, guð minn almáttugur. En þau hefur ennþá klippunar á þessu í þrívít og ég bara svona, af hverju fucking takk ég ekki bara að setja VR-gliru eða eitthvað? Já. Bara fá okkur VR-gliru. Þetta er ekki, þú veist, En þú veist, svona hlutir reyndar ekki alveg svona ekki alveg svona. Þetta er svolítið mikið svona. Þetta er svolítið mikið svona. Ég held að sé fátt sem er jafn mikið svona. En svona fólk sem gerir sér ekki alveg grein fyrir því hvað er hægt. Já, þú veist, ekki hvað er, heldur bara svona hvað er innan, hvaða tíma tekur að gera svona hluti. Já. Eins og til dæmis þegar við vorum að gera prómóið þarna fyrir Síman fyrst þarna. Já. Og maður svona, þú veist, gera eitthvað svona semi-grófklipp, sendir það, fær punta það, tekur þetta tilbaka, lagar þá, sendir þetta tilbaka, fær eitthvað mögulega fleiri punkta, ekkert mál, lagar það. Ágætis process. Já. Svo kemur á okkur tímapunkti þar sem þú ert að exporta og þú veist, export tekur x langan tíma, upload tekur x langan tíma, download til þeim, eða stundum getur við horta það náttúrulega bara
beint tekur smá tíma, þau senda þau upplýsingar, þú lagar það, exportar aftur og uploada því, skilur, þetta tekur smá tíma. Svo svona ertu komin á þann tímapunkt að þú ert farin að fá svona, já, getur þú tekið þessa sekúndu. halva sekúndu af þessu skoti Já. og þú svona, Já, en já, Ég gæti líka exportað í aftur svona og þau myndi aldrei taka eftir því. aldrei. já, ég hugsa, en þú veist, ég myndi aldrei gera Nei, það, Nei, Myndi aldrei gera nei. Það er ekki. en þú veist, maður er svona Ha? já, headphone mín er þetta Já. já. Og svo svona, þú veist, þú ert komin í svona, manni líður eins og maður sé mögulega í svona endalausi lúppu af, Það eru 3 að horfa, bæðu við. Nei. í svona endalausi lúppu af þú að fá komment og þú að exporta, Já, þú að fá önnur komment. það er einmitt hérna. Þetta er svo við hengdum upp í stofunni hjá okkur í skólanum. Það var svona andlitið á einni bekkjarsystem minni bara svona aðfara að gráta og við gerum svona mím úr þessu og við svona þegar klientinn biður reshoots á tónleikum sem gerðist fyrir 2 vikum. Já, Þú veist, þetta er bara, þú veist, við höfum auðvitað fengið svona eitthvað, bara eitthvað, herru, það vantar eiginlega meira. Ég bara eitthvað, þetta er búið. Það er ekkert Það er ekkert meira, þetta er búið að gerast. mhm, En þessu ég lendi í daginn, ég meina ekkert samt að þessu verkefni sem ég fekk, en ég bara svona, þetta er eiginlega ekki hægt. Ég var að texta þarna mynd, já, heimildamynd. Hún klukkutíma löng, full HD, þú veist, hún tók 15 gigabyte held ég eða eitthvað. Og ég svona, já, bombi í þetta, textana bara eins hratt og ég mögulega gat og þú veist, mistók sann eitthvað 2 setningar og ég svona á 6 klukkutímum átti ég að skila þessu og ég svona, þú verður samt að skilja að ég er að reyna mitt besta að texta þetta eins og þetta ég get. Þetta er klukkutíma langt. Þetta var ekki að segja þetta að vera hver einasta mínúta að vera að texta, en ég svona að exporta þessu tekur alveg frekar langan tíma því þú ert að vinna úr hráu myndbandi. en það er samt til, sko, það er til textunarforrit. Já. Sem eru, ég til dæmis vissi þetta ekki fyrir en Gunni sem er í Bíóparadís, Já, hann var að sýna Textarinn. mér, hann er, já, þau bara svona texta allt. mhm, Hann var að sýna mér svona forrit, ég hef aldrei, þú veist, ég hef einu svona textamynd og ég gerði það bara í Premiere, bara mhm. gerði bara texta, þú veist, gerði þið svona gráa Já, kassa og svona setti, þú veist, bara svona allur tekur dagurinn mestan tíman. í 7 mínútna mynd af Mhm. textana og hann var að sína með svona forrit sem ég var bara svona, guð minn almáttugur hvað ég væri til ég að hafa þetta þá. mm. Það er bara, þú veist, myndin, tímalína, listi af tímakóðum, Já. og setningarnar. Mhm. Þú getur copy-pastað Word-skjal sem þú færið, sem búið að skrifa upp í tímakóða og textan, getur copy-pastað hann inn í, svo getur þú bara farið sem sagt, tímalína niðri eða þannig Mm. að þetta eru vafælar Oh. sem sína hvar talið er. Æ, Þú getur bara highlightað talið. hvað heitir þetta? Hvað Ég manni hvað heitir, ég verð að spyrja hana. þú spurði hana því, endilega. Af því að þetta er líka bara, ég held þetta sé frítt forrit líka. Já. Og þetta er bara, ég bara svona, já, Já, þú veist, hann Já. sendir texta til þýðanda, þeir þýða, sendur hann tilbaka vörðskjál, hann copy-pastar þetta inn í yndislegt. og bara ógeðslega þægilegt vinnuferli. Já, Og þú veist, stundum eitthvað svona, já, vantar texta hér, bara, þú veist, græjar hann það eða lagar eitthvað, þú veist, mhm. sem er ekki villust, en þetta er basically mjög þægileg vinna að gera þetta svona, og þú sendir það bara, þú exportar bara út textafæl sem er, Já, þú veist, Þetta er það er það sem ég í fullkomni heimi vildi gera. já,
En kannski yfir manneski sem var ekki láta þig gera þetta haldið að þú væri með eitthvað svoleiðis. ég spurði hann sérstaklega bara, ef þú veist það ekki, spurðu klipparaðinn, spurðu einhvern tæknimann hjá þér, viltu fá SRT skrá, viltu fá sidecar skrá eða viltu fá þetta hardcore subs inn á myndina þína. Og ég fór eftir öllum Evrópustöðlum fyrir hvar þú setur texta á bla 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 bla, ég alveg svona kíkt alveg á, þú veist, ég rannsakaði þetta alveg á 60 en þú veist, svo var ég bara svona einn í tölvustofunni og ég bara svona, ok, ég ætla að fara í allar þessar tölvur í media encoder og exporta þessu í öllum mögulegu stærðum sem til eru og sjá hvað er fljótast. Og ég gerði það og það, ég slapp við að skila þessu 1,5 tíma sent eða eitthvað, eða 2 tíma sent eða eitthvað. Já. En ég meina það er bara, ég er bara svona, það er ekki hægt. En líka það besta var samt að því ég fokkaði upp, þá tók ég bara exportað útgáfuna og breytti henni og exportaði henni aftur og þá tók það 20 mínútur ekki 4 klukkutíma. Þannig það var alveg bara svona, þú veist, frekar. En ég væri til að koma að staði hvað þetta fóruð þetta er, því þetta er bara mjög gott að vita af þessu. Algjörlega. Já, ég verði alveg, ég spyr hann bara því. Það er fyndið að lendi svona. En þú veist, þetta var ekkert að þessu verkefni, ég bauðst til að gera þetta. Það er svo oft sem að svona já, ég skal gera þetta. Ég hef aldrei gert þetta og ég veit ekkert hvort að tala um, en ég skal gera þetta. Já, 3D projection mapping. Já, eitthvað, skiljur. Já, þetta. Mesta svoleiðis var myndin hans Jóns. Já. Þegar hann var að útskýra fyrir mér mynd sem var eitt ring hanskot á krana já með sem sagt kórum og hesti og eitthvað. Hljómar. Hann var að pizza þessari hugmynd fyrir mér. Já. Og þetta var bara svona eins og hann væri að tala útdautt Amazon tungumálu. Ég skildi ekkert, ég hafði enga sýn í hausnum á mér af hvað hann var að tala um og ég var bara svona, já gerum þetta, við getum fundið sko, þetta var nákvæmlega eins þegar kom til mín og hann spurði, geti fengið þessum svona ráðgjafa, hann spurði bara hvort ég vildi vera ráðgjafi fyrir hann upp á hvernig væri hægt að gera eitthvað sem hann bara svona, hann gat ekki ímynda sig hvernig það væri hægt að gera þetta og ég bara svona já, hann bara svona byrjaði að pitcha þessu fyrir mér og ég svona já, gerum þetta. Það er mesta gamanið. Það er mesta gamanið við svona, bara svona að finna út úr hlutum. Það er bara skemmtilega sem maður gerir. Ég var búin að hugsa upp eitthvað svona mótordrifið snúningsdæmi að því að sko hugmyndin var fyrst að taka sko alltaf, þú veist, sama hringinn á nákvæmlega sama hraða upp á að geta stitsað saman eitthvað svona rugl. Já. En þú veist, það var sem bara alltaf flókið og hitt var bara geðvikt. Þetta var svo geðvikt. Já, fuck maður, þetta var awesome myndband. Þú líka hefur verið hana þar í. Þú hefur ekki, sko, ég er svo pirraður ef við höfum ekki tekið mótskotið. Ég ætla að vera með GoPro-vél að taka upp allt shitið, þú veist, svona vítt skot af öllu af því að þetta var basically field of view er hérna á myndvélni og allt sem var að gerast utan þess var svo grillað sko af því að það var sko sömu manneskjörnar að svona raða upp leikmyndinni og að hlaupa í einhver svona dansadri og svona, þetta var líka örugglega ekkert fullkomlega koreografirað en nei, þetta bara við vorum bara svona að taka upp raun á sig svona, þessi ruslatunna getur ekki farið hingað á þessum tímapunkti, við þurfum að gera eitthvað annað. Þetta var svo, já, ég er að segja þetta er bara ég held að þetta sé skemmtilega sem ég hef gert. Þetta er bara nákvæmlega það sem er samt að besta. Þú fær einhver hugmynd og bara svona gera það og síðan er það bara geðveikt stundum er það fucking hræðilegt en það er gaman. En þú veist bara, það er best. Ég er bara alltaf að bíða eftir því að Jón Bjarki svona ringi mig, herðu ég er með hugmynd og ég er bara svona, já ég kem á morgun bara en hann gerir það aldrei. Hann hringir aldrei. Ég hringdi í hann. Nei. Hann svaraði ekki. Yey. Jón. Jón. Ef þú ert að hlusta,
sem þú ert eflaust ekki, þú ert örugglega ofan í skurði að eitthvað, að sveita kall en ef þú ert að skópla skurð, er það ekki skurðagerð? Hvað kallar maður, skurðfræðing? Nei, hvað, skurðlæknir, sorry. Ég sagði skurðfræðing. Ég held að vera að tala um svona skurðir. Ég bara, er einhver sem er skurðfræðingur? Ég hef mikið verið að pæla í þessum skurð. Þetta er ISO 9003 skurður. Þetta er International Standardization Organization, sko. Dýftin verður að vera rétt. Dýftin deilt í engulið. Já. Já. Svona gert í samræmi við kindalappir, hvernig þær beigjast. Ég vill fá 99% invisible þáttum þetta, ok, það er einu sem ég vill. Ég elska Roman Mars, please. 99% invisible. Hvað? Það er ekki fucking hlustað á podcastið. Nei. Bara svona gauðir sem tekur bara svona hluti og talar um hönnun og þú ert bara eitthvað svona Guð minn almáttur, af hverju ertu svona þeir verða að hlusta á það, sko. Þegar Jóngnar segir ég var eins og hver gróð allar þessar skurði sem svona ég gerir ráð fyrir að væntanlega hafa verið grafnir uppalega til að halda fjén á túnni maður bara svona yes Ég vil hefur hann verið pirraður síðan þegar girðingin var þegar fyrsta girðingin ég elska hvað hann svona veit hluti en svona segir svona rankast maður svona yes það er svo geðvikt, það var gert eitthvað svona þú veist hvað það var að koma út á DFT eða eitthvað ég var eins og nörd og það var svona hann og Pétur Jóhann voru í einhverju viðtali fyrir sem sagt þú veist eitthvað aukaefni eitthvað drast og eitthvað svona, þetta var svona Pétur Jóhann að tala um þú veist það var með uppbytunræktið á þetta sýningunum og þetta var svona Pétur Jóhann að tala um svona einhverja staðrendir og eitthvað dót um þetta og síðan svona Jóngnar svona já gerðist það að því hann man ekkert hann er þú veist eins og Pétur var að tala með því og síðan var Siggi þarna og hann bara svona Siggi þá var það bara þú veist einhver bara besti vinnur hans bara þeir héngu saman bókstaflega á hverjum degi með hann sinna þetta síðan bara svona gekk hann út úr þjóðleikhúsinu og bara blúm myndi ekki neitt fucking ei þetta ávist að vera líka þú veist bara nánast nýtt sjó sko í hvert einasta skipti allt því þú veist það myndi ekki neitt það er aðdóndur já þetta er sko þetta er það sem ég fíla sko aðdóndur já ég þegar ég var í Nóri þá prófum við að vera með live commentary á The Crow 4 The Crow 4 sem er fucking hræðilegt en þá náði ég að tengja út úr tölvunni inn í rekorderinn þannig að við vorum á Skype fólk og svona og hvernig spila tónlist og svona ég vil eiginlega komast að það hvernig við gerum það því það væri mjög gott að geta svona haft ólöglegt podcast þar sem við spilum tónlist og spilum hana því það er svo mikið af góðu stöfi það er svo margt gott stöf sko það er mikið af góðu stöfi hafið þið séð þetta er besta sem ég hef séð hvað svo ég þetta þurr það er sem sagt þetta var heldur bara nængag það var svona það er sko gæi sem er með svona gaming channel það sem hann er að þykjast vera að spila UFC en er bara að sína UFC og það er bara svona það er svona kantur það sem er svona overlaya hann með Xbox fjasteringu eða eitthvað og svo er bara svona
UFC í gangi. Það er ógeðslega fokkin fyndið. Þetta Það er er geðveikt. next level geðveikt. Það er ógeðslega fokkin fyndið. Og þú veist, býst því að enginn sem búin að busta hann ennþá. Ekki þannig, sko. Þeir eru líka sko, þeir eru svo bilað onnit með að sjötta öllu niður sko, Já. öllum strímum og þú veist, ef þú postar giffi á Twitter af einhver sem gerðist á eventið, þá bara ferðað á Já. 5 sekúndum Mm. og þessi slapp í gegn Djöfull með er það það að fokkin halda vel á gert fjastu. maður. Já. bara, já. Það er ógeðslega fokkin fyndið maður. Vá, hvað er fyndið. Með því betra sem ég sé, sko. Já. Fröttalega gott. Já, mér líður svona eins og við ættum að taka svona. Hver var þetta svona? Það var Andrea. Nú, Já. er hún að hlusta? Já, hún var að hlusta. Er hún hætt í? Já. Andri, hvað Já. er hætt að hlusta? Ég veit það ekki. Við getum ekki spurt hana ef hún er ekki Nei, hlusta. Akkur er þetta líka að senda message? Akkur kommentar ekki á YouTube? Hún kann ekki á YouTube. Já, ok. Það er líka talandi það ufs. Já. Það er Francis Ngannou er hættulegasti er bara hættulegasti. Býtu. Sko, Það er sem sagt, ég er ekki ennþá búin að horfa á þetta en hann barða þetta sem hann segir fyrir hann daginn. þetta er eiginlega bara þessi mynd sko. Já, Þetta er bara þetta knockout. já, Þetta er sem sagt heavyweight, ekki bara svona contender, sem hann var fyrir 4 árum. Já. Var hann heimilislaus í Kamerún Já. og hann sem sagt ákveður bara, ég ætla að fara til Frakklands og verða heimsmeistari í hnefaleikum. Hann talar enga ensku og kemst einhvern veginn til Frakklands, lappar inn í hnefaleikamiðstöð og segir, ég ætla að verða heimsmeistari í hnefaleikum. og það er eina sem hann kann í ensku. Það er eina sem eða hann- í frönsku eða er búin að læra að segja, og þeir bara svona, já, ok, og mættu bara í tíma og hann bara mætir, þú veist, kaupir sér hanska og sitt og síðan bara byrjar hann að mæta í gimmið og síðan var þjálfarinn eitthvað að spyrja hann svona af hverju geymir töskunin alltaf í gimminu, og bara, já, ég bý hérna, ég sef bara hérna á nóttinni, og hann er bara, já, það er bara flott. Síðan sko, þeir eru búin að vera að þjálfa box í smá stund, þá segir einhver í gimminu við hann að, hefur þú heyrt um MMA? Hann segir, nei, ég hef aldrei heyrt um MMA. Og eftir svona mánuð er hann að fara að berjast um heimsmeistaratitil í íþrótt sem hann vissi ekki að væri til fyrir minna en 4 árum. What the fuck? Já, Og hvað er líka málið með það, svona þessi gauðra sem er bara svona, eins og manni í pakki á bara eitthvað, já, ég var heimilislaus, og einhver svona dude sem eru bara svona, þetta eru gæjar sem vita, þú veist, þeir vita, þeir eru ekki privileged. Nei. Bara, þeir vita að þetta vinna fyrir því, já, en þeir vita líka hvað þeir vilja. já, þeir vinna og eru vilja útkomuna sína. Og líka Fuck, bara, maður. þú veist, UFC fann mann bara í einhver svona regional eventi að bara, þú veist, að bara svona vera styrlaður íþróttumæður sem, þú veist, var búin að æfa box í 2 mánuð og bara var að keppa í MMA. Og þeir bara svona tók hann og sett hann inn í bara svona UFC Performance Institute sem er bara svona háþróaðasta gym í veröldinni, og eru bara búin að vera með hann húkkaðan upp í svona heart rate monitora og súrefnisgrímur og þú veist, blóðpröfur, og bara svona búa til bara, Ég vil sjá hversu eðlilega mannskja myndi geta gert og bara svona með einhverju regiment, sjá hversu góður það getur orðið. Ég man þið gerðu rannsókn á þessu á dönsk, ég held að hún er dönsk, þú veist, náttúrulega ekki tengt UFC, en hún bara svona, ég kann ekki að syngja en ég ætla að æfa með einhverjum einasta degi, og hún gerði rannsókn á þessu bara í 2 ára eða eitthvað, og hún er bara svona best selling artist núna í Danmörku. Hún bara svona, já, þetta var bara rétt, 10.000 klukkutímar er bara eitthvað rétt, eða þú veist. Sko, sumir vilja reyndar meina það að þetta sé
bull. Já, þú veist, ég Vilja meina bara meina það að sumir eru bara meira capable en aðri til að gera ákvæmlega hluti Já, sem alveg rétt, já en það þýðir ekki að þú getur ekki orðið fáránlega góður í ykkur. Þú veist, Það er Algjörlega. sumir náttúrulega bara eitthvað hvað er þetta hérna með þessum hvítu og svörtu nótum á, þetta er píanó, já, ó 20 dögum setna eru bara mestu snillingar í heimi. Þú veist, þetta fólk er til. Já. En þó ef þú æfið þig í 10.000 klukkutíma að spila á píanó, þá ertu fucking góður. Já, það, þú veist, algjörlega og þetta er alveg svona, þú veist, já, þú byrjar með einhver spil en það getur líka, þú veist, þetta er svo að maður segir, þú veist, þótt þú fáið góð spil í póker þá þýðir ekki að þetta var að vinna og þótt þú fáið umöðlega spil í póker þá þýðir ekki að þetta var að tapa. Já. Það er bara, þú veist, það á eiginlega bara við mjög fucking margt líka. Það er eins og með Nagano. Já. Það er bara svona, Ég skil ekki. ég mun aldrei fæðast, þú veist, 270 pund í þú veist 10% líkansfitu og vera bara Eitthvað, hæ. þetta er sennilega bara svona, þú veist, sturlaðist íþróttamaður í veröldinni. Já. Bara svona, hann hefur óendalegt potential, Já, bara miðað það sem hann hefur lært á þessum tíma og bara, þú veist, miðað við þá svona líkamlegu eiginleika sem hann hefur, það er bara svona, það er ekkert limit á því sem hann getur gert. Já. fuck maður, þetta minnir mig svo á ég þarf að reyna að finna, það var breskur kall sem bara svona, þetta er mjög fucking, þetta er mjög óugnileg saga á mörgu leiti. Hann bara svona vaknar upp eina nóttina og er bara svona fuck, hann bara svona lag í hausnum á sér og hann er bara svona eitthvað svona og hann er bara svona fuck maður eitthvað og bara svona til að gera mjög langa sögust út að er hann bara svona, ég kann ekki á eitt einans hljóðfæri, ég veit ekkert hvað þetta er og hann endaði með að missa eiginkonu sína og bara eitthvað rugl. Svo bara hittar einhvern konduktor og eitthvað og þeir náðu að koma þessu út úr honum og þetta er bara eitthvað svona brjálaðasta sinfónía og hann bara svona þetta er bara búið að vera í hausnum á mér, bara þetta og já, þetta og þetta og þetta, já, þið að gera þetta og þetta og hann hafði enga hugmynd hvað nótur virkuðu eða babababababa, ég bara svona Og fekk hann konuna sín aftur á endan. það veit ég ekki, örugglega ekki það er því svona Í bíómyndinni. já, í bíómyndinni Myndi hann gera það. en maður svona He was basically retarded. He couldn't read sheet music. He lost his wife. But she came back. but I'm not married you are now to America. Nei, þú veist, ég er svona það er stundum sem eitthvað svona anomaly. Það er annað gott, mjög gott podcast hérna, Snap Judgment. Það er geðveikt fucking podcast og hann er bara svona mesta fyrirmynd sem ég veit þessi náungi Glenn Washington heitir hann. Glynn Washington afsakið. Hann alltaf svona segir alltaf svona dæmisögur, bara svona klassískar hálf biblíukendar dæmisögur í byrjun á hverjum þætti sem ég veit ekki hvort hann er að semja þetta sjálfur eða hvort hann heyrði þetta eða fucking ógustlega töff og það var í þætti á honum, ég get fundið þetta þannig en það er stundum alveg bara svona anomalies í heiminum sem ég skil ekki og sumar sögur af fólki sem ég skil fucking ekki eins og svona það var meira í þessum eitt af þáttunum, það var einhver kona í Rússlandi sem var svona fór eitthvað svona penpal síðu bla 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 hitti einhverja gellu var ástfangin á henni, þau hittust í Rússlandi mamma og pappi komast að því og bara herðu þú ert að fara í Gulag eða eitthvað af því þú ert ekki lesbía hún eitthvað svona holy fuck flýr til Úkraínu eða eitthvað og bara svona herðu við ætlum að taka seglbát til Kanada og þau bara lærðu það að gera það keyptu sér seglbát og fóru bara til Kanada og það tók
1,5 ár Ah, og þau eru bara eitthvað, lærðu það, þau bara lærðu á skip og shit, og ég bara svona, hvað eru það að tala um? Það er ekki, nei, ég þetta er svona, já, eða veist, shit, fuck, shit the fuck, og þeir eru eitthvað svona, vissi ekkert hvað átt að kaupa í matinn fyrir ár og hálft á seglbát, þannig að það var bara alltaf eitthvað svona, eitthvað, Vissuðu hvað það myndi taka langan tíma? ekki skoða það bara, þau keiftu sér bók, eitthvað svona sjóskipa atlas, eitthvað, mér finnst það bara, mér finnst það svona shit, mér finnst það svo geðveikt. Ef þú, sko, stundum er svolítið þægilegt að hafa engu að tapa Já, upp á að geta achievað eitthvað rugl. klálega. Að því ég meina, af hverju ætti ég að fá mér seglbát og sigla til eitthvað? Já, því þú ert ekki rússneska spía, því miður, bara því miður. Ég vildi að ég væri rússneska spía. En síðan erum við svona eins og hann að fucking, hvað heit þetta aftur, hann að medalían sem að gefa indverska hernum, Nei, hún heitir eitthvað annað. Hann að dútinn sem að sem bara eitthvað kleif fjall, drap alla með höndunum á sér og hoppaði niður á fjallinu aftur upp að gælistökk og frelsaði Gandhi eða eitthvað. Nei, eitthvað. sko, svona í er stuttum að tala máli um hann að garka dútan Já, getur verið gurkaðin þetta, sem var, kleif einhvern ísvegg og var þeir voru að rocket. klífa upp svona klett Já, og allan tímanum þegar þeir voru að klifra upp var verið að skjóta á þá úr svona skotbyrgi upp á fjallinu og hann var skotin 9 sinnum og hann hljópa alltaf bara svona í áttina að öllum ef við sem var að skjóta hann var skotin 9 sinnum á leiðinu upp Já, og allir í hersveitur hans voru drefnir á leiðinu upp og hann var eini sem komst upp og hann hljóp með grifflutan á sér inn í það voru sko 3 eða 4 skotbyrgi uppi já, hljóp inn í skotbyrgið með grifflutan á sér og bara svona murkaði lífið mannhundaði allaðinni vopnaði sig upp þar hljóp inn í næsta og hann bara svona útrýmdi þessari hæð Já, shit. þetta er svo mikið rugg. þeir held að mér dauður gáði honum orðið sem engungu dauðir menn geta fengið Já, og svo kom hann bara svona bara hæ, hæ hérna, já, Það er Þetta- mikið svona rugg sko þegar þú lendir í svona extreme stöffi já, og það eru bara svona, það eru gæjar sem eru bara öðruvísi. Simo Hæja, Já, come bara on, Simo Hæja. Simo Hæja. Þú veist bara hann er líka svona, það er svona ekstra frosting af cool ón á honum einhvern veginn, mér finnst hann eitthvað svona með pækluð egg og refillisinn, já. bara eitthvað, þú veist, Þú veist, maður heyrir sögur af svona amerískum war heroes og maður svona þeir eru meira privilege heldur en þeir Já, Simo Hæ hann er ekki með einhvern Mosin Nagant upp í fjallslið með engum kíki, skilur Þú veist, og þessi alveg Fucking snjóbolta upp í sér Já. til að þið sjá ekki andadrættin úr honum. maður bara Bara, Hversu, af hverju er fucking ekki advanced af hverju er Dennis Villeneuve ekki að gera myndum hann eða eitthvað? Ég skil ekki af hverju er ekki Ég búið að vil- gera bíómynd Ég vil fá Roger Deakins og Dennis Villeneuve til að gera mynd þar sem Er þetta eitthvað touchy subject það sem- ennþá, eða? þar sem fucking Mads Mikkelsen leikurinn eða eitthvað svona hann er eitthvað svona Í með alvöru, andliti sitt bara eitthvað svona Ég væri svo til í að sjá mynd sem Mads Mikkelsen myndi leika Simo Hæ já, ég vil bara fá dútan sem gerði Sicario og Prisoners og Blade Runner Já. bara til að gera þetta það er líka Ég skil ekki af hverju er Ruglað. ekki búin að gera þessa mynd Nei. Eða svona, þetta rugglað svona uppáhalds eða svona besta kvót sem ég hef heyrt var sem sagt úr seinna stríðinu. Það er einhverju svona breskir svona fire aces sem eru bara svona dútanir í bara Spitfire vélunum sem eru bara eitthvað dútilú, fljúa skjóta niður þjóðverja og það er mesta svona, þú veist, það eru gæjanir sem að eru fighter aces og síðan eru gæjanir sem eru bara öðruvísi. Þú veist, það er 2% af orustu flugmönnum í seinna heimstyrjöldinni
skutu niður 50% af flugvélunum. Það eru gæjar sem bara, þú situr á í flugvél og þeir bara sjá rautt og bara fljúa og skjóta það niður. Það var einn svona gaur sem var að fylgja einhverjum sem sagt sprengjuvélum frá Bretlandi til að verja þeir fyrir Messerschmitt þjóðurunum, og það er bara eitthvað, þeir eru bara einhverju nokkri þarna eitthvað að tútla sér og síðan bara lenda þeir inn í einhverju svona massífri fylkingu af Messerschmitt vélum og það er bara sem sagt ráðist á þá og það er bara skipunni gefin bara, já, þetta er fókt, snúð bara við, þetta er aldrei að fara að virka, og sem sagt hann fær skot í annan hreyfilin í vélinni, þannig að hann er bara svona sér bara rautt, sér bara hann er aldrei að fara að komast aftur. Hvað er skurðfræðingar? The most natural deep fryer in the world. Extreme Iceland. Ok, bara shout out fucking miljón sinnum til Alexander Gísla. Guð minn almáttugur þessi drengur. Eigum við ekki skilið? Við eigum þið ekki skilið, Alexander. Við eigum hann ekki skilið. Þegar við fáum okkur almennilegt stúdíó þá munu þessar myndir hanga uppi á vegg. Það er ekki fucking spurning. Shit. Ok, hann fekk skot Já, í já. hreyfilinn. Já, skot í hreyfilinn. Og er bara eitthvað svona að fljúa hálfri vél Og hoppar út úr flugulni á hina flugulni og svona Og laga hreyfilinn. Hann ákveður bara að snúa við og bara svona fljúa inn í þýsku fylkinguna og bara heldur niðri bara drepitakkanum og bara flýgur og bara skýtur niður einhverja sko 40 þýskar flugvélar og þjóðurinn er bara svona, heyrðu, þetta er Satan, hann er hérna kominn til að tortíma okkur og hann bara svona bjargar öllum vinum sínum og sprengjuhersvitinni og öllum, en hann er bara eins og úlfur í hænsnakofa að reyta af sér flugvélar og hinn er sem sagt eitthvað svona fara tilbaka og eru bara, heyrðu, Jói er sem sagt dauður. Já, Hann fór inn í fylkinguna með einn hreyfil hann og kamikaze-aði sig í klessu. hann reddaði okkur og það var geðið næs á honum og við ætlum bara að halda mjög fína aðtöfn. Síðan bara svona eru þeir byrjaðar að syrgja Jóa. Kemur Jói fljúandi á svona 30% af Spitfire flug. Heldur sig aftur endan. Er bara svona með, þú veist, engin hjól og hálfan væng og er bara svona, þú veist, öll vélin logandi og hann svona nær að lenda Jesús Kristur. og bara svona fer úr flugvélinni, fer bara inn í bunkerinn og sest svona eitthvað með strákunum Shit. og síðan er hann bara svona kallaður fyrir bara svona herstjórnina, bara svona, hvað ert þú? Hvaðan komst þú og hvað er að þér? Hættu þessu. Já, Hættu og hann þessu. er spurður bara svona af hverju gerður þetta, hvaða brjálæði knúði þig til að taka þessa ákvörðun, og hann segir við einhverja svona nefnd af breskum officerum: He who rides the tiger cannot dismount. Jesus Christ. Við viljum aldrei sjá þig aftur. Nennir að fara Farðu fyrir. á einhverja eyju helst. Það er eitt mest hjólburr af pung. He could turn against us. Eða veist, ha. Ef hann hefði fæðist fyrir 1000 árum þá væri hann sólguð einhver staðar. Fucking A. Þetta er mest svona Eða skoski kallinn með sekkjapípunar og svo verðið sitt. Það er Bara eitthvað, þú veist, ha. bara, Það eru 150 manns búin að taka með hostage. Best að myrða þá. bara fokkið ykkur. Bara eitthvað, Hann kom sorry. labbandi með fylkingu af þýskum nasistum eftir sér sem hann var búin að handsama Hvað með sverði. Hann hvað er það? Hann hljópar Hvað er það bara? með sverð og þeir bara
Nei, Við nennum þessu ekki Ekkert Herru, við erum bara góður Herru, bara fuck this Þetta þriðja ríki var aldrei að virka Nei let's call it a day. Já, bara, þú veist Okkar gen eru greinilega ekki superior. Nei Það er líka hérna þá ger bíómynd hérna To Hell and Back Já, hérna hvað lagið heitir eftir þessum kalli það er ameríska guðurinn. Já, sem þurfti svona að tjúna niður fyrir bíómyndina ekki að gera meira, heldur gera minna því sagan var of ótrúleg til að segja í bíómynd. Já, en þú veist það dæmi til dæmis, hann var í ykkur 3 klukkur, nei, meira Í örugglega, þú veist, brennandi bíl í að brennandi skjóta skriðdreka Já, að skjóta þú veist, bara svona, hann var bara hérna bara stanslaust 12 tíma Já. í brennandi skriðdreka. Og svo fyndi, þetta er nefnilega bara svona þetta er gaurinn sem Captain America var byggður á. Já, Það er ekki spurning, því hann var of lítill til að fara í allt. Hann var alltaf lítill og alltaf ungur og alltaf mjór og alltaf ble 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 skilurðu. en mér finnst samt alltaf þegar ég heyri, þú veist, sögurnar þennan gæði til dæmis sem heitir Arthur, hann heitir eitthvað Arthur eða Arlo. Arlo. Já, Arlo. Þá hugsa ég alltaf, mér finnst það ekki jafn magnað og Nei, Simo Hæ. þú veist, Simo Hæ hann er alltaf bara svona þú veist, come on. Er bara Þú veist, Hann er bara the satanaperkeri. White Death. Hann var kallaður White Death. Og það er alveg svona ekki of mikið. Nei, Það er eina skipti sem það er ekki eitthvað svona það er bara svona Það er bara svona, já. smekklegt. Það er smekklegt nafn fyrir þennan mann. Ég er endar, ég var alltaf að þú veist, endaði með að lesa eitthvað svona Special Forces bækur. Ég datt í eitthvað svona, datt á einhverju hólu þetta var svona YouTube hóla. Já, En ég datt það bara í bókum. Djöfull voru fucked up fucking what the fuck lýsingar frá veist, eitthvað svona já, þarna þegar þú ert skotinn eitthvað í einhvers þar í Afganistan og eiginkonunar kom út, það er búin að drepa einmennina og þeir skutu eitthvað á okkur. Þeir eru bara að tala um að það var bara svona, þeir eru að borða hermenn, bandaríska hermenn í einhverjum þorpum og eitthvað. Eða veist, já, einmitt, en samt alveg svona, og síðan einhvers þar í, man ekki Allsýr, einhvers staðar, þá voru konur bara svona búin að pækla eistun á fyrrum hermennum sem var búin að myrða og henda þeim í hermennum sem kom í gegnum það eftir á. Að þeir bara eitthvað, sorry við meðum ekki drepa konur, af því það er ljótt. Þeir bara eitthvað, þeir eru svona að henda eistunum af vinum ykkar, já, bara eitthvað í smettið og þeir og líka búin að pækla eitthvað, þú veist, eitthvað svona eiga þau, til að geima þau. eitthvað svona eiga þau þetta var eitthvað svona fucking það var svo grillað en það grillaðast það ég var að segja þér þetta hérna þættinir hérna Generation Kill sem voru bara svona byggðir á Rolling Stone hérna article sem þetta. Það er fyrsta skiptið sem ég bara svona í alvörunni bara pásum aðeins núna. Þetta getur ekki verið. Bandarískir hermenn bara eitthvað, við erum fyrsta liðið sem fer inn í Afganistan í innrásinni og við erum að panta allt á eBay. Já. Við pöntum allt armónuð okkar á eBay. Það er svona running gag í þáttunum að það er gaur, já, þeir þurft að kaupa þetta allt sjálfur. Já, nei First troops on the ground. Nei, þú veist bara bear with me. Þeir þurft að kaupa varahluti í hömmerna sína og þeir svona, veistu hvað er erfitt að fá eBay shit til já, þetta er einmitt viðbröðið mín og hérna sem sagt ein leiðin sem þeir bara svona myrti gennan gaur frá Rolling Stone í leiðin jakkarna sínum, það er bara svona þú ert með priority shipping á hlutum og þannig bara fekk hann trösti á þeim og varð vinnir á svona og hann bara, þú varst að panta fullorins bleiur
því þú munt skýta í þig annars að vita því, þú munt skýta í þig sorry, bara pantaði bleiur strax okkur vantar þéttingu í hömmerinn okkar og það er svona running joke í þáttanum að það er gauður sem er að panta sér törrett og þetta er actual manneska sem gerði það, hann bara svona já, ég pantaði þetta á eBay frá, þú veist, Tékklandi eða eitthvað svona törrett til að henda aftan á hömmerinn sko og það er alltaf svona updates í gegnum þáttir svona, þetta er komið aðeins lengra suðu maður, þetta er alltaf komið maður eitthvað en hann bara svona, já, þið allir búningarinn eitthvað og allt þetta er bara því þið eru að kaupa þetta sjálfur bara, ég bara svona, ég byrjaði að svitna ég var svo bara svona En ég meina, ef þau séu myndir hann að War Dogs með já, Jonah Hill og það hún er basically bara by the way, þetta. áður en svo mynd kom út þá kom út fucking þáttur þetta í Snap Judgment þar heyrði þetta fyrst þessa sögu og þetta er náttúrulega bara fáranlegt en þeir eru bara, já, það er bara government contract bara, hver sem getur reddað þessu núna á engum pening þið fáið verkefnið bara, og þeir eru redda einmitt bara, við okkur vantar 8 miljón AK-47 eða 5,57 mm byssukúlur hver sem getur reddað því bara ódýrast og þetta á bandaríski herinn Þeir voru bara með open contracts bara, það var bara hver sem er Bid Wars hver sem er á kontrakta fyrir bandaríska her og þetta voru hverju 2 gaurar sem var að reykja gras í bílinn sem gerum þetta og þeir eru bara international arms dealers þessi saga er náttúrulega bara fucking fáranleg hún er fucking rugglega, þessi mynd er geggjuð sko. já, hún fucking en þannig er það bara þú veist, þannig er þetta bara þú þarft bara, þeir bara pantið annarkvort bara ádýrast eða manneskjan reddar AliExpress bara eða þú þarft bara að kaupa þetta sjálfur og ég bara svona já, þetta er eitthvað svona bull en bara, nei, sorry Dóti, manstu þegar vorum að horfa á heimildamyndina með skipin Já, Independence og Liberty já. Þær myndir sögðu mér allt hæfileika bandaríska hersins til að taka þá alvarlega Já að hvaða leiti bara, það var ekkert í þessu mynd sem að lét mig segja já, þeir eru qualified Þetta var sem sagt 2 þróuðustu nýjustu herskip í bandaríska hernum já, og voru sem sagt já, Independence og Liberty já. Og sem sagt bara svona fylgja krúin hjá þeim meðan þau fara í gegnum ykkur svona æfingverkefni og þetta er bara svona allt í skipinu þú veist, það er engir gluggar á því það eru bara myndavélar og sensorar og þú veist, og hann er með eitthvað missile detection system brjálaði og radar hulu og eitthvað svona rugl sko og síðan eru þeir farið gegnum eitthvað svona æfingascenaríó bara rússarnir eru að þú veist, kasta múrstein í okkur og það virkar ekkert í skipinu ekki neitt þú veist, það er ekkert kerfi sem að þú bara ítir á takkan og hann gerir hlutin sem hann gerir og það virðist vera sem að enginn kunni á hlutina heldur Nei. Þetta er svona að þú kaupið svona glænýtt sjónvarp og þú kannt ekki að tengja það þú ert að fara ekki einu svona 15. menjúin að leita að contrast setting þarna eru þeir að gera heimildamynd já sem á að sína hvað þeir eru tæknivettir ok og maður er bara svona já það geti bara ykkur í þessu skip ítt og óvart að vitlu samt taka og gert eitthvað ógeðslega eitthvað mjög vont bara allt eitthvað mjög vont og þú veist, það var svona yfir skipstjórin eða eitthvað eða svona yfir eitthvað gæinn maður bara svona það er mjög, já var hann ekki bara nei ekki gaur sem ég hefði ég hefði ekki einu sinni ráðið hann til að þú veist ef einhverju sagt mér að hann væri grunnskólaleikstjóri hefði verið alveg svona þetta er svona, já grunnskólakennari grunnskólaleikstjóri grunnskólaleikstjóri grunnskólastjóri var orðið sem já
Ég meina, ég hef ekki eins og treyst honum til að vera sko svona gangavörður Nei. að valla sko. Og það voru allir á skipinu bara Mhm. líka sturla sitt sem gerðist sem sagt bandaríski flotinn byggði svona simulation program bara fyrir sem sagt flotavörustur þar sem að þeir bara, þú getur verið með bara endalaust af assetum og þau eru hér og þau eru að gera þetta og þetta er bara battleship í bara svona simulation dæmi og þetta var fyrir sem sagt persaflóastríði Já, og þetta er sem sagt, þeir ætla að svona slá 2 flugur í einu hengi og svona kynna svona þetta simulation dæmi og svona aðeins að fokka í sem sagt Saddam Hussein þannig að þeir Auðvitað. stilla upp bara 2 lið í sem sagt herminum Mhm. það er sem sagt blár sem að er allur herfloti Bandaríkjana og rauður sem að er allur herfloti Íraks sem að eru 100.000 manns 2 balar sem að nokkurn veginn fljóta á móturhjól Já. það er herfloti Írak og svona til að geta ennþá betra að þá grafa þeir upp einhvern svona eldgamlan aðmirál úr seinni heimstyrjöldinni sko, bara til að stýra rauðin bara svona til að sé einhver annað hinum megin nema þeir finna einhvern genius svona Mad Dog Mastermind aðmirál úr seinna stríðinu og algjörlega glindu að tjekka á þessu áður en þið byrjuðu að því að þeir láta einhvern áttræðan gæja fá stjórn af íraska flotanum og hann sekkur öllum flota Bandaríkjana á 2 dögum hann slátrar þeim Ég verða að fucking Ég verða að vita meir Ég verða að og þetta er mesta bara svona þið ungu kvolparaskut haldið það Ég ætla eigi séns í mig Drekk ykkur svo kvolpum og þetta er alveg svona issue sem að þú veist, herinn Já. hjá Bandaríkjunum hefur acknowledgeað og látið Þetta er gera einmitt research á það sem ég hugsaði þegar við vorum að horfa á þessa myndana þessi skip það er bara nákvæmlega þetta sem ég er að hugsa bara, þessir pjakkar Já, sem eru að stýra þessu þeir vita ekki neitt Nei. Ekki neitt það hefur aldrei verið eldri yfirstjórn í bandaríska hernum eins og núna eins að gæjani sem eru í toppnum þeir vilja ekki hleypa hinum í stjórnunastöður að þeir Af treysta góðri ástöðu Já, þeir segja bara, þeir eru of vittlausir og við treystum þeim ekki þessir gauðir að degi eitthvað tíma Munið þið eftir einna mynd sem er Down Periscope já, Það sem þið fengur svona svona grínmynd Já, bara svona lélegasta kafabótin í öllu flótunum Já, og þeir fara að gera svona já. verkefni Djúðlega fucking fyndi mynd maður já, Var er ekki Bill Murray nei, Jú, ég held að Bill Murray sé gaf þetta Já Ég var til að horfa á hana aftur með þér ég var að hugsa um hana allan tíman Periscope. Er ekki það sem hann alltaf að tengja saman þarna útvarpið með að grípa í vírana Jú, Já, já, fucking geðað Svona klassísk grín já Þetta Svona Airplane kafbát. mild salsa sósa Svona ekkert ræðilegt en bara svona Það er fínt Þetta er gott Þetta er ekki Nei, Kelsey Grammer sem lengur inni Já En, þú veist og Rob Schneider Rob Schneider is a carrot Herðu, a stapler William H. Macy lengur líkir Nei Já, hann er einna svona vondi kallinn sem er að stjórna hátekniskipanum og Rip Torn Ég elskar Rip Torn þetta nafn er svo kekja Það er bara svona tvö lýsingarorð yfir sama hlutin og hann heitir það Já. þetta er svona, er þetta ekki nafn sem hann tók sjálfur eða? Ég veit það ekki hann heitir, hann var alltaf skýrður þetta við tjekkum á þessum daginn Það? já ég held að við tjekka á þessum Já, ég er samt Já það ekki Ég er að pæla í svona einhverjum hermyndum Hvað er eitthvað svona góð hermynd Það meina þú veist Bara ein besta heimildefin sem ég hef séð Þannig að Restrepo Danska
danska hermennina Nei, þetta sé nei, já, gaurana í Korengaldalnum í Restrepo já. Hefur séð hana? Holy shit Ég er líka að það er önnur heimildamind bara sem heitir bara Korengal restin af dalnum Ok ég myndi kíka á hún á Netflix hvað er þetta? Subplottið með beljuna Já, er það besta sem ég veit frábærmynd bara Korengal er ekki næstum því jafngóð samt, en hún er drullu góð sko. Ég held, já það er önnur danska hermenn, hún heitir eitthvað annað svona outpost en djúvill er þessi gaurar fucking ruglaðir þeir eru bara hvað djúværi freka til að vera í Restrepo en heima ég vil ekki fara neitt annað ég vil bara vera þarna ég er bara eitthvað, vertu þá bara þarna ég vil ekki sjá þig hérna eða veist what the fuck en að geta byggt sér heimili á svona stað sem er líka bara, þú veist, þegar þú ert búinn að neyða þig til að aðlægast þessum aðstæðum, þá ertu bara búinn að aðlægast þessum aðstæðum punktur veist, það er bara að þú ert búinn að tróða þér onni í flösku sem er svona í læginu og þú passar ekki aftur í hinna flösku nei, það er þú veist, það sést alveg já, fuck maður já, þetta er frekar ruggluð heimildamind hvað hétt þetta danska myndin Brothers bandarska underground eitthvað gaur sem á að hafa dáið í þriðinu kemur svo aftur heim og bróður hans er eitthvað ríðið einhvern eitthvað dansk mynd já, sem var endurgerð með fucking Jake Gyllenhaal eða eitthvað Brothers eða eitthvað heitum Black Hawk Down by the way, djúvill er End of Watch góð já, þetta sé það God damn og djúvill þarf ég að fara að finna eintak af The Square á Blu-ray og við þurfum allir saman að horfa á hana og bara svona hata mannin sem tók upp þessa mynd hún er fucking geðug sko. já, ég fucking geðug sko. að því Nei, þú að veist- filminu daginn já, þú veist bara svona ég hef ekki séð fucking inventive kliftamind í langan tíma og þarna fucking Tourist önnur mynd hún er Force Majeure á upprunna titlinum eftir Ruben Östlund bara fucking, þetta er svo einfalt shit, hann bara svona er að taka upp samtal fram og tilbaka og skiptir ekki alltaf á myndilinni þegar einhver annar er að tala og bara svona þú vilt sjá viðbröðin á menneskinni sem er að segja eitthvað við hinna menneskinni, þú vilt frekar sjá viðbröðin hennar þannig þú heldur myndal á honum og ég bara svona það er ekkert mikið flóknar en það eða þú veist en þetta er svona þetta er mest óþægilegasta tvær mest óþægilegustu myndir svona sem ég hef séð var alveg svona nei, ekki gera þetta þetta er svona klofn level óþægilegt mínus fyndið já það er hljóman hræðilega já eða veist, hún er samt mjög góð já, gauðin sem er að leika í henni Klaas Bang hann er bara eitthvað eftir þessi mynd þá var bara eitthvað, vilt þú leika James Bond og ég bara eitthvað, það verður samt geðað sko. þetta er eitthvað danskur dude bara spurður að því og hann bara, já, það er allt sem allir vilja og er hann næsti Bond? mögulega, hann er alltaf búin að vera í ég heyri það ekkert tímann mér finnst það geðvægt mér finnst það fucking geðvægt já, en það er allir bara eitthvað og sumir aðrir er eitthvað svona og aðrir er eitthvað og maður bara eitthvað svona ok
mynd. Ég veit ekkert hvað, Leikari. ég veit ekkert, þú veist, ég er ekkert að Örugglega góð. fylgjast með hvað er að koma út eitthvað. Mér finnst bara eitthvað svona Marvel, Disney rungmaskínan vera Já. Já, veist, er það ekki alltaf þannig? jú, ég bara reyna að muna eftir ykkur sem er að koma út sem ég langar svona geða þetta að sjá. Þetta er ekki neitt. Nei. Maður pælir ekki lengur í myndum svoleiðis einu sinni, skilur Nei. það er alltaf eitthvað svona meira on demand eitthvað í flipinu. Já, en við þurfum að sjá Star Wars, það er bókamál, Já. mögulega á morgun Uh, eða eitthvað. í, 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 þú veist, ef Ó. við komumst í bæinn á morgun. Mér langar bara svo mikið að bladra Star Wars að Já, það er að geta mig að innan, það get ekki gert það. já, ég get alveg skilja það sko. Mér finnst alltaf svo Eina sem að hræði með pínu var að ég semst heyrði, ég spurði einn sem fór á forsýninguna bara hvernig var hann sagði maður geðveik maður fyrir utan að það var svolítið pirrandi comic relief í gegnum myndina og ég svona og ég er búinn að sjá í trailerunum og ég veit svo mikið hvað það er Já, og það bugga mig næstu því Jar Jar Binks level mikið. Það er trend sem er að tröllríða öllu. já, Er svona ítt ón í hálsin á þér með sementsþjappara comic relief, ekki comment relief. Já, Eins Já. og, þú veist, Deadpool og Guardians of the Galaxy er svona það sem byrjaði þetta og núna er þetta allstaðar og þetta má hætta að því það baði enginn um þetta, baði enginn um þetta. enginn vill þetta nei, og Ég sá eitt besta comic relief karakter held ég ever bara. ég Í meina þeir myndum geta daginn. alveg verið góðir sko. Já. Já, en ég meina eins og þú veist, þetta er hann er það en hann er samt ekki bara það, hann er bara fyndinn. Já. Hann er ekki bara eitthvað til að vera fyndinn, hann er bara fyndinn. Það var hérna The Outlaw Josie Wales með Clint Eastwood sem er svona pro-suðuríkja mynd. Þetta er mjög fyndið, mjög undarlegt en Shit. hann, það er svona Native American dude sem er með hann stundum í myndinni og hann er svo svona hann er svo svalari enn Clint Eastwood næstu því eiginlega alla myndina og þetta er svo skrítið því þetta er örugglega svona, þetta er ábyggilega fyrsti svona alvöru karakter sem Indíáni hefur verið, skilur Já. bara svona, og hann er fucking awesome. Mér finnst hann bara að gera þessa mynd fyrir mig sko. Ég myndi mælum að horfa á hana. Hvað, er hann ekki eitthvað að gera? Clint Eastwood, er hann eitthvað að gera? Hverja myndir? Já. Ha. Ég held að hann sé að gera eitthvað gúrme stöf sko. Eitthvað að geða þetta? Gran Torino maður. Já, hvað, þú veist, fuck maður. What a movie. Það er Ég vil líka horfði á Anna $1 Million Baby. Hún er Það er ég ekki búinn að horfa á Já, The 1517 to Paris. vá. American soldiers discover a terrorist plot. En Paris-bound train. Quentin Tarantino að gera Star Trek mynd. Ég trúi því ekki.
Hvað er hann ekki að gera Charles Manson? Jú, hann er að því, en hann er bara eitthvað að ég vil taka handrit af einum Star Trek þættinum úr original series og gera hann að bíómynd og allir eru bara eitthvað Já Hverju gerur ekki bara vestra út í game í frekar eða, nei, honestly Já Hverju gerur ekki bara game vestra frekar Af hverju gerir Quentin Tarantino ekki Cowboy Bebop? Þetta er bara inn á IMDb. Hvað? Untitled Star Trek Project hjá Quentin Tarantino. Hvað sagði ég? Ég held að það var bara að fokka. Ég var ekkert að fokka Hvað meina þetta? What the fuck? Já Tarantino að gera Voru ekki að Jú Gera Star Trek mynd Það er Ég veit það ekki Ég myndi frekar bara vilja sjá mynd eftir hann sem gerist út í game Já. Ég skil ekki Horfðu þið á Baby Driver spæði Já Ekki. Ekki Nei, stöf ekki gott stöf Annað svona trend sem að má deyja í gær er að myndir eru bara tónlistamöðmöð núna Já eins og Guardians, annað trend sem að Guardians of the Galaxy byrjaði Eitthvað svona heimunið til þessu lagi að fóraldri neitt, hvað er það að tala um? Þetta er bara, þú mátt ekki bara spila gullbylgjuna í myndinni þinni Þetta er, honestly, þetta er svona heimunið til þessu lagi Ég er bara svona, já, þetta er ennþá þetta lag Já, það fór ekkert Já. Það er ennþá til, það eru til upptökur af því Það er hægt að nálgast það Já, mjög auðvölda Já En það er ógeðslega fyndið að horfa á Spotify trending á þessum lögum Ha, úr Guardians of the Galaxy. Já, já, Það er bara eitthvað, það er þú veist, eins og hérna The Chain með Fleetwood Mac. já Það er í Guardians of the Galaxy 2. Djöfull er Það ég var ekki búin að horfa á hana Og djöfull Ekki nenni horfa á ég hana. ekki að horfa á hana Ég er samt, sko, það var eitthvað sem sagði með þetta verið versta mynd sem hann er síðan allir tíma. það var ég Nei, Þetta er samt versta mynd sem ég hef séð Ég ég bara, bara nákvæmlega sem ég held hún væri. já, en Það ég er bara ekkert ræðileg sko. svona, þetta er svona Mjög ást Baby Driver til þess bara Ég var bara eitthvað Hvað er þetta? Það er ekkert í þessari mynd sem að er consistent í meir en 2 senur Nei, og bara svona Þetta er svo mikið svona Hey, Glacier Am I right? Þetta er líka En maður er svona, já, þú ert að gera það Hvað meinar þú? Þú veist, þetta er svona Glacier Am I right, skilur þú? Maður er svona, já, þú ert partur af vandamálinu þarna Já, þú ert með þessa sprautu djúpt í handleiknum á þér Já, og þú ert og við heldum að taka tónlistamindband sem þú gerði fyrir 10 árum og gera það að bíómynd og ég veit ekki af hverju þú ert að gera það af hverju gerir hann mixtape með hlutum sem fólk segir við hann það er versta plot device Eitthvað svona, hey það er Hefur annarkur eitthvað séð þannig að Guy Ritchie King Arthur myndina? já ég hef séð hana oft Og hvað? Er hún? ég hef ekki séð hana lengi en Það voru byrjað að horfa á hana oft. nei, ég hef hort á hana oft sko þangað til hún týndist úr DFD-sanninu Nei, Nei, ekki. ný Legend of the Sword já, Hann þeir gerði eru ekki, hann þeir gerði eru ekki. ekki að tala um Clive Owen Nei, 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 nei. já, ég sá hana Já. líka Já, ég Var það ekki bara eitthvað nei, Nei, nei það er það sem ég held Ég bara Ég líka þegar ég er svona Guy Ritchie að gera svona mynd? nei, Horfðu þú eru svona Blade Runner? Nei. Hafið ekki, nei. hafið þið hvoruðu síðan? ég er hættur að horfa á bíómyndir Ég hef ekki farið í bíó. Þú veist, ég fer ekkert í bíó. En við, þá þurfum við að pantana á bara Express 4K strax og horfa á hana með heyrðantólum Já. af því ég bara Eða, ég er svo, Hvenær á ég að fara í bíó? Nei, ég veit það ekki. Af hverju að fara í bíó?
En ég er svo hamingjusam hún er nógu góð fyrir mig að ég sé bara svona hamingjusamur yfir bíómyndum upp á síðkastið af því það er einn hlutur í þessari mynd sem var svona þetta er ekki gott en eiginlega bara allt bara fallegt, mjög fallegt stylistically bara en það er bara svona einhver karakter sem er bara eitthvað exposition skringilegt stuff. Það er yfirleitt hlutinir sem böggar mann í myndum. Já, af hverju þetta að segja mér það? Ég hata fucking Hitchcock, pictures of people talking, bara það say no more, bara horfa á mynda fólki að tala. Já. Hvað er að gerast? Af hverju þetta sýna mér þetta? Af hverju þetta sýna mér mynda fólki að tala? Hvað, sýndu mér hlutinn? Þetta er bíómynd. Þetta er bara ein besti fucking quote, svo fucking stöður bara svona, já, myndu. Ég veit alveg að sumar myndir þurfa að höfða til fólk sem hefur bara ekki mental capacity í að Við erum að tala um Blade Runner samt, sorry, en Blade Runner er ekkert eitthvað svona walk in the park eins og fyrirmyndin. Ég er að segja það, skilur þú veist, sumar myndir þurfa eins og, þú veist, Marvel myndir og eitthvað svona. Og Jared Leto má hoppa upp í raskat á sér í þessari mynd. Í Blade Runner? Jared Leto? Já. Hann bara, ég blindaði mig fyrir þetta hlutverk eitthvað, ég er svo mikil method aktor. Ég Ég horfði á hana, ég man ekki eins og hvort ég hef klárað hana. Danger Squad, nei, ég sagði, ég var ekki að djóka, ég held hún eitthvað Danger Squad. Ég byrjaði að horfa á þessa mynd, ég man ekki eins og hvort ég hef klárað að horfa á hana. Akkur hét hún ekki Suicide Prevention Squad, þar sem þau voru og hjálpuðu krökkum sem eru þunglindir. Hún var cheer-uppers. Cheer-uppers. Ég horfði á þessa mynd og ég hugsaði bara svona djöfull hefur verið ömurlegt að gera þessa mynd. Það var örugglega mjög leiðilegt, bara svona sorglegt. Allir á setti verið bara svona við erum hluti af vandamálinu. Hvað er ég að gera í lífinu? Já. Og þú veist, og eitthvað svona við erum svo mikið að provóka Jared Leto til að gera svo snarlega hluti og hann heldur hann getur verið besti djókari núna en svona bara svona heads up, ef þið ætlið að horfa á Blade Runner, horfið á allar stuttmyndinar sem gerast inn á milli Blade Runner 1 og 2. Það eru 3 stuttmyndir, bæði animated og ein live action með Jared Leto og það var bara ekki í myndinni og ég bara eitthvað, þetta er besta akkur var þetta ekki í myndinni og það er gauðin sem gerði þarna Cowboy Bebop, hann gerði fucking geðveikt animated short sem gerist inn á milli. Þess að Blade Runner 2022, 2032 og 41 eða skilur. Mjög cool stuff. Nei, ég var já, þetta var ég veit ekki af hverju ég var hræddur að þetta er eitthvað svona rusl af því þessi leikstjóri er náttúrulega bara fuck my life, hann er geðveikur, hann Dennis. Ertu búin að sjá Ghost in the Shell? Nei, hún er löngu komin út. Ég ætla mér í alvörinu, ég vill það ekki. Mér langar að horfa á hana sko. Mér langar að horfa á hana og finnast hún góð. Eða veist, ég er ekki að djóka. Ég veit ég sko sá original Blade, eða veist original Ghost in the Shell. Já. Sem er fucking sorry, mér finnst hann æðisleg. Ég mitt sá hann sko, ég var svona ok, já. Og þú veist, ég var samt ekkert eitthvað svona það yfirhæpaður að nei, svona að það myndi skemma eitthvað fyrir mér þannig séð ef að hinn er eitthvað flop. Já, það er bara að sjá. Það kom samt fyrir hvernig kom Interstellar út? Hvað er langt síðan? Ég man það ekki en ég bara ég fæ
2015, langt síðan Já, allan að þegar hún kom út nei, Já. kannski, nei, 2015 allavega. Já, lendi á rönni sem sagt allt í einu bara svona byrjaði fyrir bíó það var Já. ekki búin að fara í bíó ógeðslega lengi sem bara svona það er einhver mynd í bíó sem gerist í game förum á hana vissi ekkert hana og bara svona Interstellar fuck þetta er ekki 2014 fuck hvað það er langt síðan 3 ár síðan Næstu í 4 ár fuck allan síðan svo fórum við á Interstellar Nightcrawler Geðveik og Gone Girl bara svona Fucking- 3 fucking bíómyndir í geðveikt. röð bara á svona, þú veist, 3 vikum eða eitthvað og ég var bara svona, Hvað er að gerast? hvað er að gerast? Akkur er allt svona gott Eru allar bíómyndir bara góðar núna? Og það var verið einhver eini viðbót þarna á þessi tímabili sem var alveg bara svona bara, vá, takk Mér finnast í heimi ég skrýnaði í skólanum Blade Runner áður en hún var sýnd í bíó og ég sagði að fólk bara svona ykkur má finnast Blade Runner leðileg hún er rosalega leðileg mér finnst hún rosalega þetta er rosalega leðileg mynd sko mér finnst hún ótrúlega leðileg en hún á líka alveg að vera það þannig hún á ekki að vera eitthvað skemmtileg en ég er bara svona ekki segja ykkur finnst hún skemmtileg ef ykkur finnst hún er leðileg ég er bara svona minna fólk á það en já, Gone Girl maður, shit það var gott sko. það var gott En ég til dæmis eins og Interstellar Þegar ég svo trailerinn eða þú veist, ég sá trailerinn Interstellar og allir að tala þú veist, hún gett svona hæpuð og ég var bara svona nei, djöfull nenni ég ekki að horfa á þessa fucking mynd Christopher Nolan mynd og ég var bara svona ó nei, eitthvað svona amerísk ræpu drulla, ég hugsaði það bara ég var búin að sjá trailerinn og ég var svona glætan svo af einhverjum ástæðum fór ég á hana í bíó ég gæti ekki lifað með sjálfum mér ef ég var ekki búin að sjá þessa mynd í bíó ef ég myndi vita hvernig upplifun að ég væri að sjá hann í bíó þá gæti ég ekki lifað með sjálfum mér í dag það er bara þetta er ein besta bíóupplifun já, klárlega sko, klárlega Þetta er líka eina mynd sem ég hef séð í bíói bara mjög lengi sem ég segi bara að ég þurfti að segja þetta í bíói já ég myndi segja að Blade Runner hafi verið það hjá mér að því hún bara náttúrulega come on þessi kvikmynd að taka er bara þú veist, þetta er fucking pirrandi sko þetta er alveg bara svona þetta er og er einhvern veginn með hana hún er mjög hrein öll skotin eru bara svona lýst þau eru öll lýst skotin og ég bara svona ég hef eitt besta sem ég hef gert örugglega er að horfa á Interstellar á Blu-ray og kveikja á blindra lýsingunni fyrir blinda bara leggjast niður og hlusta á alla myndina bara lísta fyrir það mér er bara líst í svona í smáatriðum svona hérna Darla walks into the room he says blablabla, þú veist, þetta er bara svona svo er allir díalógur bara úr myndinni alltaf þess að milli er bara svona gæði sem segir hvað er þetta er einfallegasta hljóðbók sem ég hlusta ef þetta var hljóðbók. ógeðslega gott en ég hef líka sagt þetta við samnefndur mína og fólk ef þú vill læra að skrifa handrit hlustaðu á þetta bara þetta er bara þú veist, svona átt að lýsa hlutum í fucking 5 orðum þú veist, bara mjög einfalt en þetta var bara þetta er ógeðslega fallega lýsingarstöðum maður svona ímynda sér þetta alltaf maður bara svona fuck, þetta var hellað þú veist, ég er búin að sjá myndina en ég er bara svona wow þú veist, þessi gaur, fuck já ég finnst líka bara Matthew McConaughey þú veist, bara god fucking damn it sko. fuck það er bara þegið þegiðu mér í alvöru fólk sem hefur ekki séð True Detective finnst þér í hún er já, Dotti
Hafðirðu heyrt Við þegar þau töluðum horfum á hana einn í þátt, podcastinu? Við horfum á Já, True þú- Detective. já. Heyrður þau töluðum hana í podcastinu? True Detective. Við Nei. töluðum það alveg þegar við vorum að tala Alien. Það var- En hún True Detective er ennþá svona eins og eitthvað svona traumatic sem ég lendi í, af því þetta er ennþá svona í maganum á mér, bara svona mér líður, ég þori ekki að fara þangað aftur. Nei, þú veist, ég er ekki að djóka sko. Ég fæ alveg bara svona, ég veit ekki af hverju fæ ég ekki að vita hvað þetta þýðir allt, og ég bara svona Ég líka bara svona, mér finnst það ég fæ svona hroll. Mér finnst það eitt best leikna bara svona sem ég hef séð er þessi þættir. Já. Bæði Matthew McConaughey og Woody Harrelson bara god damn. Já, sjónvarsefni er alltaf bara eitthvað, þú veist. Ég meina, hvað er í gangi? Já. Líka bara eitt besta fucking bara svona walkthrough á senu er hann að one shotið. Ég meina, Það er bara, maður er bara svona tension bara. holy fuck. Það er held ég eitt klippipunktur sem er það samt held ég. Já. En það er held ég einu. En Sería 3 að Fargo, sorry, bara, þú veist hvað eitthvað rútur Don't að talk about the Fargo, man. Það mér, hefur séð Fargo. Ég hef ekki séð neitt sko. nei, þú veist, Ég horf ekki á neitt. Ég Nei. veit það Doddi. nei, þú veist, ég bara, það er það mun mögulega koma eitthvað betra, en það mun aldrei koma neitt eins gott og það. Já. Einhvern veginn. Ah. Eða, þú veist, eins gott og það sem það var fyrir mér þarna. Þú veist, þriðja sería var bara eitthvað svona nennir að, þú veist, hvað er að ykkur? Ég var alltaf bara svona líka. Ég var svona, Ég veist ekki að pása og bara svona fokkið ykkur. bara hættiði að vera svona visually appealing og allt. Bara allt og eitthvað svona, Líka bara, það er einmitt sko í fyrstu seríu af Fargo eitt besti leikur sem ég séð frá Billy Bob Thornton. já, þannig að bara allt. Ég er bara, hvernig í fokkanum er þessi maður ekki í öllu? Hvað er hann hefur ekkert verið neitt í ykkur eftir þetta eitthvað svona. Þetta er algjört rugl. Þetta er eiginlega bara algjört rugl. Shit, mér langar svo að fara að bingea þessa. Getum við seríur gert aftur. það? Já. Ég var honestly til í það sko. En við þurfum að fara bara núna eftir og panta Blade á Blu-ray. Það er bara, sorry. Já, ok. Ég meina, Ég veist, ég er hún komin á þetta Blu-ray? ég hlýtur eiginlega að vera fá hana og The Square, hugsa ég að það væri gott af því ég þarf hvort er eiga þar báðar á Blu-ray svo og reyna að fucking redda Arrow release-in á Danny Darko. Við getum tjekkað í 2001 líka. Já, Hann getur líka pantað þetta fyrir mann. það er þið ekki í slæmi hugmynd. Ég já og Better Call Saul líka, come on. Herðu, fucking íslenska Netflix. Ég hata Já, ekki að gefa mig neðan í þetta. Ég hata það sko. Hverjir eru með fucking sýningar eftir hennar Better Call Saul? Hvaða íslenska broadcasting dæmi er með sýningar eftir hennar því? Stöð 2 eða eitthvað. Er það? Nei, þetta ekki. Skjárið. Eða síminn, nei. Nei, Þeir eru ekki nei. sína. Það er enginn að sína þess þætti. Það er eitthvað með réttinu að þeim. Er ekki að sína á. Og þess vegna eru þeir ekki á Netflix. Bara fyrsta sería. Og ég er bara eitthvað svona. Það eru til dæmis þættir sem eru arguably betri en Breaking Bad. Já, mér finnst það. Af því þeir bara svona, við erum þetta. Því Breaking Bad er svona, æ, getum við ekki verið grín? Nei,
eða eitthvað, getur ekki verið black comedy haha, svo svona, nei en Better Call Saul er bara svona já, við erum þetta Já. við veitum alveg hvað erum og þetta intro sequence bara eitthvað svona hvert einasta skipti er óþægilegt svona klippa einu bíti af Já, það er geðveikt. Tóti, við þurfum svona Doddi hefur séð Breaking Bad. Nei. já ég hugsa við bara þurfum, þú veist, þegar ég er nú loksins komin aftur heim Svo fucking binge þetta allt. þegar ég er komin aftur heim þá skulum við bara svona hafa sýningar horfa á myndir hvort þið er búin að vera að gera það hverja einustu viku síðan ég byrjaði í skólanum á 50 dögum. Hvar ertu með allar þessar myndir ykkur staðar? Ég er með þar allar á flakkarum uppi Okay. allar sem ég sýnt á þess ári ef þú vilt sjá eitthvað Já, eða þú vilt fá ég bara vantar myndir til að horfa og ég sko við hættur að nenna. ég ætla bara að demba mér í það núna í dag á morgun bara ég er búin að gera lista yfir myndir sem ég vil horfa með þér svo við skulum bara demba okkur í það taka bara sesh. Já, þurfum að gera það. Ég er nefnilega sko ég er hættur að nenna að leita mér að myndum á eitthvað svona pirate síðum af því að, þú veist, ef ég er ekki að leita eitthvað ákveðinu, ef ég bara svona ok, mér langar að leita góðri mynd og ég bara þá er bara eitthvað drasl að henni Já, af því að allir eru að downloada drasli sem er gett frábært. Já. Mér finnst það frábært. já, það er gott. Mér finnst frábært að drasli sé það sem er mestan alltaf. Já, það er gott. Það er bara eitthvað svona topp 10 á hana deildu.net er bara eitthvað svona ok whatever, Hver er mér ekki drull eitthvað ískap og stríð. Ekki segja þetta Fyrirgeðu Eva, Eva, fyrir ekki það eða þú ert að hlusta, eða þú ert þessi eina mannski sem er að hlusta. Það gæti verið, en ég efa það Shit, þetta var vont. Ok, these 5 hours have been too much. Já, en en það 5 klukk. meira 5 klukkutímar blúsa sem við kennum fyrst. Það eru örugglega 6 klukkutímar sem við erum búin að tala. Já. Hérna svona sem ég ætla að segja ég svona spurning fyrir einhvern að nóti. Þú veist, Akarnes kaupstaður, eru þeir að sjá Tónberg eitthvað, annað salin? Já. Já, Tónlistaskólinn er Akarneskupstæður. mér langar svo bara svona að reyna að fá, að sína myndir þar. já mér langar allavega að frumsýna lokamyndir mína þar Já, það er ekkert mál. og bjóða, þú veist, kvikmyndahópnum úr FFA, þú veist, Gyðu og Heilinu og Það er ekkert mál. Höllu og eitthvað. En að sína myndir, þú verður náttúrulega að vera með leyfi og réttindi og blæðlega skilur. Er þetta að sína eitthvað ofinberlega? Hvað með óopinberlega? Mátt það. En Það er einlega hvað er óofinberleg og hvað er óofinber sýning? Svona exclusive meðlima hópur. Ef þú myndir gera félag sem að fólk myndir skrá sig í og eingöngu þeir sem eru skráðir í félagi myndir mæta að horfa á það. Já, þetta er eitthvað svona loophole sem þarf að aðtöfa. Það er fullt af svona loopholes sem að það er að skoða. Ég var að pæli ef maður myndi gera, ef maður myndi byrja svona á því mér langar að halda áfram að sína myndir í hverju viku hvar maður myndi gera það. Já, getur gert það. Jú, getur talað í Ísólf. Já, en þú veist hvað þetta eru myndir sem, þú veist, eitthvað gamalt eða eitthvað, þú veist, sem ég á ekki réttinn á. Kannski eigðum við þessum parti af podcastinu bara. Segir hún bara sem er réttindi. Já. Lígur býr til fölsu documents. Hann er aldrei að fara lengra með það. Nei, það er eins gott. Ísólfur, hann er maðurinn. Hann er maðurinn. Shout out to Ísólfur. Já, bara alltaf sko. Já, hvað þetta eru myndir á Netflix eða eitthvað?
sýnir Netflix er ekki leyfilegt til opinberrar birtingar. ok. En eins og ég segi, óopinber birting, hvað er það? Rappa á ensku fyrir heiminn, hvað er það? Já, Þú veist, Vivid Brain leikur í myndina Sóla. já það er rétt. Já, Það gekk það. já, ok. Já. Já, það er gott. Já. Þannig kom það. Síðast orðið. Ginger Mullet. Ginger Mullet skal vera síðast orðið sem við lesum af þessu handriti. Dótt er svo mikið að fara að segja eitthvað. Dótti segði það. Nei, þú veist, Ginger Mullet er Rosebud þessa þáttar. En við segjum svona Ginger Mullet að við komum ekki með neina útskýringu á því í byrjuninni. Já. Þannig að þú veist, við endum núna. Ginger Mullet er ekki sleðin okkar. Nei. Sleðin okkar hljómar svo svona sleipu guður. Þessi sleði. Hann er okkar sleði, sko. Þessi maður, Ísólfur, hann er okkar sleði, sko. Shit. Já. Allavega, Ginger Mullet. Ginger Mullet fyrir okkur öll. Þáttur hvað, 9? 9. Já. Takk fyrir að hlusta. Takk fyrir fanartið, Alexander. Holy shit, já. Við sjáumst í þessu. Við verðum komið með mikrofónastannanda næst. Ekki fyrir Dodda, því þetta hreindýr er að rocka. Ég verð komið með alvöru hreindýr á höfuð. Hann verður komin, já. Nennum við allir að vera með svona hreindýr í næsta þetta. Já. Og við skulum setja upp eitthvað betri kameru sett upp til að ná öllum inn í mynd. Getum við tengt einhvern veginn external í myndavel við? Já. Já. Eða veist, eitthvað annað heldur en svona webcam. GoPro. GoPro. Hún er nógu víð. Svona. Ok, í næsta þætti eitthvað. Vitum það ekki. Það er það besta við þetta. Bruh. Ítum að pásu. Come on. Stop the stream.